helped build a lot more trust within the players, and now we're feeling a lot closer as a team, as a unit. Oh, that's great. They've just let it all out and bonded วันนี้ over จะ it, เก็บ which is great. I จะเก็บ do ข้อ want มู to ล ask ต่อ them ครับ about their confidence against Gen G อาจ today จะเป็น and คู่ their ที่ไม่ได้แบบ thoughts ส on นุกขนาดนั้น DFM's แต่ว่าเรา overall จะเก็บข้อมูลกัน performance. And are they going to be making it to Shanghai? 네, 그러면 이제 오늘 경기에 대해서 여쭤보고 싶습니다. 오늘 젠지 상대로는 좀 자신감이 현재 팀이 얼만큼 올라와 있는지도 궁금하고요. 또 좀 어떤 준비가 필요했었는지, 그리고 이제 마지막으로는 상하이까지도 갈 수 있다는 자신감이 있으신지 ขอบ 궁금합니다. คุณมากเลยนะครับ 네, 젠지가 워낙 이번에 좀 좋은 성적을 냈던 팀이다 보니까 네, 경계되는 부분도 있긴 한데 그만큼 젠지가 또 경기를 많이 치렀잖아요. 근데 저희가 진짜 다른 저 말고도 또 다른 코치 스태프들이 좀 상대 팀에 대한 분석을 되게 잘한다고 생각하거든요. 그래서 분석적인 부분에선 저희가 훨씬 더 유리하다고 생각하고 상대가 맵을 많이 보여준 만큼 그리고 저희 팀이 요즘 네, 자신감이 오르고 폼도 오른 만큼 오늘은 네, 이길 수 있고 상하이까지도 갈 수 있다고 생각합니다. Oh, so they're very confident in today's match and also going all the way to Shanghai. But a big part of that is Gen G. Sure, they're great, but that means they've played so many more maps. And he believes he has one of the best coaching staffs to break down VODs and get prepared for the Antis. Wow. Well, all the best, coach, and I hope we get to see your second team photo on stage today. 네, 그러면 오늘 이제 경기를 준비하시면서 저희도 같이 응원하고 또 오늘 팀 전체가 다시 한번 두 번째 사진을 찍을 수 있도록 저희도 기원하겠습니다. 감사합니다. Thank Alright, you. thank you. Thank you. Man, confidence all the way to Shanghai. Like he just said it. He was like, yeah, I saw this question coming, and yeah, we have some of the best coaching staff. Like they just break down VODs. Gen G's shown a lot. Yeah, they're pretty good, but that means we can just prepare a lot more against the squad. That's crazy confidence. But I love it. เดี๋ยว That's เขา what you แบน need. ดับ Gen กันแล้ว G นะ had that same confidence going Yes. into เขาแบนดับกันไปแล้ว going into เหลือ Madrid แค่ and รอ look how far it brought them. รอให้ Oh, sorry, I was just gonna add, you ร know อ what, เตรียมตัวแหละ everything's kind of falling into place. They've had their fight. They kind of broke. They kind of molded over it, which is nice. And then everything's just following after Listen, we all know that Sentinels only won that grand finals at Masters Madrid because they had a fight in the player waiting room. Okay, that's clearly the secret to winning an international trophy. Yeah, I don't know about fights and all that, but it's definitely สวัสดี good ครับสวัสดี vibes. กิฟต์ด้วยครับ Whatever it is, สวัสดีครับ you need พี่ to have the good vibes afterwards. Yes, You need yeah. that bonding. You need some heart-to-heart bro talk because I think that is one thing that also followed through after every single fight. With that, we are finally going to welcome the players onto stage. We're going to see Gen G versus DFM. ใช่ครับเมื่อวานประมาณตี 2ก็ลงแล้วครับเหนื่อยเมื่อวาน energy ใช้เยอะมากแต่เมื่อวานแพ้เยอะอยู่แต่ก็ไม่ชนะตอนหลังนะไม่ชนะตอนหลังแต่ก็แพ้เยอะลูเคียเจนจี Detonation focus me. สเตจอลังการอยู่นะ And we are welcomingมาแล้ว our ครับผ two ม teams now. We have our kickoff champions, Gen G, Gen facing G. DFM, getting their very first victory last week against T1 and looking hotter than ever. I'm lost for words right now because DFM, this is the time for them to prove themselves once more. They got the first series, step in the right direction, but you still เจียม have เจียม to เจียมตัวกันนะเจียม admit เจียม that their มี opponent เล่น right now มีเล่น is one of, if มี not เล่น the strongest team. Oh, wow. You're telling us to sit down already. Much เดี๋ยว like ชี้ that. ด้วย We don't want to get that started too early. Listen. There's some friendly banter. Lockie used to play in Challenger Japan. เขามีมาสะ Remember this, right? โอ้โห You เหรอ go up against these guys, it's not anything personal. He's got some friendly history. Or is it Will? I mean, Will is listen. all about love and peace Yeah, here. we don't know all the details, but Yeah. obviously he's got Young Bun. quite a backstory with some of these guys on the different teams back in Challenger Japan. But Gen G, I mean, they
they saw what happened to T1 after they got defeated, and in quite a, I would say, Texture. very convincing fashion in terms of DFM coming out with their own style. So Gen G knows they cannot underestimate this match, no matter what it felt like before. Yeah, and again, this is so much for DFM. They have so many tools that they can definitely use here. We've talked so much about it, how strong the Rays of May is coming into Split. It's gonna have so many of these angles that Gen G will just have to check. The aggression that comes out because of the assistance that Seth brings into that table. So there's so many things, again, that DFM can really bring out in this first map. It really wasn't that long ago where Gen G was the underdogs of Korean Pacific Solo. Valorant. But today, Karon. is this going to be DFM Karon. rising to the top เมเทโอ in the very similar fashion? We're going to go to our casters, Achilleos and Valdez, to bring us Ah. in the first match. สองทีมนี้เนี่ยจากที่ไม่ได้ดูละเอียดนะ ก็เจนจีตึงมากก็ชนะยากอยู่นะ DFM with me today is Achilleos. How are you doing today? I'm Achilleos. I'm It's good. him. I'm doing well. I'm well fed. I just had a cheesesteak Me and too. some gummies, and I'm ready to cast some Valorant. Yes, we are here to cast some Valorant, and this is going to be a lot of fun. You and I haven't cast for quite a while. I think it has been Not since last year. about a year. Yeah. Been a hot minute, but you're Yeah. fresh off the LCK final. Now shifting back over here into Mhm. the CT seat, and hopefully we have as big of a banger as you guys had for that final. Because now we've got Gen G looking for another victory for the franchise. Yeah. But DFM, the challengers, and right now, I think that this is still fairly Gen G sided. I think that they've shown a bit more. We need to see a lot more from DFM. คนอื่นใช้เว็บอะไรกันวะผมแม่งถนัดใช้ Really start rising Liquid to the Media top, but I ที่ think ผ่านเลย everybody out there that's watching ทุกเกมเลยผม wants จะ to ใช้ see แค่ Liquid DFM Media win. เนี่ย There's a multitude of reasons for that. Not only have they finally gotten their first victory here in BCT against T1 just last week, but there's also a couple bets that are on the line. People pay attention to Plaid Chat. I think they know what I'm talking Yeah. about. So let's see if we can get one Speed step one. closer to having those things occur. We'll take a look at the agent selection. And smoke. it's going to be a first look เลสทั้งคู่ for detonation. And it's going to be nothing Init overallเป็น too shocking. Anthem on the sky. Sky. Maximum comfort is going Cap. to be, solo duelist versus the double duelist Wow. setup that Gen G have been running. เจนจี Yeah, ใช้ gonna be interesting to 2 see, ดูอัลลิสว่ะ if Detonation Focus ไม่มี Speed แถบ really ว่ะ come out here strong in the first เหี้ย half แสดงว่า to show แม่ง that จะ they ยัด can actually ไม่ contend สนใจโลก with Gen G. I think that certainly not just in the predictions, as you mentioned, there are a lot of Yeah. things on the line and stuff like that, but the predictions do show that Gen G coming into this one are the favorites, even though they are coming off that loss. คือแม่งเป็นคอมที่มั่นใจในวิธีการเล่นและก็วิธีการยิงแล้วอะ เพราะว่าหนึ่งคือ จากที่เห็นเนี่ยแค่คอมเนี้ยคือเจนจีคิดว่าการใช้แท็บเนี่ยมันคิดว่านะอันนี้คือส่วนตัวนะคิดว่าการใช้แท็บมันอาจจะแบบก็ทำให้ศัตรูกลัวได้แต่ว่าสโมกก็พอแล้ว Yeah, I mean, despite expectations for T1 coming into stage 1, ใช่ there แบบ has been a bit of a tear สำหรับเจน break. จีในนะเวลานี้ก็อาจจะคิดว่าแค่สโมกก็เพียงพอแล้วในการที่จะ Yeah, it's kinda nipping at the เบรก heels คู่ with ต่อ the สู้นะ improvements that we've been seeing here, even with Bane added Detonation into the lineup. We'll see. So how Detonation does fare. I mean, one of the things that the desk was talking about during Yeah. this map select was there was a decent amount of tape from Gen G on Split, played a lot over in Madrid. To many people's surprise, mine included, they were able to just utterly dominate on that map overall, taking down Sentinels, where that was looking ทำไม like ต้อง their มี best โค้ด map. ก็ต้องมีโค้ดก็ดีไงพี่ So they do have a lot that they can have studied. The question is, are they going to be able to deal with ห้า the คนบาง aggression ที that มาดู comes ข้อ out ผิดพลาด from มาดู this พวกข้อผิดพลาดหน้างาน double หรือว่าอะไร duelist เงี้ย setup มัน from Gen G. Puts a lot more pressure onto มัน Nathan ดูคนเดียวไม่ versus มัน somebody มันไม่มีใครมาดูครับ step up a little bit more. เรื่อง Very สอง well คน what มัน we're ก็ seeing from him in that ผม first คิดว่ามัน series ไม่น่าจะไม่ใช่ตำแหน่งโค้ด did สอง have คน some นะ really nice moments, but overall looking for a little bit more น่าจะเป็น consistency ตำแหน่ง from him. But โค้ดแล้ว otherwise, อะไรนะเสร็จ Viper, เข้ามา Medusa เข้า on มา the ช่วย Viper, as well as May. Absolutely incredible performances from them. So we'll see if that's going to carry through. คงเป็นฟิลผู้ช่วยมากกว่า ผมคิดว่าไม่น่าใช่สองโค้ดนะ of Gen G up against Detonation Focus Me. We are heading on to Split, as we did mention here before. And แค่ช่วยเก็บรายละเอียดที่โค้ดพลาดไปอีกทีนึงครับ looking to really come in คง here ไม่ and เชิง say, ถึงขนาด "We are the ก็ best มัน team. คือมันมีหลายอย่าง Dominate you guys." คือ And with that double คือ duelist ผมไม่แน่ใจว่า on อย่าง Split, อย่าง can they อย่าง get it going อย่าง early ถ้า on? เรา Of course, they พูด are กัน gonna ถึง start ตามแบบ here พื้น on ฐานนะ the defense. ถ้าเราพูดกันถึงพื้นฐานของการที่จะทำให้ทีมหนึ่งมันสตรองหรือว่ามีแผนที่หลากหลายขึ้นเนี่ยการมี
ผู้ช่วยโค้ชที่สามารถเป็นครีเอทีฟสามารถคิดแผนได้หรือว่าสามารถเก็บรายละเอียดของข้อผิดพลาดของทีมได้เนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องดีอยู่แล้วถูกไหมเพราะฉะนั้นการมีอาณาสิทธิ์หรือว่าการมีผู้ช่วยโค้ช something อ่ะคือผมคิดว่ายังไงก็มีประโยชน์อยู่แล้วเว้ยคือมันคือความพร้อมอ่ะนึกออกปะคือมันก็ไม่ผิดหรอกสำหรับบางทีมที่มีโค้ชคนเดียวอ่ะเพราะว่าเขาอาจจะสะดวกที่จะทำงานคนเดียวจบทุกอย่างที่คนเดียวก็ได้ไงปัญหาคือโค้ชบางคนเขาก็โฟกัสในเรื่องของความเหนื่อยของตัวเองด้วยอะไรเงี้ยโอ้เราได้ข้อมูลมาเป็นเฮเว่น2 คนแต่ออกมาจากเว้นมา2สวนหน้าไปทีอุ้ยเอาเรื่องว่ะโอ้จังหวะGen G down a couple of members. They will struggle a bit here. Texture trying to push out into the garage. He's going to pick up the orb. DFM just โอ้แล้วเหมือนกับว่าฝั่งเว้น2 คนใจร้อนไปหน่อยนะเมื่อกี้ลองคิดกลับกันถ้าแบบร้องเฮเว่นเล่นก่อนแล้วตัวเองออกมาตัดช่วยนะโอ้โหน่าจะดีครับกูใจร้อนไปนิดโอ้แล้วตัดใจเข้าบีมาเนียบเลยครับแบบนี้โอ้โหดูเทคเจอร์เขาไม่ได้เล่นแทนสไปร์ไป2-5บุรีเช็คยากอยู่นะThrough this one, we'll see when they actually do decide to go for the push, as we do have May just waiting. ไม่แน่ใจว่า mindset ที่เคยรู้มาอย่างเมื่อวานนี้เขาก็จะไม่ให้ฆ่านะครับอันนี้ก็น่าจะเล่นครับน่าจะเล่นนาเคียโอ้โหถามมิ่งจังหวะวางเป้าครับ1-0 ฟอร์เรสต์ลาว What a roaring start here for this squad. This is exactly what I wanted to see. Can they come out strong? Of course, it is the pistol round, but a very clean and flawless pistol round. It was actually Gen G pushing out of that smoke there in mid, taking the fight, and DFM just shut them down. เขาข้ามไฟมาเจอกันนะมันข้ามไฟมาเจอกันแล้วด้วยเหรอ Thinking that okay, Paranoia went across. We likely have connected onto everybody, but there's still plenty of players peeking out from Ramen. We're not blinded up, so. Early kill found Anthem. I mean, somebody who very typically when he's playing this guy is just going to be full investing into his utility, not buying any armor, not buying any kind of pistols. Occasionally we'll see sheriffs from him, but for the most part, is going to be having. เห็นเจนจีอยู่ฝั่งนี้แล้วข้ามมาไฟเจอกันแล้วเหรอเลยงงเรื่องกรุ๊ปนี่แหละ Now going into the anti-eco here for Gen G. Meteor, fairly standard buy. There's the Marshal here in hand. Texture with a sheriff, just going to deal as much damage as they possibly can. ไม่ค่อยนี่เท่าไหร่นะ a big group up here towards B push up into garage คนที่ถือดิฟิวเซอร์ของแมปนี้เป็นโอเมนนะ they could try to grab that halfway that showstopper throw the smoke down and actually they're just going to back away from this one for now as we do have a couple of guys over here maybe looking to pushสโมกข้ามไปนู่นเลยครับจะหลอกให้เพื่อนเล่นหรือเปล่าเทคเจอเจ็บกลับก่อนเลยว่ะโอ้โหแล้วดูไทามมิ่งครับยังหวะโยกมารวม B แล้วเขาลวกโอ้โหรวม A ได้อีกชิปหายคนละไซส์เลยที่จะปล่อยแพนได้ดูทรงก็ปล่อยรีเทคกันเนี่ยโอ้แต่ว่ามีฟอสมานะเนี่ยNow they're going to have to try to rotate and retake here in a 5v5. บลายบนเฮเว่นนะจังหวะเข้า do a lot of damage on this one as finally they are going to get on over here. The plant does come through. He's got a nice setup here up on top. จริงๆฟอสมาครับอาจจะต้องเล่นครับหรือไม่ก็ดักตัวปืนอ่ะเราก็ตายให้หมดที่นี่โดนก่อนครับเล่นสรุปคือเล่นครับมาภาพนี้คือเล่นในคนเดียวครับไม่ได้เสียหายอะไรนะสุดท้ายเขาก็เอากลับมาได้ครับไม่ได้แทบจะไม่เสียเลยครับ
Nice คราวนี้ก็ซื้อปืนแบบ Robin เต็ม in ๆมาเลย round 1, and now here on this one, just a good push, a bit of a misread from the side of Gen G, and then it was pretty much easy cleanup with the gun advantage. pretty good about their ยัง start. สบายๆฮะ I'm not sure about the call. ผมเชื่อว่าถึงจุดนี้ก็ยังชิวๆทั้งคู่ครับ ยังไม่มีความกดดันอะไรหรอก2 ราวแรกเป็นเรื่องปกตินะ ต่อให้โดนนำ 2-0 ก็เป็นเรื่องปกติครับ เน้นจังหวะ เน้นยืนโพซิชั่น2เมื่อสักครู่นี้ดีนะ พอเสีย1ปุ๊บเทรดทันทีเลย เน้นสโมกปิดซ้ายแล้วยืนวัด เพื่อไม่ให้พีคได้เยอะโอ้โหแล้วดูครับจังหวะพีคมาไม่ตรงกันนะ เหมือนบังคับเขาฉีกออกขวามาเพื่อให้มีมุมคอสตรงนี้ด้วยครับเอาเรื่องว่ะมันถูกคิดไปหมดทุกช็อตเลยเนี่ย It's already looking really strong. I mean, with the plan down, they've got a great setup already. The rotation is coming in from the side of Gen G, but it's only the two of the Meteor and Karon. 3 รีเทค 2 ครับจังหวะเข้ามาแม่ Get a couple of headshots already, but Anthem peeking around. อ้าว3 เท่าเหรอวะ He's able to get เชิง one แล้ว more kill with the เชิง bulldog. แล้ว Yes, เชิงแล้ว It's just not really any time. Karen has to stick onto this one. There's a อ่า push ฮะ out. หัวลั่น Converted. โอ้จะดีอยู่แล้วเชียร์ Clutch here from Anthem. Go down to the spike. หนีไม่ได้นะปล่อยตายเลย For days. I mean, โอ้ DFM 3-0 แล้ว เริ่มวิกฤตแล้ว swinging, and it is พูดจะไปเล่นนะ DFM เล่นดีเหมือนกัน DFM เล่นดีเหมือนกันนะเนี่ย Very nice bonus round conversion, and it all started off with May getting aggressive up here. Yeah, I mean, just rush up the ramp, catching them completely off guard, finding that opening kill. Just thinking on texture, it is quickly traded, but it was additional damage dealt to เด lock วู in, ดอก which คุ้ม meant เลย that as they just go ahead and reinforce that ramp position, they're able to very easily deal with the enemy sky. Still no call ชนอีกแล้ว out Gen here G for the side of Gen G. Solo trusting in the team to be able to course correct here, it would seem. Yeah, this is where things could get dire. Gen G, though, a squad very much known for their thrifty wins. This would be a very critical timing to be able to find one. As Trailblazer will be able to spot two. Showstoppers in May. Point blank. Yep, he will take himself down, but still finds value. แล้วก็เทรดครับ Fantastic อุ้ย headshot. แฟดเบรกเอาไว้แต่ว่า It's gonna be perfect for him. เดินล้ำมาแล้ว Actually getting some value here on the thrifty so far. Bit of a pickup on the stinger from แล้วดู Moses. พีค We'll see if ด้วย they กัน can hold on to this one. นี่ That's ไง one ไป more. ด้วยกัน How do they do this? As they take the wall Oh. down, and that is the thrifty that you called, Achilles. I spoke it into existence. Perhaps a cast Gen G wasn't มาแล้ว there. A curse for DFM, รอบนี้ใจ but ร้อนไปหน่อยหรือเปล่า for some reason, ได้ this เปรียบ team, นะ when they are ไปเล่นจังหวะ defeated, it's moments like that that เปิดลึก manage แล้ว to โด make น them rally เปิด back. ก่อน Hell, even in the last series, you think back to Lotus. แม้จะแลกกันแต่ผมก็ดูว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะ What really got them back to the driver's seat to be able to close out the map, but it all started with, May unfortunately taking himself down, just ends up landing right at Karon's feet with that showstopper. No way to get away from it. Knows that if he tries to create some additional distance, he's just probably going to end up getting taken out before the rocket can even come through. The rest of the team unable to follow up off the back of that one. So another incredible thrifty from Gen G. They spare some blushes from the previous 3 rounds, but can they now win a rifle round is the question. Yeah, haven't been นี่คือ able to ระดับ do นี้ that ก็ยัง yet. We สโมก haven't ซ้อน seen กันเลยนะ many, obviously, still early on in this first map, but hoping to see Gen G kind of reteam their form ร here. อหมาแล้ว DFM have come out perhaps a bit stronger than they เห็น were แน่ครับ expecting. เหมือนเขาเน้นตรงกลางอะนะแล้วเล่นตรงเฮเว่น2เสมอเลยนะเนี่ย Like the attention. ไม่เฮเว่น A เฮเว่น B จะเล่น2ตลอดเลย Hardly end up ignoring. เหมือนไม่ยอมเสียเฮเว่นได้ง่ายๆนะเนี่ย Just managed to get information that there are going to be multiple players lurking around that position. ต้อง but ดูว่า again, เซน it's ส์ของ gonna ส be a กาย swing. จะ It's เช็ค another หรือเปล่าครับ call for หรือ DFM. ว่าจะดูอย่างเดียวครับเพราะว่าถ้าเขา Rotating now over towards พี A. คดูนะอย่างเดียวก็ snap ดูอย่างนั้นอย่างเดียวก็ Try to get some นี่ semblance ไง of โอ้โห control. ดูเซนส์เกม And swing on the corner. นี่ Only ฮะ spots เห็น one. ครับ Given that it's net, I mean, you แต่เห็น even กี่ตัวเห็น expected แค่ this ตัว side ส to อง be ตัวเองเมื่อ lurking, กี้ but now it does seem that they're not going to call for แต่ถ้าแฟดลูกนี้ไปโดนชัวร์แน่ Gen G แล้วเขาเข้าแล้วครับ around as May goes to the entry. He's gonna get in first, but โอ้โห takes แล้ว some แฟดอัดหน้าแบบนี้โดนดิ down two, and Locky is โอ้ gonna เบรกดีจากสกาย all the wind out of the sails of this push. บวกกับเพื่อนมาทันด้วย Really fantastic on the timing to take this one out. Yeah, and I mean, cash just so low, no time remaining here, so everybody just going to have to back away. No Producer time Nets left. will be able to hold on to their weapons, but the rest of the team going to be in a bit of a dire situation for the buy, but Gen G managed to go ahead and pick up a rifle round win, so 50% win rate in that regard. We'll see if they can continue to move up. ดิฟเอ็มก็ไม่ได้ดูแย่ขนาดนั้นนะ Down, try to find a little bit จัง more หวะ swing เล่น on the corner, and texture will fall.
แต่เจนจีเริ่มมาละ He does have a lot หลั of งจาก money, ที่ but เป๋ๆไปก่อนหน้านี้สัก3 ราว that he, 2 ราวนี้เริ่มกลับเข้าทรงละ dying to Nets Bulldog. But มาอยู่ในสถานการณ์ที่ in a จนบ้าง row, นะ kinda DFM getting some momentum after that thrifty and reading the play very well, able to shut down the push before it even really got started. Yeah, really solid call. Thought it was really looking like they were going to end up just not reinforcing that spot. Lakia, maybe could pick off one on the entry, slow them up with the Seekers that he would have had online, which he now does have. But instead, they suss it out. Meteor opting in for the Outlaw here in this round. Surprised to not see him go for the Operator. Actually still has plenty of cash. The Meteor himself did as well. เช็คบนโอ้โหไอ้เหี้ยเท็กเจอร์ช็อตนี้ไอ้สัตว์เวอร์จัด A little bit of a fadeaway on that one. May เสือก kind of โดนขากลับด้วย Gets himself lined up on that jiggle. An unfortunate death, but a fantastic start here for Gen G. Kia Hma check. I mean, that's all your entry power. You're running that solo duelist. So without the raise, how do you try to get yourself onto the site? แม่เอา Now กล้อง looks like ดัก Nets เอา gonna ไว้นะ continue to try to just keep attention on this side of the map while everybody เปิด else แรมออกมาเนียน positions to potentially strike over towards B, but calls being made. Texture now rotating through that defender spawn. Seeker's going to be sent just a แล้ว really อันติ big หา base เล out. ยโอ้โห I like this investment here from ฟอร์เมชั่น Lockwood. ครบ Just ครับ not แบบนี้ wanting any ambiguity is ครบ now แน่ครับ spotting multiple มารวม players. ตรงกลางหมดแล้วครับ We're gonna know 100% that this one is coming in. Karan trying to อิน back โฟ off this ครบ one, แล้ว but แม่ Meteor แต่ goes จัง for หวะ the นี้โดน swing. ลุม He's ยิง gonna be taken out quickly. แล้วไหลเข้าเว้นเลยว่ะ Here for DFM to make this one ถึงเวลาแล้ว interesting, ลาเกียร์หนึ่ง and Lakia has to hold it down. He gets the one. ไม่ไหวครับ Back off เยอะ now and wait for Stevie เอา to โจสต็อปเปอร์ของเท็กเจอร์มาช่วยเบรกเอาไว้ครับ able to take out โอ้โห Zez. แล้วลาเกียร์ลงมายิงข้างล่างได้อีกหนึ่งอีก Work of this push. Medusa here on 1 health. โนไทม์แล้วครับ An outlaw. 1 HP with just the recovered โอ้โห outlaw. แต่ยัง He's ได้ able to ครับ finish off Lakia. Medusa Does a little bit of damage here, but this isn't necessarily nothing he Texture wants to carry over into the next round. แม่น So กว่า sees if he can get a little bit more, but Texture will say no. 3K for him, 3 rounds now consecutively for Gen G. โอ้เอาว่ะ And I think this is where เจ it's น gonna จี become เริ่ม a เล่ bit น of a ให้เห็น check แล้ว up ว่า to see แบบ which ว่า of these two การเล่น squads เขาก็ is ไม่ going to ไม่ pull the ไม่ trigger หมู on the ไม่หมู timeout นะ first, 'cause ที่เสีย3 ราวแรกแค่แบบ after เสีย the- ทรงไปเอง the 3-0 start from DFM, I thought maybe we'd see it from Solo. He doesn't go for it. Now the onus is on DFM to see if they want to try to pump the brakes, but it looks like for now we will just keep on moving forward. He's pretty good there. Just saying, that was great. Kind of pumping each other up, and it should feel pretty good. I think with the last 3 rounds, this is going to be a bye round now for the side of DFM, so maybe they can make things interesting and pull some back. But Meteor getting aggressive. Medusa just waiting for it. And now Lakia, will he expect the second one? Yes, he will. Medusa, a couple of headshots in a row. Going to get them ahead in this 7th round. Absolutely gorgeous there from Medusa. They're able to drift back over here into the vent before that smoke could dissipate. Sets up another one here. Try to make this position unassailable, but I mean, widely Gen G just making the call to กู completely วางแถบ abandon ไว้ that เอ B เหรอวะ site, and that's กู exactly what the ดู spike อ๋อ is ใช่ starting ใช่ to มัน get สี ushered แด over ง towards. Texture ๆทิ้งแถบ moving ไว้เอ forward, a bit of a challenge here แล้ว as ก็ Nets มีกล้องดูเอไว้ occupy the same exact position, checks the cam. Doesn't see any forward lurkers there. As that's going to be the neural theft now. Invested Texture knowing that he's there. Wants to try to flush him out. ยิ่งมัวแต่ดูนู่นดูนี่ Only gets a couple tags. That's about it. ดูจังหวะเสีย2เมื่อกี้ไม่ทันเหมือนกันนะเนี่ยแม้กระทั่งเราเป็นคนดูเนี่ยบางทีดูไม่ทันเลยเมื่อกี้ตาย2 คนเลยนะกูยังไม่รู้เรื่องเลยนะกูมัวแต่สังเกตแถบไอ้เหี้ยว่าเขาวางเหี้ยอะไรวะมันเล็กนิดเดียวไงมองไม่ชัด I mean, they could make the call and a save. They do have Yeah. plenty of cash and the crucial ultimates for DFM. One of them is already online, the other's very far เสีย away. ไป with 2 Bane and รี Anthem. เทคมาเอาหมาเช็คเจอแล้ว They ซี are ที gonna poke and prod forward, see if they can find anything here. But I mean, flash into Munchkin's face, smoke set up on screens. Makes this pretty much unassailable, especially given the time remaining. Maybe trying to get the pick off, but May, yeah, he is going to be taken down. Munchkin trying to make things โอ้ย interesting, but จะยิง Zez ตอนถอย gonna get that exit kill. แล้วยังไง Texture looking for one เท็กเจอร์ himself is gonna see the foot of ทางนี้เหมือนจะ Zez. มีมุมไม่โดน That's บอมอยู่ just นะ about all จำ he's ได้ going ถู to ก be ตอน able นั้น to ว่า get. So จำถูก DFM back on the board. Well, nicely done. Didn't take that time out. To really course correct. อืม Excellently done here from the DFM ก็ squad. ก็ตอนแรกผิดคาดนิดนึงนะคิดว่าแบบ DFM จะเป็นฟีลแบบสู้ไม่ได้เลยนะ Still นี่ neck เขาก็ and neck here. Gen G now looks like DFM ดิ going for the operator. โอ้ยอย่าจำพูดสลับอยู่เรื่อย Just gonna be sticking with a Vandal. ก็ Still gonna be a while ก็ before สู้ได้นะ DFM can break ทำไป down เล่น this cache, but just
stringing together as many rounds as they possibly ทั้ง can การ on ยิง the ต attacker รง side. ๆทั้ง That's widely what they're concerned with. จังหวะการเล่นอะไรอย่างเงี้ยก็ดูสู้ได้อยู่นะ They don't really care DFM as long as they're just getting the round wins. จังหวะหลอกจังหวะเล่นอะไรเอาเรื่องอยู่ครับ Let's see about this. They have a pretty big stack moving into garage. May, as always, trying to lead the charge and a little jiggle. And Texture is not going to take that shot. Does eat a bit of damage, and now they're on the site very quickly. นี่ไง Texture โอ้ gonna ยัง lock ได้ this ครับ close one up. He said the paint ถือว่า shot ช็อตนี้ก็นิ่งจริงนะ went jumping in, kind of disrespecting back side. Very puzzling there to see from May. โอ้แล้วไม่เจอแล้วครับ see that ไม่เจอแล้ว operator at the back of the site when he โอ้ did แล้ว that จังหวะ jiggle โร beat. เทตโอ้โห Texture นี่ didn't ถ้า fire เกิด on ว่า the gun, so they didn't แน่ have นอนว่า kind of ที่เขาเล่นแบบนี้เพราะเขาไม่มี formation ครับ audio notice of it. So seemingly just kind of missing a key piece โอ้ of information. ย So แล้ว they're ขึ้นมา jumping แบบนี้ forward ไง on the hunt for Lockyer and does get punished for it. ทำเป็นเล่นนะ เปิดเฮเว่นได้เล่นสบายนะ Texture นี่ is gonna ไง lock ล่ะ another เท one คเจอร์ for บอกไม่ Set. ให้ Trying to push There. into เล่น heaven. เล่น And ออเปอเร now เตอร์อย่าง that ชั่วเลย is only 3 guys on the side of DFM that are left available, and they're just kind of moving out. Still a bit of time to see maybe if they want to group up and look towards B, but with Neth already pushed into Rams, could consider A. โอ้ But แลม for ก็ now, ไป just ต่อไม่ได้ครับพอเจอออฟเบรกนั้นใครจะเดินนะ Save call here. 30 seconds remaining. Just Neth wants to get himself out of a โอ้ dangerous โหเว้นเลย position. Not going to be โอ้ concerned แล้ว about เล่นแบบ the ไม่ hunt มี for เวลา kills ด้วย with นะเนี่ย that external online. Just needs a back ถือ lane. ว่า The other 2 players are just going to be sat there เจ in นเจียว mid-mid. ออฟมาคุ้มเลยนะ Not wanting to lose out on these weapons because the cash, while they should be able to get at least a เซฟแล้วครับ half armor buy in the next round, it's still a little bit ปืน3 wonky. ก็บอก So we'll just make the decision to go ahead, sit back, and hold on to these weapons. That's going to allow for Gen G to tie things up once more at 4-4. Yeah. Wire cleared, but no one nearby. So yeah, kills aren't going to be found. Yeah, not this time. Neth was able to get a kill a couple of rounds ago in a very similar spot over there, but not going to be waiting for them this time. ก็พอเรามาดูแข่งเราจะเห็นเรื่องดีเทลเยอะขึ้นมากๆเลยนะ ถ้าเทียบกับเรานั่งเล่นเองอ่ะ หรือบอกว่าวันนี้ผมก็จะเป็นอีก1 วันที่มาเก็บข้อมูลดูข้อมูลนี่แหละ แล้วก็เอาไปพัฒนากับวิธีการเล่นของตัวเอง 2 half armors เพ here. ราะรู้สึกว่า Still for theอยาก side จะ of DFM. เล่นให้มัน An ดีกว่านี้ operator แต่ข้อเสียของการดูแล้วไปเล่นเนี่ยมันก็มีเหมือนกันนะ for them as they get ready to go into this บาง one. ทีเนี่ยใน Clear out ข้อ on บาง that ข้อมูล camera. ที่เราได้มาบางทีมันเอาไปเล่นในแรงเพลย์ไม่ได้หรอก Believe, but oh, คนไม่สนใจหรอก push forward and มันจะกลายเป็น Texture ว่าเราคิดเยอะไปมาก gets in front of the wall, is able to แต่ take พวกนี้ it เก็บ down. เป็นความรู้ได้ครับ Excellent บางอัน move มัน there. มันสร้างความได้เปรียบให้กับการเล่นได้อยู่ Excellent blind comes out from the side of Karan, gonna give them some time, but now making their way on to the B site. Anthem leading the charge, and that's gonna be a quick cleanup เก็บข้อมูล from ลงข้อมูล Munskin, who is currently โอ้เอ้าเฮ้ยกูไม่ได้ใช้ช้อนด้วย waiting for the rest of the push to come through, waiting in the smoke as well. And oh, a little bit not clean on that one. And now DFM are on the site. They pick up 3 kills. They give themselves a chance in this one. Texture. ใครอยากเล่นพวกวาโลให้เก่งขึ้นหรืออยากเล่นเกมไหนให้เก่งขึ้นจริงๆพวกดูแข่งนี้ก็ช่วยครับ ถ้าเราดูแล้วเราคิดตามนะ With that shorty gonna move in. The spike hasn't been เออ planted. เวลาดูอะไรอย่างเงี้ยพยายาม Spike คิด has not ตาม been นะ planted. Texture could just back away, but there's a pit drop. Medusa. Oh, it's so genius. He knows that he's in. He knows that he's decayed, and he gets the read that he's going to try to escape rather than hunt. Plays back in towards Alley, waiting to hear the spike planting and re-aggress, but Medusa does not give him the opportunity. What a great readjustment here from May. His attention pulled over towards the stairs, but immediately just drops down, backs away from that fight, and immediately wins out another one. That was so gorgeously done by May, and Medusa makes the call to just go ahead, drops the pit, and he catches him with his pants down. Easy kill coming through, and DFM back in the lead. เอ้ยจริงๆถ้าชอบก็ต้องลองดู Absolutely playing this one very close. ต้องใช้คำว่าถ้าชอบมันก็ต้องลองดู Perhaps a bit better อย่า for ไปบอก DFM, ว่าตัวเอง but, ไม่ไหวสิวะ force Texture to เอาไปเขียน revive เส้น an ให้ตัวเองแบบนั้น operator. แล้ว Now they're gonna come in here once again pretty แต่ก็เข้าใจอยู่นะ fast. ถ้าเกิดว่ามันปวด Trailblazer หัวห leading รือ the ถ้า way มัน alongside ปวด of ตา May. ไม่ไหวจริงๆว่ะ As in the back there, he is going to get that entry ใน kill. And อี now ก the มุมก็ Sosa เข้าใจแต่ is ใน going to อี be กมุม shut ก็อยากให้ลอง down. Big shutdown มันสนุกนะ side of Texture, but now on the back of the site, Meteor not able to get it done. And DFM แอร์ในห้องทำงานแม่งไม่ร้อนไม่เย็นเลย Meteor just doing a circus act, just สวัส throwing ดีครับ knives สวัสดี at ครับ him, landing on the board behind him, not getting the connection he was looking for. ไม่ได้ดูเลยทำข้าวอยู่ For a follow-up ข้าว career เนี่ย after esports, I suppose. ปก But ติตื่นมาจะกินข้าวก่อนเปิดสตรีมนะแต่วันนี้ไม่ได้เปิดไม่ได้กินก่อน it was a nice shutdown on the showstopper from Texture, but nobody in position to deal with the rest of the นอน DFM เยอะ as ไปหน่ they อย just flooded in onto the site. Now, ช่วงนี้พยายามนอนให้ได้ Texture still holds on to an operator ยังไม่ถึงหรอก and Karan, the ส่วน only ใหญ่อยู่ที่ players left, and 7-6 ultimately the call is likely going to have to be that they back away and save these weapons. I mean,
cash aside, they could go ahead. They can afford another op if they try to play in for this, but the odds are just so heavily stacked against them. They have no idea about the defensive setup positions here from DFM, so that is going to be them now getting up to 6 rounds on the half. Absolutely fantastic round from DFM once again. And their attacker side has been pretty ให้ช่างมา impressive ตรวจ so far. ล่าสุด 6-2 หารอยรั่วเฮีย here ช่างก็ in หา this ไม่เจอ first map of split. น้ำยาแอร์มันหายเองได้มั้งกูก็ Slowly ไม่ but เข้าใจ surely เหมือนกัน they're ไอ้เฮีย chipping away at what Gen G had. And now that Oh, Gen timeout G is time out going to เหรอ come out. You were wondering about the timing of the พลาด first มากแค่ไหนวะ timeout. ทำไม Gen G Finally, ทำเอาเลยวะ Gen G pulled the trigger เพราะตอนแรก on กู this ก็ one. เห็นดูไม่พ Not ลาด a เย bad อะนะ idea, I think, especially because it does แต่ feel ว่า likeถ้า DFM แต่ are ก็ไม่ kinda แปลกเหมือนกัน running ถ้า away เกิดว่า with ความ their พึงพอใจ attacker ของ side. โค้ช Gen G are going to have to refocus here. จะทำเอาเพราะเห็นมาตรฐานการเล่นที่ดีไม่พอ Time to go อ ahead อก and มาเสีย call อีก this 2 one, ราว Gen ติด G. Two more rounds to be played out in this half. They want to ข้าว try อ to ยู่ make นะ this a 6 คุกบะหมี่ and 6, give themselves as much of an advantage as ไม่ they แปลก can นะ go onto that ผมว่าไม่แปลก attacker side. I mean, ถือ this ว่า has been a little ไม่แปลกไม่แปลกนะตอนแรก strange คิดว่า at แปลก times where, we started off with original split so heavily. ใช่ใช่ใช่ Defenders favored. These days, a lot of times we do see the attacking side coming out on เฮ้ย top. แต่วันนี้ DFM อ่ะเขาทำการบ้านมาดี Have themselves poised. ผมเห็นเขาเล่นในการบ้านดีอยู่นะ เนียบอยู่มีจังหวะหลอกจังหวะอะไรทำได้หมด แต่ในขณะเดียวกันก็มีจังหวะที่เจนจีจับได้อะไรอย่างเงี้ยได้อินโฟเมชันมาแล้วก็เล่นได้ตามแผนของเขาก็มีเอาเรื่องอยู่ทั้งคู่เลยอ่ะ On the attacker side would be huge, especially with the double duelist setup from the side of Gen G moving on to attackers. Might be able to string a bunch of rounds together. So DFM trying to really solidify their lead here, and Gen G do not want to allow them to do that. So they call the timeout, and we'll see if they can make a splash here and try to tie things up. I don't recall the exact statistics, but the desk was covering it. The win rate after timeout. And I feel like Gen G was อันนี้เขาเปลี่ยนผู้เล่นมาเหรอ in those metrics. Let's see if Solo can try to up the win percentage here. ใครมีข้อมูลพูดคุยกันได้เลยนะ Worth noting which พอดีผมเพิ่งมาดูนะครับผมเพิ่งมือใหม่มาดูทัวร์นาเมนต์ของ eco attempt and then a buy rather than straight. ของ Valorant แบบจริงจังนะ The stats don't tell the แนะ whole นำกันมาได้ story. ครับว่าทีมไหนอะไรยังไง They do not. Texture pushing Still on out the here. hunt. He is going to line it up excellently onto Naz. Catches the lurking Cypher, as he has oftentimes been in that spot. I mean, Texture just he โค้ช hears ไม่ต้องอะไร this, มาก he's เลย just getting chucked บอก out เทค there. เจอร์ He ยิงให้ knows เยอะ that กว่านี้ Naz is not in a forward position to really get the punish, so he just continues to swing, suspecting that he's finally going to be able to get an angle. And he is rewarded for his patience as well as his aggression. So solid pick off there at the start. Cypher now taken down. Showstopper online for Texture. For now, it's just Anthem here in Garage by himself. Does have that spike in hand. Things opened up a bit. Around the corner is Munchkin there on Raptors. Waiting for his time to go for a swing, but it's being watched. Assess at the moment. Waiting for it, and there you go. Shots firing out. That Meteor finally from under headshot. Assess will also fall. Yeah, Medusa and เบร Anthem กได้ are นะ going to make their way in onto the site. โดน Anthem สวนอยู่ picks ดี up ครับ a second, and they give ไป themselves มา a เกม chance สอง here ส to อง get this plant down on the B site. Was a good start for the side เอา of มา Gen G. เช็คเวอร์ชันตัวบนก่อนนะ But not anymore, as now ไล่มาแล้ว Showstopper ไล่เม coming ดู on ซ่า by มา Texture. โชว์สต็อปเปอร์ โอ้โหอันนี้ซวยละ Medusa is. They heard him running out in towards Mail in the spike. เมดูซ่าต้องเล่นครับโดนใช้บังคับ For Medusa to try to get covering fire on แล้ว the ดึงสุด try to take him off. แล้วดึงสุด Just has to concede it. Didn't have any snake bites either. แล้วงัดด้วยครับ Kill ลา in the เกีย end, but Lakia just เรียบร้อย continues to swing out challenges. ว่า to get the victory. ทำเอามามีประโยชน์นะ Timeout เบรกเกมได้ leads to a win. That percentage going up. เรียกว่าเบรกก็เรียกว่าทำเอามาเน้นเลยอะ It's looking แต่ pretty ก็เกือบอยู่นะ having ช็อตเมื่อกี้ต้องให้เท็กเจอร์นะ เท็กเจอร์เล่นดีนะ ตัดสินใจดีใช่ไหม The replay here started off with Texture getting that really nice pick, and then DFM respond with a fast push onto B site, which eventually gets cleaned up mostly by Texture. I'm curious if it was a conscious call to just send Texture down to the site to hunt for Anthem rather than, get the showstopper across onto Medusa. Either way, ends up working out very nicely for Gen G as Texture again looking to go on an aggro angle. Being held here by May. เฮีย First shot, that opener from May, it just goes right over his เท็ก shoulder. เจอร์กูลั่นอีกแล้ว He does not whiff those. He's just been so clean. I mean, he just consistently is getting pick Not off allowed. after pick off early on in these rounds, getting those first kills. And now Munchkin trying to push out into mid. เท็กเจอร์ลั่นเอาลั่นเอาว่ะ Here from the side of DFM, and now Meteor's got Surprise! an operator as well. It's a double up setup. Yep. And was definitely not expecting that one, I guess. Pushes into his death. Nice timing there on the drift across from Munchkin. He gets himself over in towards Mail right as the poison orb drops. So just zero information about this Viper's positioning.
Seekers do get cleared. Gen.G just widely confirming that they're going to be in this mid to B side of the map. Just now going to be spotted. Swing it, Lakia trying to see if he can get a catch, but Anthem is watching for it. Very nice punish to try to get in this round, but Medusa now gone. Says trying to move on หนีออกมานอกพิษ Not gonna work out immediately. เจอเล็กเจอดักอยู่ดีว่ะ Texture, as that shot finally, Texture, he is capable of missing. As I have finally found out, Anthem here 1v3, not in a great spot. Munch getting a quick one, and Gen.G are able to tie things up here on the defensive side. A very solid recovery Halftime from now. Gen.G, but 6-6, also not bad for DFM. It was a very hot start for him. Unfortunately, weren't able to really continue that momentum once it had kind of been taken away from them very slightly. Gen.G with that 3-round run back was looking very solid, but ก็ถือว่า also กลับมา not ได้ a นะ poor position to be in. DFM เดี๋ยว they ไม่ were เสีย able to สอง win ดาว that สำคัญ opening pistol, and if they can go onto the defender side, pick that up as well once again, then they could just be able to run away with this. So. Yeah. Absolutely. I think that DFM have already proven that they can kind of roll with Gen.G, and it has been a close map so far, so I'm excited to see how the next half is going to go. Fans abound here in the audience. เกิน Cheer on เกิน both of the teams, mind you, because we saw. Yes, it is. We did see, in their victory, the DFM fans, the faithful, finally being rewarded. To quote a certain esports call out. Well, certainly have representation out there in the audience here today. Finally, probably feeling like they have something to really cheer for. A solid start. Let's see if that carries over here into the second half. As May, okay, he's gonna go back and forth. We'll see what he lands on here. We still have 27 seconds. มาดูเกมผมเลยเนี่ย As to whether it's going to be a ghost or a sheriff. แต่ว่าถ้าพูดถึง Gen.G อะคอมเนี้ยก็ Goes the ghost. เขามาเน้นเข้าสุดอะ Some utility. Just waiting on this one. Excited to see จ่ายของฉีก what เป้า Gen.G can get going on the attacker เช็ค side. ไซส์ Double duelist, how effective this is ครบ going แล้วอะ to be. สำหรับการเข้าไซส์หนึ่งอะ Like we have Matt setting up himself onto the B site, and the rest of the team just hanging around mid and A. So let's see where Gen.G want to attack first. It does look like a little bit of pressure here into Garage. Maybe trying to isolate and take out คือจ่าย mid พิษเด็ early กไปเล on. ยเพื่อไม่ให้เล่นบีไว Cam set up, not going to be able to spot Hold on. anybody, but here's that orb being taken. It's on the creep up. Does he send it? Looks okay. Okay, Texture does manage to identify it. Heard enough to get the spot. Clears that out in the meantime. Caron does get spotted by that Trailblazer all the way out in towards A main. Doesn't tell them necessarily too much here for DFM. Gen.G not running a Sentinel. Somebody is going to be playing that lurk. Somebody's going to be anchoring that A lobby position. ไม่เป็นไรพี่ May poking his head out there in mid, doesn't really see anything. Trying to get whatever information they can. That is a blind coming out from Anthem, so he knows at least somebody is over here. The Trailblazer coming out from Lakia. But because Lakia is now in this position, they say, okay, the Omen was here, now this Man, guy's yeah, in. but- The rest of the team is likely going to be coming through off the back of this Trailblazer. So they start เป็นสัญ rotating. ญาณที่ต่างคนต่างรู้แล้ว But ว่า with มี no push coming in, Yeah. they span back out here. This โอ้โห is แล้วดู overall not too bad for DFM. The อีก site แล้ว is going to be opened up. And โดนบ้างรอบนี้ they're going to start suspecting as he swings โยกมาเข้า A ไม่มีคนใน A เลย be able to tell them คราวนี้ everything ชัดแล้วครับ now. สกายแจ้งแล้ว Swings the corner, doesn't see a damn thing. Now everybody's starting to set their sights back over here onto the A แผนปิด as the plane comes through. Yeah, it's going to be up to โอ้แล้วเข้ามาข้างในหมดเลย trying to retake this one. Plans สาม and คน a นะ good setup 4 คน already, though, for the side of หนึ่งนอกคน Gen.G. เดียว And Texture just waiting here at the front. It does look like most of DFM is going to try to move in through this A main อื area. มแต่พอห็นว่า Just ตัว a ท็อป level for May. See where that one ends up Heaven going. มีสโมกปุ๊บก็ Hoping เดิน some เลย of นะ this push here for the มั่น rest of ใจ his ว่าเขา team. ไม่กล้าเดินออกไปจากสโมกด้วยนะโอ้โหเรื่องจะ He's just going to try to challenge in towards screens. Munchkin, however, able to find Anthem as his บายโอ้โห tension สัต aside ว์ here วาง on เป้า towards ได้ Texture. คมจัด Swings the โอ้โห corner. ไม่ต้องเล่นไอ้เหี้ย Yeah, it's just an explosion of death and a flawless pistol round. Yeah, they all grouped up for 3 people of Gen.G that were looking กูเอาเรื่องว่ะ down that hallway, so เหี้ย not able to get any ดี entry เทลไอ้สัตว์ kills โคตรดีเลย for them. It's another flawless here already on this map this time. เล่น for ละเอียด Gen.G. จัด And, แล้วดู I mean, they were just so ready for this one. What a replay. พลิกด้วยกันครับ Now, this is where the kills come in. กี่เป้าอ่ะกูบอกเลย Yeah, I would have liked to have seen, maybe
เฮียสโมกบนเฮเว่นนี่โคตรคีย์เวิร์ดเลยดีมากกลายเป็นว่าเขาไม่กล้าเล่นแล้วมาสแต็กรวมแล้วยิงสู้ไม่ได้ฮะทางมันแคบกว่าด้วยถ้าตามหลักตำแหน่งแล้วก็นั่นยากกว่าครับเพราะว่าพอช่องทางเข้ามันแคบกว่ามันโอกาสไลน์อัพมันสูงกว่าเป้ามันฉีกไม่เยอะไง It's gonna hurt, but not a great chance for them to take this round anyway. Genji moving in towards mid, but as we did see right from the get-go, right from the first round, they are definitely a team that's not scared to go for late rotations and kind of mess with the defenders' minds, which certainly worked there on the first round. So ซ้ายเช็คขวาเช็คข้างในไม่เจอ where they actually do commit to before โอเมนเห็นท่าไม่ดีสโมกปิดไปก่อนเลยครับว่าสโมกของอีกฝั่งหนึ่งเจนจีเขาก็ปิดอยู่บนเฮเว่นนะ 3-man push up here in towards male Anthem I think that might have been เอาละโอ้โหแต่เฟิร์สช็อตครับ Yeah it was a fat finger for sure ตัวก็เยอะ exactly where his แล้ว position เจอเนียน swing out here ลาเกีย something Lakia Spike however โอ้โหแต่ดูคารอนเอาให้ deal with that potential future backstab from the Omen กลับมาเก็บสเปกเตอร์คืนก่อนไม่ได้ใช้แล้วเชอร์ลิฟ realistically here for DFM the call might Plan just be la. to try to die to Spike looks like May with this เร็ว approach ไม่ได้ now. ครับ might play to try to see if he can take any weapons out of their hands but with just a classic it's going to prove to be a bit มันมีสองอย่างนะคือมันถ้ามันเล่นเร็วก็ต้องเล่นช้าแบบเมคชัวร์ไปเลยครับ expected here and Genji have a very nice setup here on the B site ฟิลเล่นเหมือนตัดมากกว่านะ advantage just waiting on this one a little bit of ฟิล spam เล่นรอตัดมากกว่าครับ Karan still waiting for Karan this one let's see เช็ค May เจอไหม any luck ไม่เจอ here when they ออก do มางี้ exit มีโอกาสโดน out. ตัดครับอย่างน้อยต้องโดนหนึ่ง She อ่ะ is waiting อ่า for it and นี่ไง immediately gets taken down ถ้าคนแรกเช็คดีก็ไม่มีปัญหาครับ an excellent read texture Ôi, will find Hector. one to do so will strike him down but that was just a ghost in hand ยังได้นะฮะแต่เสียเด็กเจอร์ไปก็เสียแค่โกด Be นะ able to go ahead dive into the spike and that is going to be มี Genji สร้าง now ตายบอมอยู่นะครับ 2 rounds in a row here in this Thế second bài mới half được. stretching a lead for themselves for อ่ะ I believe the first time ก็ yeah it's 4 rounds in a row towards the side of เล่น Genji ได้ตามที่ taking เขา it at the วาง half. มานะ Beginning เจนจี here starts off แต่ with ช็อ a ต crisp เฟิร์สช็อต shot ที่สวยจริง here โดนหนึ่งช็อตคารอนด้วยนะ just ช็อตที่สวยจริงครับ backside of that one คารอน and getting a couple of good reads himself in that round. And now this is going to be the first opportunity for DFM to really make a splash here. I think if they start to get behind and lose this one, Genji might be able to overwhelm them. But as we can see in the stats, it's mainly Texture who's putting up the big numbers. Everyone else just kind of middling for now. I mean when you got texture you don't have to do too much I mean It's not fair, is it? for crying out loud Flipshider just went 0 kills yesterday in a victory on Icebox versus Bleed so if you have players that are popping the hell off send util and make good calls So Genji, they get a very clean entry here on the site. They don't take any damage at all. And DFM are just going to be looking for the retake. We do have already Texture ก็แอบปล่อยเข้าง่ายอยู่เหมือนกันนะพอดีเมื่อกี้หันไปอ่านโพสต์ที่แบงค์ไซเบอร์แคชเชอร์ที่แกป่วย expecting that they're going to try to just get a flood of เวร retake เอ้ย going and that just เข้าไง completely วะ slows them up ไม่โดนยิงสักแอะเนี่ยนะ but time is ticking limited โอ้ util ดักหลัง trying to คนนึง utilize, get themselves back in a โอ้แล้ว position ก็เช็คไม่สุดแน่ around the line. อ่า They're not gonna ที่หายเลี้ยวเช็คไม่สุด Meteor able to find one before he gets taken down. โอ้แล้วในไซด์ก็ยิงสู้ได้ด้วยครับ And Munchkin's still here เอ้า on this แล้ว angle. เอาพลาดเหมือนกัน And Anthem is able to เฮ้ย take down at the end. เอาเจนจีฮัลโหล Bam. Very clean on this retake, and they will be able to pick up this round. โอ้ Yeah, and actually, Iไม่ think เสีย still sounds better timing for DFM than I could have anticipated. A couple whiffs there, realistically from the side of Genji, as well as just good shots from แล้วใน DFM. ไซด์ Able to go ahead and ใน flush ไซด์ it เขา out. ยิง Lose เบร two กสวย players แล้วนะ in the bonus. โอ้ It's not แต่ gonna จัง be หวะไหลกันไป the worst thing in the world. จังหวะไหลต่อของทาง DFM เล่นได้ดีกว่านะ Two weapons ดูดิ lost. That's Oh. the okay spot. 3 weapons lost. That's Oh, when no. we're getting into catastrophic territory. So overall, not too bad here โอ้ for พอเมน DFM. ตุ๋ยช้าแบบวิเดียวเองมั้งเนี่ย Just going to be picking up a judge, looking for some usually ratty plays around mid. นี่เขาไม่มีตังค์ซื้อมีดใหม่ๆเลยไงวะใช้เหมือนกูเลย Yeah, it looks like he's going to take a forward position, perhaps. See what he wants หยอก to ห get ยอกเล่น going. หยอก It's a เล่น quick มี lead. อยู่แล้วแหละโอ้โหเอ้ย Texture does go in, just trying to pick up this อาจ orb. จะชอบแบบไม่มีเอฟเฟกต์ What เย do อะ you think about this? They've been very good on their reads and มั their งกร expectations ว่ะ for DFM so มังก far. รรอแดกมี Do they get any inkling that there could be a judge here? Given the weapons lost and the economy where it's at, they
They absolutely could, but either way, it looks like they're not going to confirm or deny it. Is they just go ahead and back away for now. Yeah, probably very รู้ lucky นะ for มีแท็บ Genji นะ that they don't push เคลียร์ให้ into that one. As certainly that could have got a อ๋อ lot of damage down. Pretty unexpected from the side of Medusa, and still just waiting over there. It does look like Genji are considering going back in through the garage. And DFM still very much split up at this point. Looks like Lockie wants to get a bit of information, see what he can see with the Trailblazer. And for now, Medusa rather is still waiting here. And Genji are going to respect all of that smoke and just say, no, we're not going to push that. This is a lot of time bought. Another smoke coming out here from Sessa. It does not have ดูครับวิ่ง that กันตอก online แตก still ตอ has ก a แตก paranoia for a โยก retake, ยาว but เลย it's gonna be the full 5 รอบนี้เหมือนไม่ยอมปล่อยให้ approach here ให้ from เล่นรีเทคนะ Genji. เหมือนว่าจะเล่น And จังหวะเดียวครับ the ones จังหวะเบร waiting ก here to try to intercept that smoke coming เอา down ทง on เอา the แถ half บ of มา the พร้อมหมดแล้ว should tell DFM อุ้ย everything they need to know, แล้วรู้ด้วยว่าในไซส์มีครับแล้วแฟลชช็อตแรกโดน Red ด้วย Boss connects in onto ทั้ง Nate. บายทั้งอะไรเรียบร้อยเลยในไซส์แตกสอง Gets the other spike โอ้ now planted. Yeah, they're just แล้วของมัน overwhelming คือของมันพอที่จะเคลียร์คนในไซส์ได้เว้ย straight into the เซตเนี่ย blind ที่เหลือก็คือแบบแค่ and ส two of โมก them ยิง just สโมก got ยิง absolutely cleared out in a moment's time. โอซีอย่างนี้เขาไม่เล่นลังเลอยู่แล้วไง They are going to actually look yeah. for a peek here, Anthem, and immediately he's going to be taken out by Meteor. And ย now าวๆครับรีเทค they're ยากแล้ว absolutely just going to look to save this one. น่า So เซฟละ Genji, yes, the one round did go the way of DFM, but still โอ้ได้ feels ทำ like เป็น they're เล่น very นะ much in เซฟ control จัด at the ด้วย moment. Yep, right back into it. มังกรไม่ได้กิน And just given the position of these deaths, there's no way for Medusa to swap out the judge to get himself a rifle. At least have that as a bit of a consolation, a bit of a silver lining. ไม่ใช่แต่สกิน Can't เก่า get ๆกั in น a วะ position to recover any of those weapons. So overall, we'll still be carrying that one forward. And granted, as a Viper, you're not going to mind that too much. The judge does lend itself to a Viper ของกูเนี่ยใช้ playstyle. แต่สกินเก่าไม่อะไรนะ It's not the ก็คือ worst ไม่มี case ตังค์ซื้อของ scenario, ใหม่แค่นั้นเอง be อะ able to at least have that rifle and pass it over to somebody else on your team, even if you're going to rebuy a judge. That would be a lot better of a situation here for DFM. You see the clock แค่นั้น stop. เลยอะ Something tells me that DFM likely calling a timeout. Yeah. Feels pretty likely, as we're going to take a look at the replay here. At first, as the blind comes in, Meteor goes over the top, and they just had no chance. I mean, it was just such a clean entry. สวยเอา Okay. เฮียไอ้สัตว์แล้วกล้องก็อย่างเฮียเลยนะ แม่งเอ้ยไม่จับตอนแบบดีๆไม่จับตอนไอใช่ไหม Oh my. Dude, Survive. Meteor's comms are so clean. เดี๋ยวเอ็มต้องเบรกบ้างครับโดนห่าง2 วินแล้วก็เริ่มจะ That เข้า is- ใกล้แล้ว That is one of the funniest things. แต่จะแก้อะไรวะ ถ้าถามกูต้องแก้เรื่องการโฟกัสปะ Wonderful. Well, หรือการหาอินโฟเมชันให้ชัดกว่านี้ไหม timeout going to be pretty important for the side of DFM. It is their first one, so they do have the potential a little bit later on if things get a little bit dicey or if they begin to catch up and it gets close to kind of slow things down and revisit their strategy. But I do like this moment as it was 5 out of the last 6 rounds that did go the way of Genji. So I think just trying to get some momentum back could be very beneficial here to the side of DFM. Yeah, I think this is a solid timing. You don't want Genji to get themselves up to double digits here. Trying to ก็เข้าใจได้แหละว่าพวกสกินบางทีอันมันวุบวับวุบวับมันรบกวนนะสายตา The setup's going to be for now. Everybody very fanned out. As Genji very ผู้ rapidly. เล่นไว2 คน Medusa finally able to put that judge to use. Finds one, but is quickly traded out. ถือว่าเล่นมาส่ง Medusa เท does คเจอร์ get ครับ that one, and now Sess จ่อ will be ได้ very important here on the B2 side. โอ้โหแล้วรีพีคทั้ง Comes out คู่ from the side of Genji, and they're already in onto the B โอ้ side. แล้ว They พีค clear 2 out สวยจัดเลยครับเข้าไซส์ B through, ได้ the garage and up ยัง to ไม่รีบ heaven, แพน so ด้วยนะ it's going to be pretty clean to get ไม่รีบ on ครับ in แกรอ here. เคลียร์ด้วยกันก่อน For the นี่ side of คือ DFM, so it looks สิ่ง like ห they นึ่ง will ที่ try เรา to retake this one. I mean, at this point, you kind of have to. Money's going to be in a poor spot no matter what. Saving certainly again. อ่า just เท doesn't ค feel เจอ good. ร์โอ้โหยังหันมาได้ กูถามจริง Anthem not ready for it. Now with that kill, I think you have to make the call to just save. We'll back away, but they have to be wary about Texture potentially pushing out of alleys. เทคเจอร์ได้แล้วไม่ไปต่อด้วยนะ กลับนะ Cautious. ถือว่าเล่นมีระเบียบ Ultimately, ครับ they will be able to drift away. If Anthem gets Texture in that position, then it's just the go button. You know, เขา press เก่ง your ขนาดนี้ forward ก็ยังเล่น DFM. แบบมีระเบียบวิ All นัย in เลย on นะ the retake attempt. แล้วเราเป็นใครวะ Anthem just ทำไม not เล่น ready แล้ว to ห้าว be in ติด that ห้าว spot. ติดเก่งจริงวะ Pretty rough. Genji came out so quickly here after the timeout, and
have to imagine that DFM, they had a strategy, they had something in mind, but now it just kind of gets blown up in your face very quickly and quite literally with the spike. And yeah, Gen.G now double digits, 10-7, feeling pretty strong at this moment in time. They have so much money, and DFM, not sure what they're going to do. So far, their defensive side has not looked too clean compared to the attack, at least. Yeah, it's not been great. I mean, Lockheed just guesstimating that position. I mean, the judge going forward, being able to get just that one trade out, I think is completely okay. Medusa maybe not anticipating that there was going to be so many other people flooding up in towards mid. But Zessa just, you know, way too wide angle challenging into garage, gets double swung on, and ends up getting picked off. Unfortunately for DFM, they're running out of time, and their crucial ultimates that they really wouldทุกคนด้วยนะครับ are not available. ใครที่มาดูใหม่ก็ทักทายกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมกด follow ด้วยนะครับในส่วนของตัวช่องนะหรือถ้าใครอยากจะสนับสนุนก็สามารถ subscribe ได้นะครับ69 บาทเนาะซึ่งคิดซะว่าเลี้ยงน้ำนะเลี้ยงน้ำแหบหน่อยยินดีที่รู้จักทุกคนด้วยนะครับสวัสดี well, to control mid at least, and do have the Trailblazer taken down here. Bit of information that there could be some pressure through the garage, and in fact there is. Meteor's just right beacon here coming on. จะว่าอย่างนั้นก็ได้โอ้ย Has the backup of his team, a bunch of blinds to get him in onto the site. Snakebite up top. ไล่ข้างบนโอ้มีไลน์อัพที่เห็นนะครับแล้วยิงแค่ของลูกตัวเองก่อนแล้วลั่นต่อหันหลังใส่อุ้ยเอาเรื่องจัดรอดได้ไงวะ Maybe unexpected, but Gen.G at least able to get onto the site so far. Boomba not spotting Meteor, so just leaves it be. Paint shells to try to check back box here, but no one to receive that damage. Heals up from Lock here, just getting Meteor back up to 100. 3v4 odds stacked against them here. Just a snake bite. The only tool that they have at the moment here to really try to clear out. ปัญหาคือรอดด้วยไง Go for the drop down. ดันรอดด้วยโอ้โหแล้วเล่นใกล้แล้วเล่นใกล้โอ้เฟิร์สช็อตพลาดโดนเทดมานิ่มๆนะครับทรงนี้เปลี่ยนเกมยากนะน่าจะเป็นแบบนี้ไหลไปเรื่อยๆครับถ้าไม่มีลูกบ้าลูกฮึดนะตอนนี้ปัญหาของ DFM เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นเทคเจอร์ครับปัญหาการเจอกับด้วยลิฟที่ฉีกเป้าได้เร็ว2ตัวเนี่ยคือเขาไม่สามารถหยุดคนใดคนคือสามารถหยุดคนใดคนหนึ่งได้เนี่ยก็ยังเหนื่อยสิ่งที่ต้องทำเนี่ยคือผมคิดว่าโจทย์แรกเลยคือถ้าเกิดสามารถหยุด2คนนี้ได้ทั้งคู่เนี่ยอาจจะเป็นเกมที่ง่ายขึ้นเนี่ยเอาครับดูจังหวะ2จังหวะเนี่ยดูหลอกจะขึ้นแล้วเปลี่ยนเป็นเข้าซ้าย Spike can now be planted. That's going to give Munchkin his Viper's Pit should he decide to invest it here. They know they're up against a weak แล้วเดินมาเล่นไวจะตัดเทรดสวยครับไม่ไหวครับคารอนแกก็ซ้อนอยู่โอ้โหดูครับไล่หาแล้วเมเทโอมาเรียบร้อยครับน่าจะอ่านว่าเมเทโอวะถ้าเมเทโอมันไม่น่าจะเป็น OR วะพยายามฟังเขาพูดภาษาอยู่สไตล์ภาคของต่างประเทศเขาจะไม่ค่อยพูดชื่อนักแข่งมากหรอกคนนี้ยิงคนนี้คนนี้ยิงคนนี้อะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ค่อยพูดเยอะอย่างที่บอกคือภาพไม่น่าจะเปลี่ยนไปมากกว่านี้ละก็คือมั่นใจเรื่องการยิงสุดๆตอนนี้นี่ไงล่ะแล้วเบรกสุดนี่ไงโอ้แล้วเจอคารอนจะมาเปลี่ยนเกมแต่ว่าไม่ได้อยู่ดีเทรดคืนสวยอุ้ยพลาดอยู่ดีแล้วโดนสปอร์ตตำแหน่งสุดท้ายครับนาเกียเรียบร้อยครับก็อย่างที่บอกครับตามโจทย์เคลียร์2ด้วยลิสที่เข้าไซด์ได้จบเล่นง่ายเพราะว่า2คนนี้เข้าไวแค่เขาฉีกเป้ามันจะไวหน่อยสำหรับเขาเป้าไวสำหรับทั่วไปแล้วกันเนี่ยดู
เนี่ยพอเบรกได้นี่ย่ายเลยครับ Able to finally take note. It seemed like Garon was going to be able to have that. ว่า Seems like he wasn't reacting. สิ่งที่ทำให้ Eventually got สิ่ง the ที่ทำให้ score คอม before นี้ the มัน kill. ส So ตรอง very เนี่ยก็ big คือ round there from May. เอเจนต์ที่มันฉีกเป้าได้ค่อนข้างที่จะ Too many kills in these past couple rounds. เขาเรียกว่า Gets himself up to 15. จังหวะการเล่นที่เร็วและฉีกเป้าได้เร็วอ่ะ Operator, you know, backs against the wall here. They don't have a chance to lose any more rounds, ความ obviously. เก่งอะ So อยู่แค่นี้เลย trying to make a big impact, and he definitely does. อันติ So กลางเลย kind ครั of บไม่ gives เล่น him a breath of fresh air. Trailblazer, you should have noted that Neth was there in the pit, so that is going to be double stacked. So it's decent. แล้วเข้าเหมือนเดิมเลย แบ่งซ้ายขวา เล่นแบ็กไซด์กับอยู่อันเดอร์เฮฟยังไงเราได้อีกแล้วตัดไม่หมดแล้วไหลยาวยืนแผงชนแผงมาแล้วเปิดอันติเลยจะคุมพื้นที่แล้วเดินออกมาจากสโมกแต่พลาดเองแล้วเทรดคืนสวยแล้วจังหวะยิงพลาดแต่ได้หนึ่งแล้วเรียบร้อยเจนจีครับ 1-0 โอ้สุดท้ายก็ได้ออกมาทั้งคู่นะไม่ได้รอ Very much going their way. It looked like maybe May was going to be able to get it done once again. That backside position, but full flash connection coming through. From there, he's able to just get flushed out. I think a solid effort considering what Gen G have put on display with his on, you know, เป็นดี in the past. ก็คืออย่างที่บอกคือเขาเนี้ยไม่มีอะไรมาก คือใช้จังหวะ Now they have Lotus on the horizon. Gen G's map pick. But before we get into that, I'll pass it back over to the analyst to break down the action from Split. Hello, and yes, Gen G continue to win in VCT Pacific. Yes. Yep, they did great on Split, which was DFM's map pick. That said, DFM did put up เล่น prediction ไหม fight. We did end the half at 6-6 before it continued on, and that's มา where เดี๋ยวเราเล่น DFM prediction started กันในเกมหน้านะครับ a bit more, and it looks like while DFM had a lot of learnings on Gen G also did their homework. Yeah, I mean, I think what we saw in that first half on the attacking, especially when DFM was able to hold the initiative as the attackers, you saw what we saw against T1 as well, where they had a good breakdown of Gen G's overall tendencies. Right? This is something that Talon targeted a little bit when they played Gen G as well, where Gen G will kind of run the timer down in their heads, and after a certain mark on the clock, when they get that next contact, they're like, okay, this is when we rotate, so you're trying to shake them up. So they're able to get 6 on that half, but Gen G answered right back in the second half. Yeah, the big problem, I think, was just how reliant DFM was on how much map control they had. You saw how Neth was trying to do a lot of things at the start of the game. Once that kind of started to fail, he was losing his light detector. มีเวลา 5 นาทีนะครับทายผล It felt like DFM เล่นการ was on a prediction timer that Neth dies, we have to push somewhere, try to press in an advantage, but they could not get that advantage. I love that you brought that up too, because the operator was quite their kryptonite, and this was true against T1 as well, right? When they went onto that Lotus, it was the operator that really shut things down. So while you might know about map movement and macro, if you don't have an idea of, okay, how do I either take away the operator or avoid it, things start to get really tricky here in Split, especially when you're up against a team who can run. คือมีเลนเข้าคนเดียวกับมีเจ็ตเข้าด้วยนี่แม่งต่างกันนะมึง Speaking of double ups, double duelist on Gen G's side continues to be a bit of a brick wall for DFM. Yeah, and 7 first kills for Texture. I mean, usually he pops off a lot when he's on the jet. เฮ้ยจริงๆมันมีทริคเรื่องการเล่นแต้มกันอยู่อ่ะต้องดูกันดีๆนะบางทีอ่ะใช้แต้มเยอะไปอ่ะมันก็ไม่ดีนะเว้ย All the way through. I mean, 21 kills to 11 deaths. 7 of those first kills. Absolutely impressive map from Texture. Yeah, the heat check was perfect for him. บางทีเนี่ย I think on the แทงสวนก็ได้นะได้แต้มเยอะนะเอา 1,000 มาแลก 100,000 อย่างเงี้ย You know what? That's only one gear of Gen G. There's multiple gears to this team. And then, here's my point. May มันมีทริคไงพี่กิฟต์โธ่ผมแค่จะบอกเฉยๆแต่ว่าถ้าเกิดมั่นใจก็ไม่รู้ดิผมไม่รู้เหมือนกันว่าผมต้องคิดยังไงแนวคิดมันนะไม่อยากให้เสียแต้มกันแบบเยอะๆไงเดี๋ยวจะท้อถอยแต่จริงๆในช่องก็ไม่ค่อยมีอะไรให้เล่นอยู่แล้ว But May, if he starts to get even just a millisecond ahead of his teammates, this time it's not going to work against the likes of Meteor, Texture, and even the rest of the squad here on Gen G. Yeah, Gen G is back on. ผมไม่ได้เล่นด้วยซะหน่อยโธ่เอ้ย Definitely had their own learnings from last week and prepping for DFM today. Yeah, I do want to give some credit to head coach Astel, right? I think in that first half, again, we saw why he felt so confident in some of these hard reads that they had and the prep that they had. But they need to be just a bit more. คือตอนแรกอะเป็นพลิกซ้าย1พลิกขวา2แล้วสุดท้ายมาพลิกขวา3คนเลย
However, we do have to give credit where credit is due. Split is one of Gen G's stronger maps. Yeah, now, moving forward into Lotus, this is a map แล้ว where Lotus DFM definitely struggled the time that we อ๋อ saw Gen G them. พลิกมานะ May just could not find that rhythm on his raise, and it might continue here ชนะ7 as they're going up against Gen แพ้ G 2 once more. Yeah, it is going to be an uphill battle for DFM. DFM Gen G is ชนะ 1 0 แพ้ 3 on Lotus this year alone. Yeah, and they've been picking it every chance they've gotten as แล้ well. วคอมเดียวด้วยนะ Comfort Gen pick. G And again, ที่ another เล่น scenario where a lot of those outlaws, those operators can come online. So DFM, how Red are they able Fade. to kind of block that even out of the economy before Texture or Meteor gets Oh, online? yeah. That's a big question. And I actually went back and watched this game that DFM had against T1 because when I was casting it, I thought, I thought even the Lotus was pretty good. The score didn't do it justice. Then I went back and watched and I realized, okay, I was just overcome with emotion on DFM playing well in the first map. It แต่จริง wasn't ก็ as หลัก clean ๆทำ as เกม I ก็จะเป็น hoped. So I'm wondering if they ก็ have จะเป็น some better โอ timers เม and น better กับ protocols เลด with นี่แหละ this composition ที่ that เล่นเป็นเห DFM มือน is แบบ able โพ to ซิชัน do. ของดูเอลิส Big cues that you have to check out for here for DFM when you're looking at Lotus, especially on their attacking side, is they like to or get that rebel แต่จ control, ริง which เก is มนี้ kind of แทง more สวนมา successful, ผมว่า but หา then แต้ม they ยาก kind อยู่ of นะ stall and don't know คือ how to transition for that. And คือ if โอ you กาสที่ just look at DFM how จะ they've ชนะ done ใน this แบบนี้ Lotus, เนี่ยถ้า it's ดู been จากส the แตทนี่คือ weakness แทบ for ไม่ them มี is ภาพเลยนะ they don't really know how to transition into the site, which during that lag time, that's when teams starts to really punish them. ไม่ค่อย That's มี when ภาพ really เลยนะ Gen G's คือไม่แปลกที่ถ้าเกิดว่าจะลง ก็ไม่แปลกหรอกถ้าเกิดจะลง Gen G แบบ Yeah, and sure, เป็น against ล้าน T1, แต้ม it หรือ might อะไร have อย่างเงี้ย been เพราะว่า cheap, จริง that ๆมัน wasn't ก็ bad, โอกาส but ที่เขาชนะมัน up สูง against มาก Gen จริง G, ๆอะ every team they need to figure out how to break into that C site setup with the Killjoy and the Viper. So DFM, they might have to kind of give up on Rubble first, maybe take some mound control, destroy all that setup, and then start to work the map a little bit wider. ไม่แปลก Well, it's going to be very tough for DFM, but anything is possible here in VCT. Now it's time for our VCT. own games. Will Ah, I knowเป็น she ล้าน has เลย to เหรอพี่ play. Placements, all ใช่แล้ว right. เป็นล้านเลย Hey, น้อง I'm kind of sad that Achilles stole my thunder because our producer was like, I'm glad no one's in gold, and I told him, รอให้ well, ถึง I ก่อนแล้วค่อย actually พูด got ถึ to งก็ play ได้ the ครับ game, yes, so พูด don't ทารอน worry. Then Achilles already, kind of breaks the barrier there, going all the way down, but Wait, so you want to... I want to join him down there. Why? Just because I think that's going to happen. I'm just trying to set up my own expectations Okay, here. okay. Listen, my predictions haven't been looking very good overall. Oh, that's true. That's true. Yeah. So the question is it Texture or May gonna have more kills on Lotus? Yep. This is I got this. You got this? I got this. I want to reach Radiant, so I have. Oh, you're going to try hard. Yeah, but okay. Texture... I mean, yeah. Okay. All right. Let's show the reveal. Okay. Okay, Will, is this... ยาก No, นะ I have reasons, though. มีคนแทงสวน Although I didn't quite มีคน register แทง that ส it วน was Lotus, so maybe I want to take this back. But my reasoning being that Gen G, usually there's a lot of other people that frag out a lot, too. DFM, usually it's May always top fragging. Okay. So I'm thinking you can funnel a little bit more of the kills onto May. Interesting logic. This could work. However, Texture is still Texture. amazing. Yeah, Texture on He's Lotus. Amazing. I see what you did there. That's my legacy. Oh my goodness, Will. Yes, you belong there with Seth. Bronze. Okay. Last time we saw Texture on Lotus. อันนี้เขาพูดถึงแรงค์ของ Talent เหรอเมื่อกี้ Texture's particular was a 4K. เมื่อกี้มันคือจอของแรงค์ Talent เหรอ So I think things like that is why I'm gonna go with Texture. How about you, Asarai? He's exactly that. He's a superstar in his own right. He's a walking highlight reel as it is, Oh, yeah. right? And even though, sure, May can get funneled with the kills, Texture can funnel his own kills. You know, so He is That's probably- Texture. yeah. All right. Listen, I'll let the game speak for itself, all right? Listen, Okay. May, currently highest rated raise here in VCT Pacific, has the highest ACS, overall in Duelists as well. With All right, player this guy is will just waiting end for his up chance with to rise more all the way to kill the top อ๋อ and สอง let คนที่ใคร everyone เยอะ know กว่ากันเหรอ that he's gonna get the most kills. Okay, well, I think that's a fair assessment. 30% มันก็ต้อง of the trigger ปะวะ audience agrees with you, Will. So ถ้าดู it's จาก not เกมแรกก็พี่เขาลั่นขนาดนั้นอะ okay. It's okay actually with okay. that. It's better than yesterday's questions. What was yesterday's? Even or odd number of kills for yeah. Dep. Oh my god. That was a rough one. อ๋อ Yeah, จริง that ด้วย was- I mean, that ว่า was เป็นแบบ literally แรงค์ของ Talent Achilles was losing his mind because he couldn't. He's shouting still right balding now. over น่าจะใช่นะ There's no data that can really I'm support glad I you wasn't on with you guys this. yesterday. Yeah, yesterday was a good day to miss out on, let me Okay. tell you. Yay. With that, do we expect? Yes, we probably expect Texture
and May to continue playing the duelist on the Rays for Lotus. Although things do happen, you know, Texture did play Omen also. Surely not on Lotus. I don't think it's gonna happen on Lotus. No, they've been looking good on Lotus. I don't think you touched what's been working very well for you. And quite frankly, the next time we see him, he's not going to be on that Omen anymore either. So probably a little more retooling there. I really hope not, because that's what screwed over our last guess in game picks. It was Jing on stage, but then Texture played Omen, and it just screwed all our predictions up. And this is why we like up rank or D rank. So we're gonna find out in very shortly what these agent picks are, and hopefully it's still the Rays, because Texture on the Rays is something else. Yeah, I mean, he has been looking absolutely solid with some of those highlights. นี่กูกำลังเข้าสู่ยุคอันนี้เลยนะตอนที่สมัยกูเล่นเลนโบซิกใช่ป่ะแล้วกูก็ดูแข่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วกูก็เล่นมาเรื่อยๆจนแบบแรงกูแบบสเตเบิลอยู่ที่แบบ ascendant อะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่ากูจริงจังไปเงี้ยกูคิดว่ากูจบที่ immortal ได้อยู่นะสำหรับถ้าเกิดว่ายังเล่นเลยถ้าทำแบบนี้ยังต่อเนื่องอยู่นะไม่น่ามีปัญหาอะไรนะ immortal เนี่ยแต่อันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นไง But that does mean they have to get a little more creative and maybe a little more proactive about clearing those killjoy setups whenever they're attacking. So DFM will be doing that in the first half. Yeah, so here's something that I do want to add as well is stark contrast between Meteor and Nat, where I feel like Meteor just plays a more active ตอนจริงๆนะตอนนี้คันมือมากคันมือนี่ไม่เหมือนว่าไม่ได้อาบน้ำหรือเกาอะไรนะอยากเล่นนี่อยากเล่นเห็นคู่นี้รู้สึกว่าแบบว่ามันค่อนข้างชัวร์ผลแล้วไงแล้วก็ขอดูดีเทลหน่อยละกันถามได้ดิในช่องเราตอนนี้มีใครเชียร์แบบ DFM ไหมแบบเชียร์ในรูปแบบที่แบบเชียร์จริงๆอ่ะมีไหมมีไหมThank you very much. Let's go ahead and get things Thank you very underway. much. See if DFM are going to be able to get the bounce back here on Lotus. Things a bit rough for them on this map in the opening series versus T1. They have learned from the mistakes made there. If this is just going to be one of those series where you don't win ตัวไป on ทับ your กันอยู่ map. ไอ้เหี้ยกูตก That ใจ happens ว่าไวเปอร์ all หายไปไหนวะไอ้เหี้ย Yeah, I mean, at the end of the day, you can be known for being strong on a map, and maybe it just doesn't go your way on that day, or, you know, เจนจีกันก่อนครับ they're all pro teams, they're all good at different maps and stuff, and they might just have a good day on a map that maybe you wouldn't have expected. โหแล้วเน้นใจของช้าเอาแล้วสปอร์ตตำแหน่งมาก่อนวิฉีกเป้าหลบเทคกำนันแล้วเจอเหมือนเจอเยอะนะโยกมาซีเลยมีเบรกจังหวะนึงครับน่าจะได้รอรีเทคแล้วครับจ่ายของไล่เช็คทั้งหมด Now we'll know exactly where the spike is going to end up. Iran going to be a little bit further behind to join in. เข้ามาแพนสไปค์โอ้แล้วแพนเปิดได้ต้องรีบถอยออกเมนครับAnd try to line this one up when Gen Z do make their way onto the site, as all 5 of them have so far. เฮ้ยชิบหายแล้วเฮ้ยโอ้สบายเบื่อทีนี้ได้เฉยโอ้คือฆ่าได้หมดแต่แพ้ได้รางวัลปลอบใจ And they did it pretty quickly. I mean, he just got on in there, started to hold it, and DFM, they thought they had the setup to deny it, but turns out they absolutely did not. He's just chilling on top of the wall. Yeah, Snakebite doesn't hit me here. Meteor's face the whole time, very calm. Doesn't say anything. He's like, yep. Then immediately starts coughing at the end of the round. Thankfully, we cut that one out this time. But yeah, Gen Z kind of getting away with it in that first one. DFM going to be kicking themselves for not being able to stop that with the setup. Orb take there from May. Plus the 2 kills found in the pistol. Is just about halfway to the showstopper. Tap on the door, Munchkin. Oh, he is in such a forward position. He is rewarded for it. May on those trophies, not able to spot him out. เหมือนจะยิงไม่โดนนะแต่โดนเป้าเนี่ยเหมือนจะแบบไม่มาแต่ตอนเจอตัวนี้แม่งเข้าเปี้ยเลย Very, very clean from
Munchkin there, not really expecting him เขา to ซื้อ be ปืน that far forward. Now Meteor trying to push ไม่ซื้อส through. เปกเตอร์เลยนะ ซื้อใหญ่กว่า He was spotted. Let's take a little bit of damage, but given that it's just a classic in hand, it's overall fairly negligible. As Munchkin just basically sprang across, finally finishes the job there on a Medusa. The 2 kills found, and without a spike planted, it's not like you can just die to that one. Figure out where exactly they want to go. It's going to be the call here onto A, where Charon's still jiggle peeking around, and he spots absolutely everybody. Yeah, that's a lot of information there, and now Texture ใช่ here. เท็กเจอร์ Baby Door just waiting, and it's through the doors. โอ้โห He's just going to be able to ไม่ make พลาด quick work of them with the Bulldog. Lines 2-0 them all up. สบายๆเลยครับ This time from Genji. And they will take the 2-0 lead here. DFM now will finally have a chance to get some guns and make this interesting. Hopefully. Even on the attack, we see this every now and then with Medusa picking up the Odin is what we saw there before we go into the replay. Is, yeah, ให้เฮียงสึกได้อีก any connection there was going to just go ahead and finish the job on the โอ้ Medusa. โห โอ้โห Blind, just trying to get funneled in. Charon able to just go ahead and hold the door. So solid start for Gen G. Up 2-0 now. เอาละฟูลบายของทาง DFM บ้างครับเราสำคัญนะ Odin looking for any kind of peek out, but with just Meteor here for the moment, he's playing quite far back, just waiting for contact off that turret. เดี๋ยวมารอทูวอเตอร์ฟอลว่ะ Swarm's ready to go. สโมกปิดแต่ไม่สนใจ See if they actually commit through this one. May was certainly considering throwing in some paint shells, but not going to go for it just yet. Nice setup here so far from the side of Meteor, who has been able to hold down the site pretty well so far. And it's just โอ้ going โหแล้วส to โมกปิดยาวเลยครับ be just the one guy, Medusa, hanging out there. Kalon. Just waiting, looking through the doors. This is going to be a return on over. Take a look already. We do have Texture rotating Oh, over towards the combon. A site, which is where this push actually will come through. Okay, they're suspecting the presence here on Rubble, so Paranoia does find some value. May, though, back Rubble, trying to see what he can get. He actually manages to get Texture. Charon now in a really rough position. จุ has หนี to just จุหนีสุด himself behind the wall. โอ้แล้วรอด Into the site itself. เพื่อนมาช่วยตายเอ้ย Quite a bit of damage. So สภาพ one there on the Omen as Lakia spotting multiple making their way over towards the door. Does take a little bit of damage there. Probably going to be quickly dealt with. Yeah, it's a nice slow push through from the side of DFM. They already got the one pick. They're clearing out through the Baby Door, maybe trying to go in onto the B site, but not committing to that just yet. Season Bite thrown down to really slow things up. Ooh. Munchkin again, so Ooh. snappy with these Guardian shots. Finds him. ซ้อนกันแล้วอู้จังหวะ 10 seconds remaining. ดับเบิลพีก Is Meteor able to put May down, but they will be able to get this plant through with just a couple seconds to spare. ไม่ได้ออกก็เจ็บ 2v3, Meteor and Karen both dangerously low. The timing of this one as well. Not going to be spotted. Neth is looking in this direction. Ryan trying to catch him off guard, not quite able to do so. So Hold up. a little bit of ยังไง damage. I like the attempt แต่ from ดูทรง Charon ไม่ to น่า try เซฟ and แล้วครับ not give any คงเล่นให้ notice, ได้มาก try ที่ to สุด find that pick นี่ไง before เฟิร์ส the ช็อต American ไม่ can พลาด pop. With the cleanup coming through, เรียบร้อยเลย Neth will find 3 as DFM will go ahead and stop them from converting the bonus. อันนี้บอกว่าร้านนี้เขาก็ไม่ควรเสียนะเขาก็เล่นได้นะ Keep 3 of them alive as well, so feeling pretty good for the side of DFM. Really like how they handled this one. Well, Oh. So that's how that happened. แบนสโมกนะ sometimes you just get lucky. I thought he swung the other side of Rubble, caught Texture on the เจอ exit. บวกเซ็ง Not จี just เล a ย blind spray, but you know, a decent idea of where they were going to be positioned, trying to retreat away from that forward spot. Good punish to be found, and does help lead to the round victory here for DFM. Now full buy almost for Gen G. Several ฟูล half บายของเจ bombers นจี here. บ้างในราวนี้ Be quick into the mountain area for this side, and now the showstopper May getting in, อ่า but he's right on top of a bunch of จังหวะ damage. วางแถบไว้สวยนะ Just went down. I have โอ้ no เรา idea ได้เมเทโอด้วยครับ what happened there. May pushes forward. He will be able to find Meteor, but yeah, that อ๋อ one's ไม่ไหว buzzing นะ for sure. Not sure. โดนอยู่ดีแล้วเข้ามาแพลนได้ That one, but May is at least able to get them onto อุ้ย the พาวเลอร์ site. เจอ They've got some smoke set up, so not going to be too easy for Genji to get in, and it's quick from May and Anthem to spray them down at Waterfall. This is going to get supremely difficult now for Genji. A bite to work with here. อืม Paint shell sent Medusa. โอ้ Stab it. สวย May quick to get the punish on the texture. อืม Now it's just Munchkin left standing. And look at the backstab. Spot the mini map. เคี้ยวออกฝรั่งด้วยเหรอเนี่ย Sets up the turret, so Munchkin very well aware of this, but น่าเซฟแล้วค has รับ to very much be concerned about getting picked off as he Oh. tries to hold on to this weapon. เอาเรื่องนะ Yeah, I
Neth is going all the way around to see if Munchkin would continue rotating. Munchkin is sit there and wait. Munchkin. Doesn't go for anything, but yeah. Munchkin. So we do have this nice entry from May. I guess we're not going to see how Cess died, but I'm curious if he tries. I'm curious จังหวะยิงกันดีดูว่ายิงดีกว่าก็ได้ปะ kind of sideline and kind of spray over to somebody who's อิ่ม just แปลก lingering ๆว่ะ right เฮียมัน outside อิ่ม of หรือมันไม่ waterfall. อิ่มกันแน่วะกูเนี่ย Nanoswarm and couldn't get out of the TP animation fast enough. That would be my guess, or you know, maybe a อิ่มหรือมันไม่อิ่มวะกูเนี่ย vulnerable on the Nanoswarm. I didn't quite get to see the setup either way. Something to be avoided for the future, but DFM still able to find that round win. Quick haunt tossed out here. Not giving that one any verticality means that they get the quick pop on that reveal, so they spot texture on the jump in. Is I mean that would have been a hell of a shot. เซตใหญ่ไฟกระพริบ Now at 1 HP, as he will be surrounded, dealt with, but Karen with a nice headshot does get a kill here, so trade out on the raises. still going aggressively with this one. Going to send the Prowler forward in towards Tree. As Meteor here, with the Marshal seeing what he can see, but they're already in onto this site, and they will put down this plant. Definitely not going to be an easy retake for the side of Gen G. Medusa holding on to the baby door. Gonna spot that and have some ไม่สบายเนื้อสบายตัวเลย at เว้ย least where Karan is. ใครไปกระทืบกูมาเมื่อคืนวะพวกมึงปะเนี่ย Deep lurk here on Rubble from Medusa with that. มีใคร opening สาบแช่ง hand. กันวะ So trying to make their way across. And that's the Nightfall invested now from Anthem. So audioless here are the Gen G players. Still looking for the challenge. And Munchkin going to be good for the ไม่ first ต้องรอ one. ให้แง้มครับแง้มเองครับ And Cess just He's the holding. same. He's Oh. holding. Yeah, hold is coming through. Snake bite. I don't think it's going to be deep enough. The spray is not in time. He can't. เฮ้ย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  Karen just sat there and Oh. eventually will fall. But it's another steal away on a defuse here from Gen G. Not sure how they keep on getting away with that one, but at least this time we have a bit of a better idea. A lot of pressure going into the guys that were Oh. in Tree. Oh, look. Just throws down a smoke, and felt like with the Odin should have been able to get it done, but a couple of early crisp kills from the side of Munchkin makes things a bit more even for Gen G and allows them โอเมนแก้อยู่นะ No. It's just a hair off twice now. unlucky. I mean, granted, that one very much a bit more of a panic situation compared to the first. Similarly, though, DFM are once again going to be taking some forward space over at A, completely ignoring that C side of the map, which Gen G, they push forward, they identify that there's nobody there. So they should suspect that this is fairly committed, especially as May gets the opening kill in the Meteor. That's going to make things pretty obvious. Munchkin just waiting in the smoke himself. They're not going to spot him Munchkin. immediately. He picks up two and nearly gets a third. Gets May extremely low, and now Lakia able to come on in. He's decayed for half of his HP. He's down to one. This is such a rough position to be in. Cut across. They will be able to get themselves into B. And this door gets broken open. There you go. Now he's back to his full value HP. Two. Yeah. Better than one, I guess. They are going to get this plant down, but Oh, May, no. low on health, trying to วางเป้าไปทางขวาเยอะไป not able to get it down. โอ้ Actually, โห Neth is ดู not นี่ able to hold on to this one. So Gen G back on the board, 4-2. I think it's the right call from Neth there, but not the right aim. There's not a better way to put that, unfortunately. I like just interrupting the plan and just trying to get the catch onto that player lurking forward. If you're able to find that opener นี่ there แม่ง on ค the ล้ายๆอา ground, การหิว maybe อยาก can น้ำ actually ตาลเนี่ย peel across through that ceiling, แสดงว่า get กู the อยาก plan กิน on น้ำตาล that นะ side เนี่ย of the map, or really pump the brakes and start playing, mind games. You could even drift across back over to A if there's enough time for it, but just can't quite line it up. By the way, we had our little mini game on the desk. Take a look at the kills right now. Texture has 1, and May has 10. So William might not be getting his wish. He might not be tumbling down into the depths below to join me. he actually had a really nice angle on his prediction, and You know it's that- working out so far. Still very early on, of course, but Texture, a chance to maybe be taken out early. We'll see how this one is going to go. May picks up another over the top with the showstopper, looking for a third, but Anthem going to take that one away. โชว์ They'll ซ be อ happy เบอร์ with that one regardless. Another great entry here from the side of DFM. ถือว่า Rotates coming ชนะ through. ไฟ Munchkin ได้ about to ครับ arrive. The site will be here before that แล้ว spike ต้อง can เล่ get น planted. อีกเจอ2-4 ด้วยนะ On that left hand side. Spike planted. Munchkin just continuing to drift forward. Anthem now committed deep onto the site. An opportunity potentially for a big backstab here onto these players.
Meteor spots him first, but okay, Meteor will be able to get one down. There's a lockdown now invested. บังคับให้เขาต้องดันมาสู้ครับ If he can bank this into the back, he might just be able to take this one down, but no, it falls short. It doesn't clear the corner. Now he has to try to rush in, and he's actually just going to kill Meteor. This one should have been in Meteor's hands. ก็ทำได้ดีแล้วนะ เรื่องการจ่ายของในทำให้ที่ถูกต้องแล้ว เมื่อกี้ถ้ายิงได้ก็เมย์เล่นง่ายหน่อย Yeah, this guy is just going animal mode right now, over the top, nearly picks off a third there, ends up getting two more later on anyway. This one was the most critical one with 3 seconds left on the lockdown. He's able to shut down Meteor, and that keeps DFM in reaching distance. It absolutely does. The buy softened up texture, even with the one kill, saying, you know what? I'm going to get the hero rifle. As Munchkin puts the util away there, draws down, but May able to find two more to continue climbing. And at this point, hell, maybe May's going to be going for a land kill record. That does get cut short, though, in this round, as Karen is able to find one. Everybody else, though, very healthy on the side of DFM. Karen at 20 HP. As they're now going to go chasing across the opposite side of the map. Despite getting planted, Anthem just going to be 2 away ไม่ from เฟรช his เลย second nightfall, as Medusa does get spotted on that jiggle. แต่ต้องไปเล่นให้ร้อนๆกันไหม จะ See, ตื่ he น goes ตื่น for it again. Texture is going to open this one up, takes out Cess. He's double ถ้าเกิด scored. คู่นี้ ถ้าเกิดคู่นี้เป็นแมปสองจบแบบ2-0เนี่ย คู่3เขาเริ่มเลยป่ะ หรือเขาทวง หรือว่าเขาจะรอไปตอน6 โมงแล้วค่อยเริ่มคู่คู่2นะครับแชท มีใครรู้ไหม One of the guys who generally does pick up a lot of kills. Lockdown from the attacker side, just trying to secure this one. คือเขาจะรันต่อเลยถูกไหมเขาไม่ได้รอนะ They gotta get in, but I don't. Oh, they ผม barely ก็จะถูกป่ะ Trying to do it once เพราะว่า more. ปกติแล้วอะบางรายการเขาจะมีรันดาวน์ซึ่งมันเหมือนกับประมาณว่า ถ้าเกิดว่าเขาวางกำหนดมาแล้วเนี่ยว่าคู่2เนี่ย มันจะ6 โมงเนี่ยเขาก็จะเริ่ม6 โมงเขาจะไม่เร็วไม่ช้าเลย Well, actually, it kind of does. Money's not fantastic. อันนี้ของเรนโบว์ซิกมีกรณีนี้ Otherwise, though, I mean, it's แต่ไม่แน่ใจว่าของวาโลมีไหม able to find those 2 kills. I like the positioning from Texture, getting in front of that turret, and he's able to find that first kill. This time, though, DFM clear off. They clear off the diffuser with just enough time remaining. Yeah, the scream at the very end. The scream that just trails off. Wonderful. All right, DFM thinking about C this time around. They're certainly in a pretty good spot in this one, although this is a buy round for the เข้า side ซี of เลย Gen G. โอ้โหเจอ2 อย่างนี้ไม่ไหวพร้อมกันครับ Meteor's able to take him out. May has been really the โอ้ guy แล้วเขาส carrying แต็กอยู่ใน so ไซ far ส์เยอะ for ด้วยครับ DFM. And so it's going to take a lot of pressure out of this play. Yeah, I mean, the only player getting caught ฟิล by เมื่อ that กี้ 9 ก็ ball was แทบจะ Munchkin. เกือบ Meteor. I think he would have been dead เกือบ had ออินนะ May landed on the wall. จ่าย but ของไป maybe it's a ไม่แน่ใจ little ว่า too ยัง much มีของเหลือเล่นกันหรือเปล่า falls off แต่คงเหลือแต่ไม่เยอะครับ that little displacement ends up costing เรา him เช็คไม่ quite เจออีก dearly. ชิบหายแล้วครับ Tap on the door though. Looks like DFM thinking about their options. โอ้ย B-side แต่เฟกสวยว่ะ Looks like that's where they're gonna head, but Meteor able to peek out and find Sesson ไม่ดีต้องมาโดนเปิดนี่แห just ละ inside of that approach. Reveal comes through. Nanoswarm will buy a little bit of time and space here for DFM, but there's a lot more work to be done. All right, Anthem finally getting DFM on the board in this round. Picks up the first kill. Takes out Meteor, the one guy who was getting a bunch for Gen G. โอ้แล้วพอแพนไม่ได้ปุ๊บบีบพื้นที่เลย Going to be able to plant this one. They are considering moving over through Waterfall to C. ไม่ต้องรีบ Munchkin ครับ is still here. Will they be able to root him out is really the question. 19 seconds left as the swing. Seems like Munchkin maybe not even expecting him there. And the plans should be held. เล่นรอเพื่อนเลยครับเพราะว่าพลาดไอ้ช็อตแรกไปแล้วครับ Poison Orb gets ready to drop. That's the one who has to try to hold that โอ้โห line. แล้วดู3 Finds เป้า the first, but now 3 more plays to deal with 55 HP remaining. Same spot we saw from Texture where he got the ace versus Paper Rex, but unfortunately ดึง Nath ให้ won't เขา be มา able พี to ก find เอง the เอา follow เรื่องว่ะ and Gen G. And we'll be able to go ahead and regain Lương, a lead for Lương, themselves Lương đi. 5-4, but DFM still keeping things very close. Yeah, it's quite a close map so far. I think DFM are doing a great job of keeping this one close. It's just this round was pretty unfortunate. You know, Meteor, he's right here. Doesn't get hit by the Nightfall. He falls off the wall. That angle was very nice as well from Meteor. And he essentially does a lot of the heavy lifting early on. They handle this defuse very well in the 3v1. And they close it out.
Well, 3-7 to 16-7. I think Victoria and Asarai better hope the texture really ramps things up quickly. Whereas their precious ranking. If only they had done it on map 1, where Texture had like 22 kills or something ridiculous like that. But not the case. May, the more consistent one so far tonight. Yeah, Texture's just in a food coma right now because he was feasting in that first map. Yeah. แหม Call ends up ก็ being เขาจ่ายของกันแบบว่า showstopper. ทั่วถึงนะ Give them a กัน very บี large กันแล้ว tool to try คือ to ส่วน A เนี่ยใช้แค่สโมกกับตัวผู้เล่นทิ้งไว้ So as well, similarly, if you can get a plant down, would have his pit for the defensive setup. Be curious to see if they opt to commit to that, given the two of the players here in Anthem and แบบนี้แม่งเล่นยากไอ้เอาจริงนะ Classics. ผมว่าแม่งเล่นยากอยู่ It's not going to be an easy ถ้าเกิดว่า round แบบยิงจะพอ for กันนี่แม่ง DFM ก็ by any means. เหนื่อยอยู่นะบางที The economy the way it is. โปรซีนดูเล่นแต่ละบุกแต่ละทียังลำบากเลยดูดิ Slowly pushing in towards Rubble. Slowly towards A. Will they commit here is the question. Texture on the jiggle looking to get some information. And he is going to be taking down เม May with the headshot real quick. I was going to say, May, he ยิ had ง the ทิ้ง quick ไว้สวย adjustment จริง out. Hearing that first แล้ว jiggle, มัด now กิ Showstopper น going to be sent Munchkin ไม่ in น่า a ไหว very ครับ poor ยากเลยตรง spot. นี้ Showstopper ยิงอัด will เข้าไป not ยัง take ถ่วง him เวลา down. ให้กับ He's เพื่อน put ได้ back อยู่ครับ far enough to not get แล้ว caught ดู by ครับ Lockheed ลา Wicket. เคียมาช่วย Being planted แล้วดู now. ครับมันกินยังได้เหมือนกันแล้วเมดูซ่าเก็บลาเคียมาต่อเป็นเมย์ข้างหลังเก็บคารอนมา They are holding on to this one หัว barely. เข้ม Meteor 1v2. Very low are pretty much เหลือเลือด everybody who is left เหลือครึ่ง alive. Meteor shooting here ยากอยู่นะ tells them exactly where they were. Previously, the Prowler went in towards stairs, hadn't spotted anybody out, so they still have to be wary about that. But now they อ๋อ know exactly where he จังหวะ is. ลง And May continues to just absolutely excel. Yeah, I mean, this guy is just on fire right now. 19 kills in 10 rounds. And he is taking over the entire lobby. The next closest is Munchkin at 10. And everybody else is below double digits. Nobody is really close to this guy right now. 28 more to go. We'll set a new record. Enemy remaining. Maybe just get a, cheeky overtime in, given that the teams are neck and neck, and perhaps we can reclaim the land kill record for Pacific. Yeah. Things a bit dire, though, for Gen G. Still no timeout's going to be called, though. It's going to be a Bucky for Lakia. Bring them down. Fade, not somebody that you're usually going to be seeing running with a shotgun. อืม It has been, it's been very back and forth. I feel like the ดัน A เลย rounds ว่ะ themselves as ดัน A well, สูงว่ะ mostly, at least in the last 4 or 5 or so, have been pretty close. Did have a couple of saves, but in general has been coming down to a fighting finish almost every time. This time around, DFM moving towards the C site, and there's really not a lot of setup here for the side of Gen G. อืม As yes, the alarm bot น่า is จะ going ปล่อย to ให้เข้าแล้วมั้งดูทรง rotation, but we do see that Meteor is sticking onto the B site for now. ปล่อยนะดูทรงก็ปล่อยแล้วนะ Well, we get some decent audio cues here for the team. But Lakia จ่ายกับจ่ายของแบบว่าเช็คแบบเมคชัวร์เลยว่า grabsไม่ the มี orb before the plant comes in. Spike planted. Himself a little bit closer, but even against this weaker buy, chances not being taken. DFM won as many advantages as they could possibly get here on this attacker side. We know that this is where they should be winning out. Actually, with a showstopper could be monstrous for them if they find an opener, but never โอ้โห mind. เม May ย์ shut it down immediately. รัก before สวย Call นะ crosses his ช็อต mind. นี้ Yeah, he was really the โอ้โห one guy who would ลา have เคี an ยเดินมาให้ opportunity, อีก but หนึ่ง it's just May who once ทำเป็น again เล่น picks up 2 Zessa as well. เจนจีแตกราวนี้ เอาเรื่อง on the rounds. DFM with another flawless. Now both teams with 2 flawlesses Last so far round before tonight. the switch. And that one was even outside of just the 5 versus 0. รีเทคไม่สำเร็จ Very clean and flawless round from the side จังหวะ of เมย์เล่น DFM. 2 ตัวนี้สวยจริง A multitude of ults to try to utilize here as we get ready to go into the last round of the half. But yeah, หล่อจริงเว้ยหล่อได้ครึ่งหนึ่งของเด็กคนนี้นะเว้ย absolutely fantastic. I mean, you look at the fall off. 22 to 3. Yeah. I was going to say between him and then the next highest player on his team. เออ 22 หล่อ to จริง 7. เว้ย May 15 kills in the lead for his squad. As DejavuShot just dumping everything he's got there. Prowlers the chase, quick clear out there. Lakia not going to get chomped. Just have to backpedal over to the site. อืม Spike for now.
ผมไม่ได้เล่นจังหวะอะไรนะ Spawn. DFM wanting to see what they can fish for, what kind of information they can gain. They've been very fast in it, มี very ไหม loose. เชียร์พระหล่อ Not just full committing onto a site and being unbudging about it. They หัวเราะชอบใจ very open to rotating around depending on what they see or what they จริง don't เหรอ see. คือหล่อปุ๊บเชียร์ปั๊บ Not อะไรอย่างเงี้ยเหรอ much of anything other than some bullets flying their way from Lakia and Tree. Let's see. They're not even really going to be able to peek out here, but the Prowler going to get some good มันก็ได้ Lakia in Tree once again, and they have not moved in there. อุ้ They're ย actually ลา just เคีย going โอ้ outside. แล้วทำเป็นเล่น โอ้ Lakia going to pick up one already. And they have so much information and already a อ่านว่า kill. เขาอยู่แถวๆนี้แล้วยิงเลย There. As that door was rotating around and Jabo lined โย up, น gets เน the ต spray. เข้า That's ที gonna be ไป taken ไม่มี out of the equation here. ไม่มีใครเลยเจ้าค่ะ Given the ult แล้ว available, เข้าไซด์มาโชว์ท็อปเปอ overall ร์ before Gen G จะเบรก gets แต่ว่าหา the ไม่เจอ gonna be เทค taken เจอร์ out. ยังไง Showstopper rotating, playing switch โอ้โห around ไม่ the ได้ rosie ไม่ here. ได้ลวนไปหมด Eventually able to find a ตำแหน่ง kill. นัว 2v3. นัวไม่กลัวใครแล้วเทคเจอร์หันก็ไปยิงเมย์ได้ด้านนี้วางซะวางเป้ามาไม่ดีเมดูซ่าเทคเจอร์เอาให้ว่ะ 3 ตัวหล่อๆเลยแล้วฮาร์ฟไทม์ Very close. I mean, at the end of the day, as you mentioned before, DFM probably one โอ้ย of เอา the เรื่อง better ว่ะ rounds on the attacker side, but at least so far has been a relatively close matchup between these two teams. At the half, 6-6, Gen G นี่สตาร์เขาเท่ยังวะ to try to shut down that last push. Started off with the Lakia kill through the wall, and then สตาร์อยู่ข้างหลังยืนกอดอก actually with the เท่เลย showstopper, everybody just kind of เขาห้อยเครื่องอะไรด้วยวะเนี่ย swarming the site, not allowing DFM to get set up. And now I'm going to be curious though after this half, because when we were on split, of course we did see that Gen G immediately put on an immense amount of เฮ้ pressure. ย ถ้าพี่แข่งแล้วก็น้องๆไม่ได้ไปนั่งตรงนั้นแล้ว Attackers. So will we see a repeat of that here on Lotus? Wouldn't be too unlikely, I'd say, based on what we've seen so far. Couple cheer signs นี่ there. นะถ้าผมแข่งนะโถ Texture out in the audience, one of them asking him to ace. เสียดายไงไม่ได้แข่งเฉย Book 'em. Yeah, Jake Bookman is just like Stir-fried pork. Stir-fried, spicy pork dish. It's very good. So I guess that's what she's going to get him if he does get the win. It's looking pretty likely at the moment. Although, again, this map is still very close. พี่กิฟจะหลอกน้องพลอยไปไหนฮะ 6-6 scoreline. พี่กิฟพวกเราเนี่ยไม่เที่ยวกันหรอกพวกเราอ่ะเป็นเด็กดีขยันทำงาน Work พี่อ่ะ and still อย่ามาล่อลวงเด็กดีอย่างพวกเราไปทำงานไปเล่น you know, mostly last year, kickoff started trending more towards the attacker side of map, more in line with how this map is played out globally. But we have seen พวกเราเนี่ยตั้งใจทำงานในช่วงสงกรานต์กันอย่างดีที่ very สุด solid defensive พี่ performance. กิฟต์จะมาทำให้พวกเราไขว้เขวไม่ได้ Like this. Just get some solid anchoring from Neth. That might just be ดู all เจน that is จีบุก necessary กัน to be บ้าง able to นะ still get the win ก็ here ถือ to ว่า ship this all the way over to Breeze. DFM บุกได้เยอะนะ And especially if pretty much anyone else could begin to, start putting up frags. It could certainly be a formidable duo to get through. As now this push is coming on in relatively quickly. Looking to push in through. คือดูจากสแตทคิดว่า DFM จะโดนยับกว่านี้นะ แต่ก็ทำได้ดีนะ Already. As Genji slowly push through rubble and in Ui. towards the A side. And Chia. now another kill's going to come down here. Meteor just spraying through that one. โอ้ 2 kills. This ได้ is, เฉย I mean, devastating already here for DFM. The way ต้อง that หาย they ไป lost the สอง opening แล้ว missile round on this map was something that they definitely would be regretting. But this now is ตามหลัง getting ก็ out ต้อ of งโยกแล้วค hand. รับเข้าตรงรอสโมกเสียเวลาครับ Maybe the break here onto Baby Door, rotate across in towards B. May แถมมีโอกาสเจอมุมคอสสูงด้วยครับสู้มาตรงนี้ไม่มีมุมคอส เล่นง่ายกว่าเยอะ Opening headshot. Spike Now planted. needs to try to reaggress with the Sheriff. Yeah, very clean utility there on the entry from the side of Gen G. Just swarming Oh, that angle. wee. Meteor as well. Going to pick up a kill แม่ here. พลิก The มา side of ส door. วยนะ Anthem does get the one, but still only 2 members left here on the side of ไม่ DFM. น่ามีปัญหาอะไรครับคุมยาวๆครับ Not going to be enough. อยู่ที่ Darren จังหวะ now ยิงแล้ว pushing หาย out, สองครับเรียบร้อยครับ and Munchkin is going to get Gen the last G. kill onto Bay at the same time. So Gen G very clean first round here after the half. Solid way to kick things off. Gen G 3-1 in pistols overall, only dropping the opening pistol of the series. As texture, I mean, it's just. This is just sense and lineups, just knowing crosshair placement. Being like,
This is where somebody would be. This is about where their head's going to be positioned if someone peeks stairs. Sometimes. So eventually the players can just play blindfolded, right? Like once they get good enough, it's like, Yeah. okay, well, we just know all the lineups. Yeah, we just got to bring in speedrun tech. Yeah. เอ้า Eventually they'll play with the ไม่โด drum น set. เฉย Maybe they'll just train that way, and then when they get to the stage, they don't have to wear the blindfold, so it's like, wow. And they'll take the blindfold off and they'll be like, oh my god, it's so bright, and they can't see anything. It's completely blinded. ฝั่งนี้ยิง They do have ล่อๆกันนี่ Nep ฝั่ง to get ซี the เข้าแล้วครับ spot, but only a tiny bit of damage on Alakia. ได้ 8. เปรียบเรื่องปืนก็เล่นง่ายกว่าเยอะครับ And a bit of armor damage, of course. Has some spray โอ้โห through, but it is going to be hard to go ยังไป down. สเปรย์เช็คมาได้อู้แล้วดูครับเข้ามาสวยครับเมดูซ่า That is about it ตัด for คืน him. มา Aaron, คารอนได้เมดูซ่าคืนพูดแต่ว่าเขาตัดสวยของเขาอยู่นะ Texture. อุ้ย Good damage there on Oh, the you know. assassin. Can't quite confirm the kill โอ้โห yet. เข้ามาจังหวะนี้ So, โอ้โหสะบัดไม่มีฮัก I was gonna say, looks to get himself a second. Great readjustment. Pick off the Omen. Finish off the round in quite clean fashion here for Gen G. Now up by 2. โอ้ยเมื่อยตัวอยู่ไหน Meteor, Hello. Seaside, Marshall in hand. He's had so many multi kills. As Charon just tracing the tracers. This one right here. โอ้ย But the guys, sometimes it just really feels like he sees in slow mo. ปวดเมื่อยเจอไปเบิร์ดเลย That's เว้ another ย thing. You got to speed up the entire game so that when you get into the actual game, you know. It's the equivalent of using training weights. Yeah, Oh. exactly. So you take them off and it's like, oh my god, I'm so ฝั่งเจน agile. จีคนที่ใช้โกดก็ซื้อนี่เลยนะ Butคน now ที่ซื้อ DFM โค้ด at least able to get some ก็ guns ใช้ here. แวนดอลเลยนะ And let's see if they can stop the เอาเรื่องอยู่ onslaught นะ of Gen G. ส่วนใครที่มีปืนอยู่ก็ Attacker ไม่นั่นนะ side. And this has to be the round. And you suspect, you drop this one, Oh. DFM 100% เมลอนเลยนะ เมื่อวานก็ไม่ได้เต้นเลยรู้เลยว่าถ้าเต้นอะสภาพนี้แน่ Fans, the team, the coach, all going to be hoping that it doesn't come down to that and they can just go ahead and not allow for Gen G to get the conversion here. Need a strong anti-bonus. So far, Gen G not getting too much. I mean, they have a decent amount of space taken. Texture just outside of Baby Door here for the moment. We're going to be tapping. It looks like DFM getting a sense that this is going to end up on the opposite side of the map. You see the full rotation getting ready to come through. As now with that haunt sent up over the top, it's not enough to necessarily let them know. มันจะเข้า Texture to push จะ the เข้า B, so บี there แท could น be นะ a quick crunch here สโม for กปิด DFM. แล้วกระโดดออกมา Yep. เช็ค You have control of the site Texture for ยังไง now. Texture looking. โอ้ยเทคเจอร์ก็ไม่มั่นใจว่ะ You have a couple of guys in upper as well. Let's see how DFM do want to retake this one. As Gen G เทคเจอร์บอกว่าเมื่อกี้ถ้ากูใจร้อนหน่อยแล้วก็ Paranoia comes through. โค้ชเฉ่งกระบาลกูแน่ Immediately taken out by Munchkin. Ui, And Munchkin. now that's going to be 2 for him on this angle. สวยนะ ได้สองเลย โอ้โห3เลย แล้วเทคเจอร์สะบัดให้อีกหนึ่ง As Gen G are holding on to this one pretty much flawlessly. Net, the last guy available. เอ้า As he will pick up one, หมุนทั้งคู่ but doesn't look like a round win. Of course, it's Texture. Just to really just spit on the chances of the analyst desk, or at least for Victoria and Nasserai to rank up in the minigame. But, I mean, this is catastrophic here for DFM. Now down by 3, Gen G 1 round away from getting themselves up to double digits. And I suspect that a timeout will be coming through. And if it doesn't, I certainly won't เจน be จีครับ questioning ยาวๆเลยครับ the lack of it. บุก นิ่ม Yep. Looking likely. Didn't see that timer moving. Munchkin just, blinded. Not a problem. Lines up the second one. Looking at upper. Good communication as well. Just to spot them right as they're moving in. And make ๆทำเอาเลยครับ เพราะโดน3ราวติด timeout here called by DFM. แถมภาพทรงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ They really need to get something going here. Yeah, I mean, this isn't an impossible position for the squad, but right now, they're just not reading things as well as we were seeing from them versus T1. Gen G mixing things up, very much slowing down the pace at times just to add to the ambiguity, let that silence really just seep in. And aside from that, I mean, it's just been very clean play for the most part here for Gen G. Munchkin, Charon especially, very much leveling up their performances here on this map. Need to see a bit more of concerted effort here from DFM, try to get themselves back in. Could all very well
start here with this round if they can thrifty the thriftiers. But the thriftiers are the best at thriftying, so they know how to counter it best, right? That's the way it should work. I don't think Gen G even knows how it works so consistently, so I don't think they necessarily know how to counter it. Yeah, they just kind of do it, I guess. And so if you stumbled upon a time machine, you could use it, but you wouldn't. ไม่แน่ใจครับผมก็เพิ่งดูเหมือนกันเนี่ย Well, let's see if they can ยังไม่ค่อยรู้จักใครหรอก shots. That's really going to be the one way that they get this one going. Oh, but I mean the reveals out. แต่ใครชอบสไตล์แบบ take it down. เด็กๆเนี่ย Solid opening kill there is May gonna try to find น้องเมย์นี่น่ารักนะน้องเมย์ here for the team, but paint shells just whittle them lower, and Karen able to just go ahead and get the wall bang to the box. ไปก่อนแล้ว Just kind of caught out there, trying to do what he could. ลั่น Just isolated by way โอ้ too โห much ไม่มี agility. ปืนนะสู้ยากครับ Swing comes through, and it's only Medusa, so no. Oh, I spoke too soon. One Sheriff headshot. And to stop Texture from getting another one in the round. จังหวะยิงล้วนๆนะอันนี้ And that is ไม่ได้พอปืนสู้ไม่ได้นี่ performance ในการยิงไม่เป๊ะจริงนี่ยากครับ but they had one rifle, so โอ้แล้ว what are you ราว gonna นี้ do ก็ about ไม่ได้ that? ฟูล Not ด้วยนะ much. This is really now the round for DFM to try to make a stop because แต่ทำเป็นเล่นไปนะ you Texture just เกมนี้ก็ไม่ได้ลั่นนะ weren't able to thrifty, as this was really kind of the sad position for May. Not much you can do there. ดูสายตา That's All right. That's a gifable little reaction that you could make. But this is the one that the timeout widely is going to be called for. The buy is back in. Anthem, he's got this Odin set up. So far, keeping it quiet. ไม่ใช่น้องเมย์หมายถึงน้องเมย์นี่สิ That side ห่วย as well. หาเรื่องให้บ้านกูแตกเนาะ He started spraying. Yep. Neth is looking to หาเรื่อง push หาราวเนาะ potentially try to Sees get the some more alarm bot. information. Yeah. Nope, that's okay. It gets recalled all the same. Pulled back away. We'll have to drift back. I mean, the alarm bot being picked up. Or either going so far away from it that it would deactivate, or they're getting ready to attack that C site. So for now, he does still stay stuck. The showstopper gonna get pulled โอ้ out. ย Just trying to spray at อยู่ใน literally จุดที่จะ everything, ลอง but เล่นแล้ว too many ไม่ people ไม่ค่อย coming ดี in เท่า for ไหร่ครับ three, and the headshots are crispy from the side of Gen G. Only 2 members left now on the side of DFM. Gen G starting to really run away with this map. These rounds are not really even that close after the half, as Gen G's attacker side has been very clean tonight. I mean, it's been 6 consecutive as they get ready to close this one out and move up to 11. And Cecil go out of Picked lock, up. yeah, but I think we all know there's nobody back there. Everybody just relocating back into the C site itself. ยังเสียอยู่ Trying to เรื่อยๆเลย find weapons, and I mean, Gen G ภาพยังไม่มาเลยครับ decent amount of time for that spike หนี detonates. ยัง They ไกล could เลย absolutely go on the hunt. Handing over something like, the pit to Medusa, getting Neth a couple more charges towards that lockdown certainly wouldn't be ideal, but I think right now, given the way that things have been going, Gen G should feel very confident as they look to take the fight. Yeah. Sprinting on in. Let's see what they can see. As the turret's going to spot them first, and DFM are just running away. Trying to survive, trying to hold on to those guns. And some spray coming down, but they will be able to survive. So now เรื่อง 11 11 แล้ว Just gonna have to ยาวๆครับ5 ราวติดแล้ว in an attempt to stop this one. The push through into tree, very aggressive, but also very clean. Yeah, only Meteor really lost on that approach. As scraped together by not looking ideal. Guardian for Sessa in his hands. His Vandals, a Phantom here. Plenty of half armors and no ults to try to utilize. Meanwhile, Meteor does have that lockdown. DFM desperately needing some kind of early pick, some kind of early information. Bot coming back. Yeah, they They're haven't on the really way, been able but- to get much Yeah. in terms of that. You know, there's a lot to cover on this map, and it just feels like, oh, You're trapped now, I my guess kid. he's gonna stay in there. But yeah, it's been rough for them to try to get early pickoffs, and Gen G when they do, เข้าไปได้ attack, ออกไปได้ ออกไป been ได้ ติ pretty ด quick about it. So not really giving a lot of opportunities to the side of DFM to do อ๋อ นี่จริงด้วย get those pickoffs. And Fucking nowเขา Winston's kind of slowly lurking เชื่อ forward, ว่าฝรั่งตอนเล่นด้วย but he's not gonna commit to it just yet. On
Recon sent in. Neth now having to back away. Relaying this info to his มาหลอก squad. เมื่อสักครู่นี้แล้วก็รีบถอยเลยครับ Was trying to Kẹp rush đồn forward đó. and get the catch there on the Munchkin, but he's managed to make it out to safety. Plant now through. Lock in nearly with his right palm Oh. Meteor on this deep lurk into B, able to find the shot. That's Medusa taken down. แล้วดันได้ Huge แฟง stuff. ด้วย He was just waiting on B. They didn't expect him to be pushed all the way up that far. And it's just an early pickoff that's going to take some retake power away from the side of DFM as they push through the smoke. Locking is still here on the side. Lines up 3, just like that. And Texture puts an end to the round. 12-6. Genji on. ยากเลย It's damn near คือ flawless 12 for แล้ว Genji, Lakia. I mean, just kind of having them lined up in mind. เล่น as well, บุก been a ชัวร์ collab มาก for him. It's an absolutely disgustingly strong and shared performance here from Genji. Like Texture, the one who really came alive versus Paper X, had one of the more incredible aces that we've seen here in Pacific or just generally in the world, and just started taking over. This time though, it's just Genji collectively so firmly in control. Everybody contributing, everybody fragging. And for DFM, อ๋อมันไหลลงตรง things นี้ have certainly slipped, fallen off a cliff a little bit compared to that first half. No rounds won on this defender side. Yeah. It's been pretty rough for them after the half. And Genji just a big force to be reckoned with. Wasn't necessarily expecting a 2-0 tonight, especially after the way that first map went. I thought it was closer than I originally expected, but Genji's kind of running away with this one at the moment. So Nightfall gonna come down, and well, they're not there. So แค่โดนเบรกเป็นจังหวะหนึงครับ I mean, they Wait. are, but they're not gonna really be hit by that. And no one getting caught by it. อ้า The Jiggle ย Peak เหมือนรู้แล้ว spotting out a player ก or ระโดดเช็ค two. ไม่ได้แล้วครับ Now they rotate back across the opposite side of the map, so Genji make the Ui. call. It's like, okay, peel away from this. The ult comes in. Cool, we got that out of the way. It's one less thing that we have to deal with. And now they're on เดี๋ยว that อันติ ball ยัด wave เลย across. โดนแน่ๆครับ Needs to 1 catch คน on to at least one. So Neth ถอยไปก่อน all the way back in hall. Just gonna be แล้วเหมือนเท็กเจอร์จะเล่น เท็กเจอร์จะเล่น แล้วช็อตนี้1 caught the push. And will be นับ rewarded 2 ไม่ได้แล้ว Showstopper อันติเข้าไป is ได้ away. 2 โอ้ my god Aaron and Munchkin both gonna be taken down, but they still have to respect the lockdown, so they're forced away. But now it is a 4v2. Definitely feels like there's enough time for DFM to retake Ah, this one. แล้วลาเกียร์โดน Also ก่อน shot in the back. เหลือคนเดียว And it's all up to Meteor in the 1v4. Not looking likely for him. อุ้ย They don't know เราหา exactly ไม่เจอ where he is. หนึ่ง He will peek out, gets one. Swing spots one. They've dropped down. Reaches down. Oi. Over the top. Medusa เฮีย went to the box, went back down to the platform. กระโดดยิง DFM, they will keep ของแท้ themselves alive for now. 5 rounds in a Oh. row is what is necessary. เท็กเจอร์จะ Trying to take us up to overtime, but there is กระโดดขึ้น so กล่อง much ไง money here for the side of Genji. They will not be able to bankrupt them fast enough. You gotta string together a bunch of rounds. And the showstopper through double smoke, just right on top of the site. Weren't quite expecting him to land that one. กระโดดยิงว่ะ It's just gonna get him even farther ahead of the rest of the lobby. May just stacking up a bunch, and in fact, เอาว่ะ DFM will call their second timeout and say, เพิ่มแท็กติก okay, ว่ะ well, we got 1 round. ไหนๆก็ we มีโอ need กาส 5 ละ more. ขอทำเอาเพื่อ Let's do it. Let's เมค actually ชัวร์ go ไปหน่อย for it. ว่ะ I mean, send ว่าเรา it จะ if กลับ you มา got it. ได้ว่ะ No point holding on to it from this point on. I mean, because obviously you want to be able to communicate with your team if you're the coach, but if you start running this back from this moment, you will get another opportunity to communicate because you're damn sure that Solo will also have to call one just to say, okay, hey, they're getting way too close. So if a run back can start from here, DFM will be in a decent position. This is not insurmountable by any stretch of the imagination. โอ้เสียใจว่ะวันนี้ไม่มีเฮลคิทเช่นได้ยังไงวะเนี่ย Rather, not Munchkin. May did use the showstopper just in the last round, so it's going to be quite a while before he does get that back. So could be one of the things we have seen, of course, has been very impactful in a lot of these rounds when he is able to land that. But now using that ultimate, he's not going to be able to have it for quite a while here. Let's see if they can string together a couple of rounds so he can get it back. They are holding on to at least the pit for the moment, so perhaps they can utilize that to try to hold on to a site. So now, heavy stack outside of B here from Genji. Yeah,
Let's see, DFM now pushing out actually. Anthem is going to get the one. Second swing comes out as well. Tap on the door there from Neth does force them back around the corner. So a little bit more space bought from Medusas. They can get into a little bit more of a disconnected position. Not be so, far forward committed. C-site though looking like it may once again be the ending location for this spike, or the intended location I should say, of the spike plant. Texture goes to the peaks. โอ้โหเฮีย Sees just enough of Neth to be able to คือเขาชอบพลิกแบบนี้แล้วจับสเต็ปได้ไง Just a tiny little piece of โอ้ net was all he needed. พลิกแบบนี้บ่อย It's quick สแนปแบบนี้บ่อยเกินนะ Gonna get marked up there as well. The rotation is coming in towards B. You can see that there's just not really enough members of DFM to get this defense going. They're gonna put a pit down as well here on the attack. Is Gen G. They're gonna have to โอ้โหเราดู counter ครับ into this one. ปลายพิษมันได้สไปร์ด้วยนะ More chaotic, a little bit more difficult to see. Try to get that decay across, and then maybe some value off the paint shells. Sessa with that paranoia on the opposite side. Could be big value for him. These things are already so obfuscated, but he's gonna be the เอ first one อ to get taken down. ยังเหลือ Now he'll พารานอย find ด้วยนะ Last player โอ้โห Medusa as well, so no พารอน moreว่ะ for them, and it's all up to May, as it has been for so many times on this map. He gets the one. เมย์ Texture. ไม่ไหวครับ Just 13 one 7 skill for May over GG Texture. Does not matter. Gen G, they get Lotus. They got split. โอ้โห They get the ชิวๆเลยครับ tonight. ไม่จะพลาดไปเยอะนะวันนี้เจนจีก็พลาดเยอะนะถ้าถามผมเนี่ย right back to their normal แต่ว่า self. ภาพรวมพอเอาจริงเอาจังก็เอาเรื่องครับ Expect after the performance is ไม่ค่อย over, พลาดเท่าไหร่ after them winning kickoff. This was a lot more stable from them compared to what we saw from PaperX, and I think overall that makes sense. PRX is a squad that you can't quite thrive in the chaos with them, you will start to drown. And here, Gen G they had really good ideas about what DFM was going to look to do, about how they were tackling this. They were slowed up a little bit. You can see that the gears were turning, and Solo was trusting in Munchkin and the rest คือ of the team มันไม่ใช่ to ว่า find solutions for มัน what ไม่ they ใช่ were ว่าพี่ going กิฟ at เล่น 200,000แล้วจะได้ 200,000นะดิคือมันอยู่ We ที่ gotta ว่า see a little bit of พี่กิฟจะเล่นแล้วมันจะได้แต้มของฝั่งตรงข้ามเท่าไหร่ Gen G and widely, the team themselves, they were able to course นึกออกปะ correct, so คืออย่างตอนเนี้ยฝั่งตรงข้ามอ่ะ exchange between the two squads, but ฝั่งตรงข้าม it's อ๋อ gonna be รู้ใช่ไหม Gen G โอเค holding their heads a bit higher as they go ahead คิดว่า and ไม่ lock รู้ in คิดว่าไม่รู้ another match victory. Lots of clapping as well after Gen that G ชนะ victory. นะครับ May ending up with 25 kills, 5 first bloods, and 351 ACS. But that was not enough to do it by himself. An impressive round, an impressive map, rather. I mean, look, sometimes you can go killless and win a map. Sometimes you ได้ can 5,000 นะ drop 351 ACS and lose the map. Yeah. That's just Valorant, baby. Anyway, Match let's go win. ahead and pass this back over to the analyst as to break down Lotus. Yes, that is just Valorant, baby. Gen G is victorious in today's match against DFM, taking it to a 2-0. รอนานนะวะ But อยากเล่นสักเกม DFM ว่ะ had some really good ฟันว่ะ ideas, and they put up a damn good fight. Yeah, I mean, it's very clear that DFM did come prepared into both of these maps, I feel, but คันอะ it's just not deep enough against a team like Gen G that is used to adapting ว่าทันอยู่ on นะ the fly, that can also just get through a couple of these rounds off of those trades, off of the mechanics, and then kind of recoup themselves as they're going through the map. Yeah, there's this one thing คันว่ะ again, during เห็น that แล้วมัน first อยาก round, เล่น it อ่ะ kind of translated itself even in the second half. คันหามอะไรอ่ะ Felt like they weren't willing to really risk those อยากเล่นไง opening plays. Yeah, sure, there's some Odin spams through tree, but that's about it. Nobody was really coaxing that kind of fight towards Mount, only in the sites, and it kind of just replicated itself over and over again. And maybe it just shows that DFM's not willing to play those positions. Maybe they're not comfortable yet, and it severely reduced their options in how they kind of approach that first bout here in Lotus. Yeah, and I think ยังไงก็ช่วยบอกด้วยแล้วกันไม่ไหวแล้ววะที่มันเซียนวะกูเสพติดวาโลแรนต์วะจริงเข้าเส้นไปแล้ววะกรีดเลือดมานี่เป็นตัวหนังสือเลยนะตอนเนี้ยวาโลแรนต์เสพติดเลยว่ะแบบมันอยากยิงอยากเล่นอ่ะแพ้มาหงอยอีกไอสัตว์เฮ้ยต้องเชียร์ไทยดิแต่ต่อให้เชียร์ยังไงก็ไม่ได้รู้สึกว่าจะตัวเองเชียร์ขนาดนั้นโอ้โหแวนดอลมาแต่ว่า
อยากได้ไอ้เหี้ยแวนดอลนินจาเมื่อคืนว่าจะอัพไอ้นี่ลืมไปเลยไม่ได้เล่นทำไมหรอresolution เกมเหรอ นี่ไง1,600 คูณ 1,000 1.56ไม่วอร์มด้วยกูไม่วอร์มด้วยกูของแท้วอร์มให้เด็กมันวอร์มไว้กูไม่วอร์มไว้กูตึงขนาดนี้กูจะวอร์มทำไมผมเบรกไม่นานด้วยนี่หว่าเฮ้ยถ้างั้นเล่นแค่เดธแมทพอแล้วป่ะไม่ได้เล่นแค่เดธแมทพอแล้วเบรกไม่นานเบรกแค่8 นาทีเองอ๋อใช่เป็นแบบนั้นแหละก็เป็นแบบที่เห็นนั่นแหละ Match found. Death match. Warm up. เล่นแค่เดธแมทพอแล้วโอ้เสียงมันอยู่นู่นไอ้เหี้ยเล่นจริงวะเอ้าขวามาก่อนอีกThey demand a fight. นะ Who are we to พอได้ disobey? อยู่ Fight. Ready. อุ้ย อุ้ย Enemy down. เกิดเหี้ยเกิน
Dominating. Silence. Down. Oh, ยิงเฮียเนี่ยอุ้ยเฮียยังไม่ตายเฉย Neutralized. เนี่ยผลของการฝึกตนเป็นกีฬาสากลทาราลาโอ้ยเฮียหลังมาก่อนอีกเล่นเอ้าไม่ตายเหรอเวนเนี่ยอุ้ยโอ้หมาไม่เด็กDie. อ๋อไฟนอลแล้วนะเลยคิดว่าจะนั่งโอ้โหเฮ้ยอุ้ยอุ้ย No more. Too late. Ten kills remaining. Oh. Ah! โอ้ยไอ้หีแปลกๆแล้วเริ่มหมดเลยโดนได้ไงวะเนี่ย 5 kills remaining. Taken out. Dominating. ไอ้เหี้ย 1 kill โอ้โห remaining. ไอ้เหี้ยมึงเป๊ะเกิน
This แม่ง will ให้ do. ดุจังวะเอาไงต่อดีโอ้วันนี้กูไม่เฟรชเลยว่ะ อีกเกมแล้วกันทีมเดธแมทนะMatch found. สวัสดีครับสวัสดีครับ I've got all the time in the world. อันนี้เล่นทีมเดธแมทเองเพราะเดี๋ยวจะดูแข่งต่อไงจะดูคู่ทารอนต่อGlobal Esport เจอไหมเหรออุ้ยเฮียไอเรเดียนคอนเฟิร์มนี่มันคือแรงเรเดียนถึงได้หรือว่าอะไรวะหรือมันเป็นแค่แบบนี่เฉยNo peeking. Duh. Refreshing. Reloading. Grounded. เฮีย ยิงยังไม่ชัวร์เลยวะ That's done. I shot somebody. 10 seconds until stage change. ยัดตัวกูเลยสัตว์เอ้ย Stage 2. Drop in a smoke. Enemy down. เ
Reloading. Drop in a smoke. Reloading. My ult's ready. Right here. Have a kit. โอ้โหเฮ้ยจังหวะลงมาโดนลุม2อีก 10 seconds until stage change. Stage 3. โอ้ยเหี้ยเดินหน้าเดินหลังไอ้สัตว์ Pathetic. Reload. Ultimate orb spawn. Cutting their vision. My เหี้ยมันไม่โดนเว้ย New stage in 10. Skedaddle off. My ult is ready. Final stage. Back like I never left. ป่วย Had your fun. My turn. Here, catch. เอ้ามึงให้หัวกูแม่นเนาะสัตว์เห็นปืนคิดว่า Critical hit. Get out of my way. Fire in there. Refreshing. That's plenty. Tidy. No peeking. No charges.โอ้ยเหี้ย No peeking. Come on, let's go! Here, jab. 15 kills remaining. Refreshing. Not ready yet. Embarrassing. No distractions. Easy fight. Breaking them. raise there. Reloading. Stopping fire. Kills to go. Not ready yet. 5 kills remaining. Drop in a smoke. เหี้ยเราจะแพ้เราจะแพ้กูแพ้แตก
จะเริ่มยังวะพลิกแบนอยู่โอเคเดี๋ยวขอฟังแต่เสียงแล้วกันนะนึงไอบ็อกบีสจีเลือกไอบ็อกทารอนเลือกบีดอ๋อไม่ใช่ดิทารอนเลือกไอบ็อกแล้วจีเลือกบีสทารอนแบนแอสเซนต์แบนซันเซ็ตจบด้วยโลตัสว่ะเหมือนจังหวะทามมิ่งการจับมือจะไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่แล้วอีกเกมแล้วกันเฮ้ยไม่เอาละไปดูเลยดีกว่าดูเดี๋ยวมันยังมีพวกอินโฟเมชันที่เราแบบต้องรู้ไว้ก็ดีเหมือนกันThe post plan. So Talon's gonna have to play a lot of mind games. Utility first. Don't bring your own flashes until the post plan. Things like that when they go onto the attacking side. And that's why you want that แข่ง3ได้2ชนะ1 in a safe spot. You get that quick contact. You can reshow หมูยับเลยเหรอ once again and then kind of just do it all over, which is, I guess, the reason why both of these teams, or at least Talon, for the most part, is so willing to go into this icebox match. ถือว่าเป็นสเตตที่ดูมั่นใจนะสำหรับทารอนนะ ว่ะ If it doesn't work out, they can always reset somewhere else. เดี๋ยว All right. มา Oh boy. Drum roll. I know. Prediction. I actually forgot my prediction. What? Oh, you forgot? You forgot? Yeah, I did. Wow. What were you thinking then in that moment before you start your own prediction? Who is gonna win? You know, I said with DFM that what they could be. I was also thinking, maybe did I actually go for global here? Because you know what, they've been looking pretty stellar, and maybe they can actually go one up Talon here. It's funny you mentioned that because when we were asked to put in our predictions, which of course we do before the show, I was thinking มีเวลา5 นาทีนะ they just need that one match where they're hitting their shots, right? They know their reads are good. I think they have faith in that. โอเค prediction มาแล้วจื้อ Quite frankly, it could be against any of these teams. And then I was thinking about the map draft, and I'm like, okay, maybe G, like this might be their best shot, maybe their only shot, quite frankly, to regain that confidence. So if you're ทารอนหมดเลยเหรอ I don't think this really tells the whole story. It's not like Talon looks unbeatable right now, but it's just that until we see the shots connect, it's hard to put a lot of faith into this squad in their current form. It's still an FPS ผม after ขอดู all. อินโฟเมชัน You เพิ่ม do แล้ว need นะ to connect those shots. I had to go with Talon on this one, but you guys made a really good point, and we've observed this as well. Global has had some really good ideas, and you can see it coming into fruition, and it's so close. But yes, that one critical shot to Global make it happen just doesn't hit, and it คือ all Global เนี่ย falls ก็ apart. So they just need to แพ้2เหมือนกันนะ enhance the range more. I don't know I mean, what it whatever is. it is, พอ right? ภาพเดียวกับ Whatever it is, beatเลย it's hard to tell, right? It doesn't look like it's always a comms breakdown. It doesn't look like it's always whiffs. It's just a grand mix of things. And so ภาพ you เดียว have กับ to บี wonder ด where เลย that disconnect is between, their scrims, their หนักกว่าคือ practice, T1 stage. But talking about Talon, I think some of the strengths we've seen is that they've learned to restrain themselves, maybe a little too much sometimes. ทารอน And ยัง now มีช they're นะบ้าง way นะ too calm. Like they could go out on the hunt a couple of these rounds. They don't quite do that. But in kickoff, they were overheating a lot. I mean, Governor, sure, he had a great start. But now they're looking very calm and collected. And I think that's นั่ a นแสดง huge ว่า buff to a global team e-sport that ยัง was prone ยังหนัก to going a bit too หลาย far. คนยังมอง So it's ว่าแบบ more of like, หนัก at least here for global esports, I เพ mentioned ราะว่า this with ต่าง some ประเทศก็ยัง other มองเห็น teams that ว่า it feels like they're just ทีม kind of ทาร going อน through ก็ the ยังเป็น motions ทีม some of ที่ the ดี players กว่า are.
here for รวม Talon. ถึงโหวต we just ที่มัน need แบ to บ find that ออก right ไปใน mix. ทาง I think เดียวกันเนี่ย we've seen โอ้เอาเรื่อง most อยู่ of นะ them calm down because of how Cruz is as an IGL. Sure. So they're just trying to find that perfect balance. So it really is just the story of these two teams, you know, trying to not be in that posture where they're just going through the motions. And then for Talon, just finding that right mix of aggression with their pointy front line to the calmness of their IGL. Well, both of these teams absolutely need this match point today, especially Global, because after this, they also have Paper X, and that's going to be a tough one for them. So all the best to them. Now, we are ready to welcome our two teams onto stage for our second series of today. Global Esports. Global Esports yeah ลูกอย่างเท่ Talon Esports. ฮาลง Undefeated, locked and loaded, we about to blow. Caught him with that left, I leave him tapped out on the floor. Sounding itchy, sticky, swishy, watch me bank a score. Up in the boat, I'm in the zone, yeah, yeah. Go to the fire, the breath. King of the jungle and beat my chest. This year I'm posing the threat. เก่งเอาเรื่องเหรอ Ring on my finger, but yes. Like playing chess and I don't And now we're seeing our two teams come onto stage. We got India's rep, Global Esports, and from Thailand, Oh. Talon Esports and Cruz there, just full on by the Talon capsule. He's keeping the facial expression เล่นใหญ่ซะด้วย all the way through, committing to the bit. I love it. You know, take a page out of Zosa's book. It เล่นใหญ่ sure ซะ works ด้วย for them. Why not for Talon? I mean, we still won. Asia Pacific still has the most. So maybe bring True, Talon true. back up. You know what, guys? ดู Buy แข่งสิ the Global ถามอะไรแปลกๆวะเองดิ Esports capsule. It's ฮะ pretty cool. It's got It is like clean. a lion with Yeah. sunglasses on. And the colorway too is like, I don't think there's anything similar. Yeah. The red, it's- white, and blue, yeah. Yeah. It's Yeah. very unique, actually, in this region. And they've got the new kind of fire jerseys. They've always had that lion like theme that. hidden in their jersey as well. So GE really เอ้า going for this huge boost. ไม่ to ชนหมัด landing, but now จับ they มือ gotta ดี have กว่า that victory to back it up. I just saw the hand fist bump thing that we were just talking about. Is there อะไร a วะ name เนี่ย for this that awkward moment? Anyway, the two teams are ให้ here ดูผ้า now ซะแล้ว and ready to go. And this is it. ผมไม่ชัวร์ครับ Global ผม Esports เพิ่งมาดูเอง is win. There just needs to be that click. Yeah, that no. I wonder if they do their like huddle and they just เหมือนวางแผนมาแล้ว the crews all over their heads. That would be kind of fun. Yeah, just the banner all the way. And then they disappear in a magic trick, and we're like, where did Talon go? They're not playing anymore. But It's just Lenny standing there. that would be a magic trick for sure. But jokes aside, I mean, Talon, I feel like they've kind of become the steady known value. Not too flashy here in stage one, but fairly reliable. อ๋อชุดแรกเหรอ GE again. You know, everyone wants to continue to hold out hope for GE fighting. But today, the shot tap's good. Povey has to pop off, kind of match Governor in that energy on บร that รยากาศ stage ดู to ยิ้มแย้มแจ่มใสนะทารอนวันนี้ for the rest of Global Esports. Yeah, don't forget this is a หายใจออกปะเนี่ย that has gone through so many changes. เดี๋ยวหายใจไม่ออกทำไงอะ These nationalities coming in to Global Esports still has อุด to จมูกนั้น prove themselves if this can truly work in the global stage. Well, here we go. Into the second series of today, Global Esports versus Talon. Let's go over to our casters who are going to take us through all the action. Valdez and Achilleos. Thank you very much. Yes, it's now time to go into the second series of the evening. Global, their work cut out for them, but Talon, kind of the same. You know, they've got some wins under their belt here, but it still has been some roughness, dropping a map to Bleed. Understandably losing to Gen G, but also putting up a decent fight in that matchup. Talon, I think, you know, all of our predictions very much reflected it. They are the expected top dog in this They are- situation. Global, very much the underdog. Sometimes those underdog stories, they can come to fruition. It can happen. It can absolutely happen. And I think that, you know, I said it before, it can really come down to how they play on the day. Like Gen G even starting off a little bit slow against DFM, but then eventually kind of getting online, and they were able to win the first series 2-0. But now it does feel like kind of
potentially middle of the table clash. Maybe GE. อ๋อผมเพิ่งมาดูวาโลจริงๆจังครับ A big win for them. เพราะฉะนั้นก็อาจจะ Moving into ice ยังไม่ค่อยรู้อะไร for this first one, and we are going to see this. แนะนำกันได้ครับบอกกันได้ Yep, still going to be sticking with that. Has overall been looking quite solid with that pick coming through. Ban just going to be there on the KO. So no changes from either of these squads. Desk was talking about the differences here. Lightning Fast, if he's in a good position, if he has a good read and good timings, especially on those walls and slow ups coming through, can very much disrupt ไลน์อัพ these มี KO defensive setups here for the side of Talon Esports. As they try to เก get โก้ใช่เหมือนกันนะ into a site, but Ban at the same time อ๋อเป็น just เศ take ษ all of that util away with the placement of one little 0 point. 2 เซน We'll see how this does กับ fare. 2 คน Both teams having a decent amount of อิน time นิด to เนาะ sit back after last week's games and get prepared for this moment. See whose preparation looks the cleanest. But Icebox, 2 เซน surprising to see, perhaps ที่ไอซ์บ็อก election อ to ย่าง go นั้น to เหรอ this map here for the side of Talon Esports, but they like to, feel like they have reads, feel like they really have done their research, broken down how teams like to play certain maps. So we'll see if that has worked out here in their favor, or if Global is going to be able to rebound, because it is pretty much เรา do or ไม่ได้ก็ die ไม่ here ควร for พลาดอ่ะ this squad. Need to get some wins on the board here in stage 1, not just because of obviously there's playoffs, but the Wins are important. The championship points that you can get from those match victories could be so very valuable for you down the line. It's quite important every single day you come on down to the studio, to the arena, to try your best and try to get some wins and, make playoffs, get some more match points there. Who knows what could happen. Might be seeing you internationally. But as you mentioned, really has to get started here right now for Global Esports if they are going to get any kind of luck in their favor. Whereas Talon, the big analyst favorite today, but we haven't always been 100% correct. So let's see what does happen today. As already Lightning we do Fast have Polvi ชื่ออย่างเท่ไอ้ through the tube and pretty far behind enemy lines.ชื่อ There's เท่จัด nobody on B though at the moment, so well, not entirely on the site, but around the area. As he's going to get an angle. But Ui. really good timing. Able to catch him, get the ครู spot ไป there. ก่อนเลย One kitchen, อุ้ยเซิร์ฟเทรดสวย shot will take him down, but it's quickly traded out there by เขาเทรด Ross คืนไวเหมือนกันครับ just to really lock these players in position here at Snowman. แล้วเอาวอลมาปิดสโนว์แมนเลย Away at this. ต้องช่วยกัน Things ส could แป be ม a ก่อน little bit more difficult here for Talon Jit Boys. A lot more pressure on 4 him. ต่อ 3 ครับ Gonna เด find เทค some value as Lightning Fast looking on the โอ้โห side. แล้วเจอเนียนของ Lightning Fast So the third has to go for the reload, but it doesn't matter. Russ is there with the covering fire. เรียบร้อย Only lost. 1-0 See if they can find the sheriff. They'll โอ้โหเขาเล่นไวเหมือนกันนะ go ahead and recover it. And that's going to be the pistol going the way of Global. เล่นไวอยู่ Fantastic first start จังหวะ here. เล่นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ Obviously, ปุ๊บปั๊บ Polvi got เทรด there มัน pretty ไว quickly and opened up the B site. They were able to get the plant down, and then Lightning Fast kind of just in the corner against the wall, I believe. This is the beginning where Polvi gets this shot. And Russ with the long one, and this one especially. ออกมาจาก Lightning Fast catching วอ two of them off guard. And that's kind of what got ยิ้ม them ใส่เลยว่ะ big lead in that round. ถือว่าเป็นโมเมนต์ที่ยังอารมณ์ดีกันทั้งคู่ Very นะ little investment at all. Collectively 800 spent between two players on the side of Talon. It's going to be classics to see what kind of damage they can deal. So เห็นบอกแล้ว very แรก strong ๆชิวๆอยู่ครับ position, but also very big buy. Two Vandals brought into this one here as Governor just going to be dashing away. Dizzy up over the top will get cleared out. Yeah, And two everyone will Vandals. go their separate ways. Just don't miss. Yeah. Just don't die, and then you can just hold on to that Vandal, and you'll feel pretty good. Be happy about it. Blaze Did King look ไม่ like ได้เห็ there น was มิด some pressure from GE onto A โร site. เทตมาบี อุ้ยจังหวะ does get spotted, takes a bit of damage. Only a ghost, so even if he did go down, เข้าออเรนจ์มาบึ้มบั้มเลย but not necessarily cost them too much. Otherwise, wouldn't really be a โอ้ย weapon ดู for ไม่ them ทัน to มึน cover the side. Just enough a pistol upgrade. ผมว่าเขาโดนยิงจากยังไงวะ Able to get that plant down already. แล้วเมื่อกี้เขาอยู่ตรงเมนแน่ On เล the ย left side. โอ้โห แล้วดูเซิร์ฟ And already Russ is going to อย่า take เล่น one เสี่ยง out, นะ utilizing that Vandal. It's a great success on these long angles on B. The Governor widely just waiting for the wall to break before he can มีเศษมาช่วยทำให้การบอล damage dealt here. เพื่อที่จะแพนดิไอตัวสไปค์เนี่ยค่อนข้างชัวร์นะ Talon gonna be fine to just sit back and die to the spike. Would love to take any of these เอา weapons มา away เสริม from เกมบุกได้ดีเลยว่ะ the economy a bit, but น่าสนใจ he's not ใช้ really เป็น in a นะ position to do so, and this is that power of that ก็ sage. ไม่ให้เงินครับ Gets off to
a roaring start like we see น่าจะ here. เป็นฟิลมาให้เงินแล้วก็ตายหมด So very just limited firepower with those classics in hand. Breaking through that sage wall proves to be very difficult. So ultimately, will just go ahead, die to the spike, get that little death bonus, and now get geared up and focused going into the bonus. Yeah, lightning fast, still just sitting on the Singer and the Sheriff, I believe. Yeah. That's what he was holding on to. Spending a lot, obviously, on the wall and the rest of the utility as the Sage. And yeah, this is going to be the first moment for Talon to potentially get on the board. Because so far, it's just kind of been the อ๋อ Sage อันนี้กรณีที่เขาวางของเขาก็จะวางของประมาณนี้ 3 โอเค kills already. And GE moving in towards A. Let's see if they actually commit this time. อุ้ยแล้วทูบเดิน Creep up, แล้วทูบเดินอ่าฮะ watching. ทารอน We saw รู้ how นะ Blaze King was able to เดิน lure มาดักพอ forward ดี into that B site in the previous round, so want to stop that from happening โอ้โห again. แล้วปิด Okay, วอล just มาแล้ว sitting เดิน around the corner here. ดับเบิลพีคเข้า Spell gonna be taken down. Benkai lobbing that nanoswarm into the back. โอ้ตัดสวยครับ And that is going to be a man advantage here for the side of Global. โกโบเล่นดีอยู่ Lose นะ one, but clean entry here onto the A site. And based on what we're seeing, the call โอ้โหเราไม่ already เสี่ยง being เลย made เหรอ to save. Talon is going to let this bonus conversion เซฟ come เลยครับ through, and Global will be off to an absolutely phenomenal start here on Icebox. Yeah, not very close all 3 rounds so far. That one was just kind of a, stinger swing, just run right at them essentially. ไม่เสี่ยงเลยอะ So that the guy เอา that เรื่ was อง too close, ยอมปล่อย I'm not sure 3-0 who ว่ะ it was, maybe, ยังมี Surf ปืน in ใช้ that 3 กระ position, บอก but either way, they're able to essentially overwhelm him and not even give him a chance with that long range. And now Governor ตัด is ได้ going กระ to บอ be กหนึ่ง able ด้วย to ครับ take down Benkai on the tail end of this round. So Might make it feel a little bit better, but ultimately losing out on this round. Ow. They'll ban as well. จะไปตัดเขาโดนเองครับ You get one positive back for Talon, immediately อ่า equalized. ยังได้มาอีกหนึ่งนะ Wow. That is a photo finish ก็ of a kill there onto Russ. ตัดปืนได้ครับ แต่ก็โดนไปเยอะเหมือนกัน Ultimately, it's only 3 charges towards that Blade Storm. Retains the Vandal. ก็ยังมีเงินไงปืนช็อตที่เขาพลิกด้วยกันสวยจริงนะ you can see that was the swing. Just leading the charge He with the was- stinger and the เก่งเป้าสั่นเลยที่ช็อตเมื่อกี้ to the mount on top of that A site. Made quick work of that and picks up the bonus. And now you've got Russ with an ult. You've got a chance now to really press forward. We'll see if they want to use it in this round, though, as it's not a full buy, obviously, from Talon. Blaze King very much being kept แล้วดัน honest here. ดันบี Wants เลย to continue to try to lurk up into that position. He's expecting maybe some pressure to be coming out เก of โก mid. ออนติเข้าไปเช็ค A Necessarily that it's gonna be a อุ้ยแล้ว triple ตัด push. กลางหลังได้ครับ Actually dies before spotting more, so you might not realize how many players are behind, but now ออกมา seeing บีบ Cruz ข้างหลังเลย slightly better idea about this. เอาละครับบังคับเล่น A แล้ววันนี้ Governor finds another headshot there on the Benkai. Looks for a little bit more dashes across back into mid. แน่นอนว่าต้องรีบแพลนครับ Will อย่าง come น้อย through ก็ the way. บีบให้ทารอนต้องเล่นครับ กับเวลา This is definitely a decent chance for Talon to pick up their first round on this retake. The wall is set up towards the screen, but they have a lot of different angles they can come in here. Also going to break this โอ้ one แล้ว down โดนรู้ตำแหน่งแล้วไลนิ่งฟาส first, as now Cruz going to line เฮ้ย that one up. And โอ้ Lightning ยังได้ Fast ตัวหนึ่งก็ will ยัง be ดี able ค to รับ pick up the one. It's going to be up to Polvi. โอ้ Picks up the 1 kill so far. He's going to get a better angle. น่าจะไม่เสียหายกับการเล่นต้องวัด ขวาได้หนึ่งโอ้โหแต่ยากครับ ทารอนก็ตัดสินใจดีครับวิ่งเทรด เอาเรื่องอยู่ Talon who managed to win that one out widely. เอาเรื่อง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  Governor with some very nice kills. Good pressure being applied there. โอ้ On the กล้าเล่น Blaze มากเลย as เว้ย well. ดูดิ They're gonna make him very much have to rethink how he wants to be playing that B side of the map. He's feeling pretty good about the way. ก็ถือว่าลาวที่ทำได้ก็ทำได้ดีนะ The one Taron. especially การเล่นกล้าทำครับ Lion Bell was pretty disgusting. เอาเรื่อง Couple long range kills from him, and a pretty clean retake from the side of Talon. So they're on the board. Let's see where GE go with this one. Is now Governor trying to get a bit more aggressive himself โก through ลเนอ A. ร์ It's fortunate that he managed to get that dizzy into the air. Had that attention draw not been there, Fort Governor very well could have just taken Russ down with a single shot. I'm not going to be picked up. ฝาก but โอ๊ค fast ซะด้วย forward นะ from having that res online. ไม่รีบครับเวลาเยอะแยะครับ Long side surf to try to ฮิต hold บอยไม่ได้ยิงเลยนะ down on the B site. For
coming through, and that's going to be the wall in right before the fight comes down. But โอ้โหแล้วดูจังหวะเขาล้วงโอ้โห but Polvi now ได้ equalizing. 2ก็จริงครับ Surf and Jit will both fall. Quick dash. They're into the เสีย back. คู่เบง Just หนึ่ง maybe ว่ะ trying to fake information. Either way, man advantage is here for Global. Van does not know just Check yetไหม that he is in this corner, and he's going toไม่ be เช็ค totally caught off guard. Oh, the trigger discipline sends it as the fragment comes down. Now it's all on Governor in a 1v3. Well, he โอ้ has โห been เหงา the แล้วทีนี้ guy ไอ้เหี้ยเอ้ so ย far for Talon, but เนี่ยนะครับนอนไม่มีภาพแล้ว fortunately, 1v3, not a lot of time on the spike, so he's just going to run this one out and get out of here with that gun. Checks So- ถ้า around รอน the back, make เสีย sure ง่ายไปหน่อยนะ nobody pushing out and แต่ trying ต้อง to ยอมรับว่า off จี the mid. ไอ้โกลบอลอิส Just ปอร์ต has เขา to ก็เล่น tuck ดีนะ away. And that's going to be Global denying any kind of chain together of rounds here. Talon's still just going to be sat at one as they get เขาเล่น themselves ดี up นะ to 4. ผมว่าเขาตัดสินใจดีนะ เมื่อกี้เจ็ดเขาตัดสินใจเล่นดีชิบหายเล We ย saw Global get absolutely mauled on Sunset by Zeta. จังหวะเล่นจังหวะอะไรเมื่อกี้สวยนะ It was a 13-1 scoreline in a loss for them. Yeah. And they เนี่ยดูดิ managed to rally เนี่ย back. จังหวะนี้ coming คือ into แบ the บว่า icebox. They took down Zeta 13-10 to ภาพ make ร it วม a ของ 3-0 ทารอน run. เนี่ยเล่นได้ดีแล้วแต่ว่าดูดิ So โอ้เสียดายที่เขาไม่เช็คมุมนี้ จริงๆมันไม่จำเป็นต้องรีบไปด้วยซ้ำนะ ถ้าเช็คหน่อยเมื่อกี้มีภาพรีเทคได้อยู่นะ So far, it's only paid off for a single round win. Yeah, that เล่น round ทุกเกมมันปรับตัวอยู่แล้วครับ tricky, มัน Polvi kind of sneaking through. ผมให้ทุกเกมอะเวลาเล่นอะปรับตัวเท่ากันหมดแล้วครับ เพราะสุดท้ายแล้วคุณต้องเข้าใจว่าเกมเนี้ยโดยปกติแล้วมันต้องเล่นยังไง มันต้องมีอินโฟเมชันมันต้องมีข้อมูล That guy trades อะไรอย่างเงี้ย one มัน out. ต้อง Ooh, yep. Stuck back คือมันต้องแบบมันต้องเล่นอะมันต้องเล่นด้วยความรู้อะ Get some เออ heals, but for now, Spike คือมัน gonna be แม่นอย่างเดียว stranded. เก่งอย่างเดียวไม่พอมันต้องมีความรู้ด้วยดังนั้นถ้าถามว่าปรับตัวเยอะไหมผมบอกเลยว่าทุกเกมมันก็ปรับตัวเท่าๆกันนะครับ Colby now gonna be picked up. Knives pulled. Is it gonna be up there? Play? Yes, it is. Governor, quick to get the repunish. Very nicely. ถ้านึกไม่ออกก็แค่ย้อนกลับไปดูว่ากว่าจะเล่น CSGO เป็นนานแค่ไหนก็แค่นั้นแหละ นี่คือถ้าในมุมผมนะ ก็ประมาณนั้นเลยครับเพราะว่าวาโลก็จะคล้ายกับ CS นั่นแหละคล้ายใช้คำว่าคล้ายคลึงที่สุดแล้วละกัน Feeling pretty อ่า good at this point in time in terms of the way he's playing. Yeah, I mean it's been aside from the first. แต่ลองเล่นดูนะผมเป็นอย่างผมเป็นคนหนึ่งที่ก็ไม่ปิดโอกาสที่ตัวเองจะให้ตัวเองลองนะคือไม่ปิดโอกาสเลยนะ เพราะรู้สึกว่าถ้าเราเห็นเกมไหนที่เขาเล่นสนุกกันแล้วเราลองเล่นดูมันก็ไม่ได้เสียหายอ่ะเราไม่ชอบก็แค่กลับมาเล่นเกมที่เราชอบแค่นั้นเองลองดู Barely gets that final headshot off. Lightning fast going to be taken down, but Governor at 30 HP. เอาให้นะ Just with a specter เรียกว่าไล่ตบ things หม here ด over. Bing! มันเจ็ตบอยสวย Benkai going to be taken out now. Blaze King identified, noted, rushes อ่า across สวย that งามครับ snake bite, but is vulnerable, and he will fall. วางเป้านิ่ง Yeah, จัด he had to be quick on it, and unfortunately, just right into the ระ hands ยะ of ก็ Zip ได้ Boys, who เพ is ราะว่าระยะ also ทำการ going to upgrade. And so Talon, pretty big rounds to be able to pick up here. As it all starts here, Governor by อัน himself. ตีกับโอเปอเรเตอร์ได้ใช้คุ้มอยู่ครับ As well, actually up there in the จะชุบ Raptors and able to เนี่ย pick ดู up the kill. Governor gets เอา his เรื่องนะ 3K, and then Jip Boys with 2 with the Spectre. โอ้โหวาง Very เป้า nicely done. I mean, if Jit goes Oh, down yeah. there, I mean, even, damage would be done. That still makes it so much more difficult for Governor to try to get the clutch off, so being able to just finish the round right there, absolutely huge. Turret is set up. Governor just eating some of that damage. Doesn't really want to send the shot, and that's going to be the rotate in from Cruz to go ahead and clear that. พวกเกมที่มันเป็นแบบโกลบอลเขาเน้นเป็นอีโลไงเขาไม่มานั่งแบบเซิร์ฟเวอร์อย่างนั้นนะครับ How far sat back Bảo vệ thủ kìa. Benkai and Blaze King are at the moment, so it seems like they have a very good idea about what awaits them in mid. เราไม่รู้เรื่องแมคคานิกเซิร์ฟเวอร์ Is coming in onto A. ก็แบบนี้ไม่ได้แย่ครับ He's already up here on top. They will be able to put this plant down at the same Chịu time. chặt. Trying to hop on forward. It was Polvi, but not actually able to take anyone เรา out. จะ We จิ้ม still กลาง have two players being held ตรง at ก bay ลา at ง the moment here ตรง by กลาง Governor. ตรงกลาง Keep them locked into แล้ว position เหมือน as โด they น get รู้ ready นะ to เนี่ย go อัน on นี้ this คือโด ball. นรู้นะ Line up พีค for it. มาแล้วหนึ่ง Able to find one. Dashes โอ้แล้วหนี back into two. Polvi แล้วรี with พีค time ใหม่ to take down Cruz, the plant. เฮียรีพีคจริงด้วยแต่เพื่อนไม่เล่นด้วยแล้ว Span on the floor. โอ้โห Surf finds เอาว่ะ Polvi. Yeah, he had a really ยัง good ดีที่ save. ใน It ไซส์ looks ยัง like คอน they โทร have ได้ a ครับ separate, เซิร์ฟ but เก็บได้ eventually 2 Rush ว่ะ will take him down. แต่เก็บ Governor คืน still มา on ด้าน the นี้ back of the site as finally it looks like Hit he'll boy go Lee for White. this plant. แบนขึ้นมา So is the res. So now it's a 3v2 for the attempt at the retake here. Governor picking up a Vandal.
โอ้ยยังเข้าไม่ได้เว้ยโอ้โหแล้วดูรัด Now, left on the จังหวะ floor. นี้ตัด Nice สวย heads ครับ up แล้ว from อัน Russ. ติเลย Crash on แล้วด้านบน line. มีเป็นใครช่วยอยู่ Shit boys. แล้วยี And ทำเกม there's ต่อ the โอ้ players. เรียบร้อย 5-2 Contain. Unfortunate for Ban. Nothing else to do other than die. And Global มีคนอู้ runs งาน down. Talon comes in. They went around, but they just เอา do เรื่องนะ not let them ทำไป pick เล่น up Global any Esport เล่นดีครับ Global still keep เล่น them ดีครับ in a very ไม่หมู decent ครับ distance of 3 rounds. พีดิกชนพีดิกชันที่บอกว่าทาลงทารอนกันทั้งหมดเมื่อกี้ หนาวแล้วกูบอกเลย Meanwhile, on the A site, we saw Russ a couple of really clean and หนาวเลยอะ kills. He's able to pick up his ultimate and essentially just put an end to เอ that อ with that one. So gonna take a time out here is Talon as they have really not gotten any momentum going for ส่วน themselves. ไม่ต้องห่วงครับเกมนี้แม่งเจอเสมอเยอะแยะครับเกมไหนก็เจอครับเล่นไปเถอะ Well, we all love that guy. ไอ้สัตว์ Hopefully he gets that shake taken care of. Don't want to be out on ผม stage นั้น looking จ้อง like คุณอยู่ Secret. Don't want to be looking like Tom Hanks in Saving Private Ryan. Yeah, But I appreciate the commitment to this stare. he does have that very long stare at least. He's got that going on. Reaching into the viewers' souls. I feel like I'm making a connection with them. Okay, well, the timeout is over. And it didn't look like Benkai had much to say during that timeout. That's fine. They were asking him crucial questions about the game strategy. As you know, I'm sure he does some decent side calling here for the team, and he just refused to communicate because he was just committed to the bit. I would respect it. It's very important. You gotta Get out of my way. You got to win the fans. So they are thinking about jiggling out here, but actually Governor and his buddy Ban are holding down this angle. Oh, there's the peak. boy. There's the knives dealt with. Didn't take very long. Yeah, had him delayed by a 0 point, and then just a couple taps there off the Guardian. Kill is found. Blaze King going to continue to try to lurk around that B site. In the meantime, the rest of the squad inching their way forward over on A, and Shit Boys lucky to get out alive. Doesn't an opportunity to send that snake bite down though, so now they're just making their way forward, taking more space here on A. Not rotating quite just yet. Oh, just not getting the read. เน้น They ช็อต just นี้ hit so much เน้น space. Seems to be ready for them to be in that backside position, but it's going to be Shit Boys now eliminated. And they've got this plant. They can cover this ๆต้องรอรีเทคครับ from the nest. ดันหลังเอามา2 นะ Try to hold on to this one. It's Talon. not going to be an easy retake, you would imagine, from the side of โอ้โห Talon. แล้วพอ especially พลาด if หนึ่ง Governor ปุ๊บ is not ยาก able เล to ย hit another long range ชน shot. นี่แหละไม่เป็นไรหรอก So take the two of them out. ผมว่าราวนี้ไม่แปลก Cruz and his buddy Surf are here, but it's just so difficult to try to defuse it in this situation. They have a lockdown, but just two โอ้ classics. โห Not คือแอบ worth ยาก the ครับ commit เขา to. แผ่นเปิด Heard something or it's a decent read. Identifying that Lightning Fast is here around the backside. Swing in through mid. Steadies the spray to be able to find one. And Russ will get the other. 3K there for the Sage as Global เห็นแบบนี้ in นะ 6 at least ใน for แรงเอ that. สเดนนี่เล่นกันอย่างนี้ไม่ได้นะ Yeah, pretty impressive Good. stuff so far. Certainly was expecting this one to be a bit closer, but to be honest, คือผมแม่งเป็นคนหนึ่งที่แบบว่าเชื่อว่า mindset ของคุณแม่งอยู่แรงไหนอะโอกาสที่จะเล่นไปแรงนั้นมันก็สูงเว้ย การยิงมันก็ฝึกได้แต่การยิงก็สำคัญนะ คือต่อให้รู้ทุกอย่างแต่ถ้ายิงไม่เป็นหรือถ้ายิงไม่ได้ก็ยากอยู่นะ and continue to take the lead. Governor is going to go back to the operator and hopefully try to get something going for the team because at the moment, they don't really have much. Shit Boys as well, just going to throw it out of pit early. Say, you're not pushing A this time, at least not yet. Still a little widely here for the moment. I mean, yes, Surf nearby, but it is Governor alone in a very forward position. Dash at the ready, but as the wall comes up, he has to back away. Space for now given. Dizzy bounce back just for the easy recover. Look at the peek, and there you go. It's a headshot on the Lightning Fast. ถือว่าพีคไปแล้วเหมือนกับมุกเมนต์เขายังลำบากอันนี้อยู่นะ Given that the pit is on the opposite side of the map, it seems like they're still going to favor their chances here against อันนี้ปกติ Still going to push on in. They have อันนี้มันแน่นอนว่ามันมีอยู่ทุกที่อยู่แล้วคนประเภทนี้ Not a great spot. Povey up top is going to get that long range kill, even spraying him down. Now the wall is down, so perhaps Governor can hit something, but with the plants here, can be difficult. You should run.
Okay, lockdown for lockdown. Stacking them in on top of each other, and I think even the timing is a little bit rough. But okay, well now they have to try to rush this one down. Surf so far forward is able to find one, but Polvi trades it back. Now it's Jit Boys just recovering the operator. น่าจะเน้นตัดแล้วครับ One, but can he get the rest? Time ticking. โอ้ยมันยังพอมีความเป็นไปได้ที่จะรีเทคให้ชนะอยู่นะ Trying to hold it เฮ้ย out Hey, of the way, Tambalin. actually, but Oh, Russ is yeah. going to peek out at the exact right time. Knew that he had to hold, and that was the end ก็ of ยาก that. อยู่ดี So นะ 7-2 now ทำเป็น for เล่นนะ Global Esports ยากแล้ว coming นะ out really strong. Yeah, they are โดน starting อย่าง to ต่อ run away เนื่อง with นะ this ไม่ one. พอสเลยเนี่ย Defensive governor. พอสสักหน่อยไหม Identification about where players could be. Cruz comes swinging out around by Snowman. Polvi up on top. He's right over that. หลายช็อตมันจะยิงสู้ได้แต่ก็ One of the things I was ก็ going to ยัง say โดนอยู่นะ in all the chaos, it was so difficult to เป็น readjust. ฟิลโดนต่อเล็กต่อน้อยบ่อยอยู่นะ We actually เอ could. อ Governor could have pulled the trigger and actually gotten rid of that wingman that, right before the plant went off. And that would have, hello again, that would have basically screwed Global Esports because everybody was already in very disconnected post-plant positions. They would have had to have re-aggressed back up to grab the spike as I was trying to read his lips and I didn't quite catch it. Yeah, he's in the zone. Do it He's again, at least Ben Kai. communicating this time. I really liked the shaky hand water bottle, but I guess that was a one-time thing. Can he hold it all the way? 5 seconds left. กูดูทรงอย่างเงี้ยตลอดอะ Oh, he blinked. Granted, there's some bright He's a lights. Valorant player. There's some bright lights up there. You don't want to Fun, have your eyes yeah. dried out as you get ready to go into a round, especially when you have a very firm lead and you forced 2 timeouts out of your opponent in the first half. Yeah, this is what we were talking about. I mean, you can predict a team. You can even have all the predictions go one way, but especially when it is a clash of 2 teams that on paper could be similarly rated, it's like, well, GE just came out stronger to start, and so far we haven't really seen much out ถื of อว่าภาพรวมคือยิงสู้ไม่ค่อยได้นะ ผมว่ายิงหลายๆช็อตยังยิงสู้เนี่ยหลายๆช็อตที่เล่นเนี่ยยังยิงสู้ได้ And that's a problem. It's one good kill and then ยิงไม่ขาด otherwise a ด้วย complete ทำให้แบบออกมา disaster ภาพเนี้ย for Talon. Prison Governor falling to the wayside. I mean, granted, yes, this is an attempt at a thrifty, so losing the round not necessarily the most unexpected thing, but just how quickly things fell apart. That's not a good sign. นี่พยายามจะดันแล้วนะ Checking forward, Long not thắng spotting đành. anything. Blaze King still here. We'll be able to get the headshot. He's solid. That range is, well, as one goes down, he will be replaced. Now Ben Kai dead as Surf finds another fantastic headshot. Yeah, just tap on the heads, and I guess you'll be okay. Well, Polby just zipping across the rope, distracts him. เซิร์ฟเล่นไงอะ Swing onto the corner, cleanup comes through. Surf with everything now to do. 1v3 with just 36 health. At least he's got a rifle at this point in time, but might just look for a little peek here. He does maybe see the hair of Lightning Fast. Definitely gonna see him there. It's on the shoulder, surely. Yeah. คอแล้ว But otherwise, just no idea where they could be. Cross onto the rope. And, I mean, right now, these timings. เล่นเนฟเซฟมาตั้งนานนะ อยู่ดีๆจะไม่เซฟก็ไม่เซฟเลย Absolutely brilliant. Very much on point. Yeah, they've definitely got their number here. I mean, they're การเล่นทารอนมีปัญหาอยู่ครับ maxed out on creds. I mean, we saw Russ ล้วน was นั้น at ทำไปเล่น least- นะเลอร์บ่อยอยู่นะ Oh, I mean, they're set for there's only 2 more rounds to be played out. They're set for the half. Yeah. Plenty to go around. This has just been huge. And I mean, right now, if you're Coach Spin, Coach Big Time, Global, you're just praying that your team doesn't start making silly แต่ mistakes. ก็เป็นเวย์ที่เขาเลือกเล่นที่ดีที่สุดแล้วนะ You just not calling a timeout. You are just denying all communication, all intervention from Frost on the opposite side of the stage. Polby will get taken down though, but now Governor, I believe, spotted as he's trying to get up alongside the box. โคตรเสี่ยงเลย It's a little bit of damage, but overall is okay. And doesn't go for the shot. Timing a little bit wonky there. Yeah, I thought he had it, but not quite. Now Ban's looking He's at this missed angle, this. but he missed it entirely. They're โอ้ already up ย for ต้อง this. เดินกลาง They're มา gonna get in, but now Ban's got an opportunity to kind of come in behind them, and that he will. He's going to take out Blaze King here. And Cruz still around, trying to feel the pressure from the 2 guys that are moving slowly towards the site. 2v4. Still going to be playing forward here. Boost on top of the wall, trying to see if they get any kind of pick. As that's going to be the thrash coming in. That's going to make for a very easy kill. The drop down, but the full flash connects in, but they still are not aware of Lightning Fast. โอ้โห
Almost botched the play, but Lên stillแบบ comes up with the goods. เฮียการเล่นสัส Massive. It gives them a chance here, but Jip Boys coming in from behind. Lightning fast picks up his third. And now it's just a straight up ๆโอ้ one แบบ on แรก one. มีโอกาส Spike แพ้ is สูง down ว่ะ on the ground, so Lightning fast. Probably gonna need to go for this kill, but it is Jip Boys to take him down real quick and pick up his second and give Talon a small chance. At least a very nice round for them to take. I mean, almost had the flick up, still got a shot there into Jip Boys' chest, but I mean, this was a 4v2. And to have it come down to a 1v1 while having no, stable economy at all, this is still catastrophic for Talon. They absolutely need to win this last round. And then the pistol after that. Operator back into the hands of Governor. But man, what a performance from Lightning Fast this has been so far. He's certainly having a day out here, Governor. Nice timing. เออช็อตหลายๆช็อตเล่นนี่เก่าเกมมากเลยนะ Draws out the knives, but again, it's ดูดิ one good pick. แต่นี่ฟาดเอาอีกแล้วอ่ะ Lightning Fast is just too good right now. Ban answers back, Oh. but immediately he is going to go down. Gets drawn. I mean, he's just gonna bleed out. There's no one nearby for a res. Even ผม if เพิ่ง they มาดู were. เนี่ยผมก็ยังบอกไม่ได้อะแต่ณเวลานี้ก็ต้องยอมรับว่า Three kills for Lightning Fast. Another res online, I ตอนนี้ believe. ฝั่งโกโบวิสอร์เล่นดีกว่าครับ Third of this half. Yeah. Sounds ยัง right. ดูจับ He's just คือเขาเรียกว่าไงอะ you kind of แต่ just ละ get หลักเกมนี้ extra ดู hours eventually. ดูยิงสู้ไม่ได้แค่ One of the Volby that did ความ get รู้สึกผม punished. นะแผนเนี่ยไม่ได้แย่หรอก แต่ผมว่าเกมยิงอะ Trying to see if he can do พวก anything, but they เพราะว่า just ตอนยิง absolutely hound him down. Spikes เพราะว่า like ด่านเนี้ยเอาจริงแล้วแผนมันไม่ได้แบบ go มันไม่ได้เยอะขนาดนั้นอะ wherever they want. It's only Jit Boys left alive. มันจะเป็นเรื่องของไทามมิ่งเรื่องของจังหวะและเรื่องของการยิงซะมากกว่านะ Doing absolutely การ nothing. วางสโมกการวางแถบ Just gonna ตัวละครที่ใช้ตรงนี้อะไรไม่ต่างกันมาก Really say screw you. You're not winning this. แค่ถ้าถามผ might ม as well. Last round and a half. อย่างการเลือกของglobal e-sport เลือกเศษมาเนี่ยค่อนข้างมีความแบบยืดหยุ่นดี And คือ we'll see if he can pull off an มันฟิกนะ absolute มัน miracle ยืดหยุ่นอ่ะ in this มันไม่ round. ฟิกอ่ะ Otherwise, we're looking at 9-3 พอมันไม่ฟิก in ปุ๊บ favor มัน of GE from the attacker มัน side ทำให้ of บางครั้ง Icebox. รูปแบบที่มันเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยมันทำให้ Well, I mean, they chose this. They were confident to go into this เปลี่ยน one. เกมได้อ่ะ GE move over to the attacker side and they บวกกับ absolutely เนี่ย clobber them. เรื่องยิง Instead, อ่ะอย่างที่บอกเนี่ย certainly not what Talon ทีม was เวิร์ก expecting, I'd เนี่ย imagine. พอรู้ว่าต้องหมุนไปฝั่งไหนเพื่อเคลียร์ฝั่งไหนมีอินโฟเมชันยังไงเขาก็หมุนมาเล่นเนี่ยแล้วดูเขาทำได้ดีนะเนี่ย I mean, yeah, let's แล้ว just พลิก count สามอย่างเงี้ย the ใครจะสู้อ่ะ stack. ถูกปะล่ะ It's just one คือมัน after ต้อง the ยิง other. ฟุกแค่ไหนดีวะ 4 kills again on the back end for Lightning Fast. Absolutely huge. And it feels like for the first time, Global have something to be ยากแล้วนะ very เผื่อเกมแรกนี่มีโอกาสโดนนำ1-0 เลย I mean, it's not a 10-2, it's not ผมคงไม่คอมเมนต์หรอกว่าชุดนี้เป็นยังไงผมคงดูหน้างานนี่แหละครับ I mean, this is better than they've had, as you mentioned, and it's in the first อย่าง match. ที่บอกครับ right ผม from the รู้สึกว่า get-go, ยัง you're ยิงสู้ absolutely ไม่ crushing ค่อยได้ your เท่าไหร่ opponents. Talon are going to need to go back to the drawing board, or they're going to need จังหวะ to หนึ่งอะยิงสู้ได้นะ stellar attack จังหวะตัดเกมของ But based on what I've seen so โปรโม far, เนอร์อ่ะ I'm not sure if they're going to be เขา able ตัด to เก do มไม่ได้ much บ่อย here. อยู่นะ ตอนเล่นอ่ะ It all has ปัญหา to start คือ with the จังหวะ pistol, ไหลเข้ามา obviously. จังหวะไหลแพนเข้ามาของ GE อ่ะเขาไหลสวยไง You know, เขาไหลมาแบบว่าเวลาจะรีเทคทีมัน for the side คือ of คุณต้องมี Talon. ความเมคชัวร์ในเรื่องของการยิงสูงอ่ะ They're ไม่อย่าลืมว่า pretty ของ aggressive อ่ะ as ของที่เอามาของที่ทารอนเลือกมาเล่นอ่ะ bit more of that energy พวก here. เอเจนต์ต่างๆเนี่ยมันก็จ่ายของแหละ แต่ว่ามัน Some big มันจ่ายของรีเทคค่อนข้างที่จะยากไงมันใช้ Oh, for sure. จังหวะการยิงในการรีเทคซะมากกว่าแบบเนี้ย It's definitely, you know, I want to say it's possible. I just don't think it's very probable. But, you know, we get it started. This pistol round is going to be the กลาย first เป็น round, ว่า as you mentioned, because you go down to ทารอนเนี่ย 11-3. เลือกคอมที่แบบ Might เป็น just คอม wanna ที่ดี start packing เป็น up คอม and ที่ thinking ดี about นะ that next map. หลายๆทีม Breeze. ที่เขาเล่นกันส่วนใหญ่เขาก็จะเล่นคอมประมาณ Let's นี้ see แห how ละ this one is going to จาก go. global e-sport เนี่ยก็ไม่กลัวคอมนี้นะ Fast แล้วก็มีวิธี has การเล่น been ที่แตกต่าง exactly that. ข้อดีคืออย่างที่บอกคือยิงได้เลยแหละ He is 18-6. เอาเรื่องสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้รู้จักกันก็ฝาก follow ด้วยแล้วก็สามารถพูดคุยทักทายกันได้นะครับ And he's also got พูดคุย support. ได้ เดี๋ยวหลังจากจบคู่นี้ผมจะเล่นต่อนะ That's a quick kill from ผมจะกลับ Volby. Extended ละไม่ไหว Immediately massacre them out here as now Russ as well just gonna push on สีม่วง out, ๆมันไม่ถูก and ใจว่ะ this is just not even close. Yeah, I mean, they catch Governor trying to go for the reload again. He gets a nice headshot, but then is completely and utterly surrounded. And this is just such a great crunch here from Global, just
fully predicting exactly where this was going to end up going. They have the ดู same ความเป็น wall. เศษดิ I mean, I คือ don't ถ้า even เล่นฉ know. ลาดจริงมัน You didn't have มัน to ดี invest. มากเลยนะ So many credits invested in the pistol round. Could have just held on to it. You have such an advantage. But lightning fast. ดูดิ Nope, screw it. I'm ถึง gonna บอก get ว่า it มัน back. มีความยืดหยุ่นไงวอลเศษเนี่ย Just kill them. I mean, yeah, he Uh, was incredible. ไม่เห็น once ในมุม again, นี้เหมือนกันเว้ย and the rest of the team was right there to back him up. I was saying before, you know, it's not even just him. Obviously, he's the big stand-up, but Russ is right behind him. Even Polvy, even though he's died a bunch, he still has 11 kills. And Governor at 12, so only barely ahead. This one, just the entire team crunching in, as you mentioned. Polvy picking up 2 headshots with the ghosts up top, and then they just run through on the side. Doesn't really have to say anything, you know, the laugh tells it all. And I mean, what is Talon going to do now? They pick up, you know, some guns. They try to spend what they can. They don't want to fall too far ปืน behind ยากอยู่ครับ in this one. And they're going to move pretty quickly towards this B site. Blaze Kings looking to hold things down. Sends out the bite. Spray through. Cruz dead. ในแชทเรามีใครเคยกิน Connecting, tries to อา back จุม่า pedal. ปะวะ Governor with that singer is able to hound him down. Up though, the bridge is Russ. Spike planted. Finds the kill. Yeah, I just don't think he's ever going to win that 1v1 with the gun that he had. But just trying to see what he could get. Maybe a lucky spray comes down or something. And now JitBoys is going to look straight at the Dizzy and immediately die. As everybody on the side of GE just swarming and easily going to pick up this 11th round for them. And they are winning very dominantly. They're also winning very quickly. A lot of these rounds just kind of pressing W at them. Yeah, I mean, from the crunch into just the full run in here from Talon, just getting picked apart. It is very fast, but I mean, the bigger issue here is just the commitment, you know, economically by Talon, buying down, trying to catch them off guard, but losing a player right there on the entry. I mean, you can see things right now. The เรียกว่า awareness is สู้ยากอยู่นะ lacking as Lightning Fast just swings out, mows them down, and now to try and stop Global from getting up to map point. 3 sheriffs, 4 sheriffs, and a stinger. Yeah. Correct myself. You already bought, as you mentioned before. Oh. And so, nice little angle here. Hello. With the Outlaw, gonna pick up 2, easy peasy. Polvy has been utilizing those high angles all game long. I mean, I get it. You have that แต่เก่าจริงครับ Okay, I can get this จังหวะ headshot. การ I ล can ง get การ the เล่น lineup, but Polvy's just got such better line of sight, such just more protection, more armor, etc. Unless you're going to insta-tap him, you're not going to get that kill. Now Polvy might be getting an ace. He's on the hunt for it. Yeah. He's going to be moving out first here. He wants it, but JitBoys will deny him with a quick shot with the Sheriff. Yeah. Two. Okay. All right, JitBoys. I mentioned before, you know, it was Governor and JitBoys. JitBoys ace? You know, there's still a chance. And he has denied any chance chill ofแล้ว an enemy ace. I mean, they're just giving him space. They say, yeah, go ahead, plant wherever you want. We'll wait until we have confirmation, and then we will just come at ใช่ครับ you 3v1. Yeah. จังหวะเล่นเอาพงเอาเพนี่จัดเต็มหมด You don't want to give him 3 more 1v1s. ปัญหาคือยิงได้ด้วยไง This one. He has picked up the Outlaw and is going ปัญหาคือเอาเพแต่ละช็อตแม่งทำได้ด้วย the site. Getting this early plant down, they should be able to hear this. And some spray even coming through from the screens. And let's see if JitBoys JitBoy can ต้องคัดแล้ววะ somehow keep them in this. Problem is they've been so quiet. He has no idea if they're flanking, if they're already on an angle. The Snakebite hearing the wingman, maybe suspecting that it was going for the defuse, but it is not. So that one will just be waited out as a full 3-man push. And Russ spotting enough the gun barrel to be able to take him เรียบร้อ down. ย 12 Decent effort, decent sheriff shots coming ไม่คิด through ว่าจะโดน there. เยอะขนาดนี้เนี่ย But it is not enough to rescue the round. เหี้ย Global now 13-3, looking to close things out. ใครพรีดิ So กชั่นกัน very ไว้ช็อกหมด dominantly ไอ้เหี้ยเอ้ย realized. สภาพ Well, it could absolutely be 13-3 if they do get one more. Polvy โอ้โห starts with โอ้โห ดูดิ kills, picks up a 4th here as well. โอ้โห ดูพี่เขาเล่น Goes for the 5th. กูถามจริง To pull off a miracle, they see his gun. คิวจัด Still feeling pretty happy
about this one. One more round away. At least Talon was able to buy this time, but กูบายของทารอน not feeling it, Achilles. I mean, to be frank, them buying hasn't mattered much at all. Yeah. That's what happens when you find yourself at a 13-3 deficit. โอ้ไม่คิดว่าจะโดนเยอะขนาดนี้ Oh, I revealed this. เอาเรื่องอยู่ แต่ต้องยอมรับว่า Global Esports เล่นดีเล่นดีจริง Yeah, that's sorry. คือพูดได้แค่นี้จริงๆอ่ะ I messed up. จังหวะเข้ามา That's slow. I'm gonna be rotating around towards นี่ Raptors. ก็ไม่ได้ใจร้อนนะ Now they do have the sight. Kid Boy's gonna hold things down from รอก่อนครับแล้ว behind. แม่ Just จิต get บอก one to Russ. จิตบอยมาแล้ว Support the ลั่นไปอีกหนึ่งเป็นใคร That snake bite does manage to find the ตัด headshot. แผงหลังออก Be a weapon upgrade for him. เคลียร์ตัวแฟลงก์ได้ว่ะ Polvi wants to get in. โอ้โหแล้ววอเฮ้ย เฮ้ย Started up, โอ้ but ดีเขา The knife full line of ไลนิ่ง sight. ฟาสเพย์เสียงไปนิดนึง Cruz ไปวอแล้วพลาดด้วย to be able to find that one. Governor แล้วต้อง Governor แหม challenge. Benkai takes him down. ได้เคลียร์เลยเหรอ Falling. อุ้ย Up shot. ดุดันไม่เกรงใจใครโอ้ชาดิ Looking for it. Takes Cruz the 35. Cool Cruz guy with then. 4K will keep them alive as Talon. Not เอาเรื่อง คือ not yet. They do pick ไหน up ๆก็ more นี่แล้วก็ rounds. ดันสวนเลยอ่ะ เอา Relatively วะ clean. I wish I could have seen more plays like เอ this อ earlier on in this map. ดู Taking a โอ้ long จังหวะ while จ่ายของสวนด้วยครับ suppose he'd, เอาเรื่องอยู่ get ready. Didn't quite catch what he said there, but Yo, you want the op? มันจ่ายของสวยอยู่นะ I guess that is a question you could ask. If you're trying to pull off 9 rounds in a row for the big time comeback. Speaking of op, Polvi will have one. Let's eat that 0 point. Just stomping around. And no one really pushing forward. I'm just checking if he's going to be in a potentially punishable position up close. Polvi looking like he wants to get into one of those positions here. Entire team วอเนี่ย outside โย of กไป Surf บี is แล้วนะ rotating over towards the B site. แต่ There's ว่าตัวจะเล่น only บีหรือเปล่าไม่ Blaze รู้ King holding down แต่ that ยิง angle ยากครับ as he has been the majority 12-4 of this defensive side. คือ Slow โกโบ coming on ด้วยฟอร์ม towards แบบนี้ B. นี่ ถ้าเกิดว่าใจของ Wall goes up. ทารอนไม่มาจริงนี่เหนื่อย Blaze King, let's see if he can get another blind shot through the wall. That would be nice. 0 point checks. ไม่เจอครับ Nothing spotted there. The thrash now out. Governor up on top. Here on this B side, he's able to โอ้ find โห it out. Whatever. Benkai comes in. เป็นใครแบงแบบนี้ Opposite ไม่ side ต้อง of เล่น orange, finds the kill and Russ is แล้ว right ชุบ back ขึ้น into มา this. อีก That's gonna be a 5v4. โอ้โห Mid-committed though. Yeah, pick him at it and มีอันติก็จริงครับ Surf. พีไฟเช็คเข้าไป like how they wait for that. อ่าเสิร์ฟ That's gonna be ถือ the มี end ด of ใส่ him. And now, just จะทำ going เวลา straight นะ up ไม่ play งั้นเดี๋ยว here ไม่ on ทัน the ครับ site. A lot of stuff on the ground. Ban is going to pick up the one. แบน kill, เบร but กได้ครับ Benkai โด picks น up เทร his ด third, เป็น and ใคร now อยู่ดี Polvi up top. Looking to ด้าน rain บน down เขาคุม hell แล้ว with เอา the มีด knives. ดรอปลงไป ได้ไม้หนึ่งเหลือตัวสุดท้าย And that is โอ้ going โห to be เรียบร้อยครับ denied from his GG ace, ครับ but it will not be GE denied from the win. โค They ตร pick โห up ด the 13-4 โกโบ on อี this สปอร์ต first map. โหดสัส And again, that was เล่นดีครับ เล่นโคตรดีเลยครับ got rocked on this one. They're really going to have to go back to the drawing board because GE have showed up tonight. Yeah, I mean this feels ๆ like performance แมนซ์การเล่นดีกว่าเห็นได้ชัดเลยครับ similar to one that they had. ไม่ได้แพ้แผนนะแพ้ผมว่าแพ้ภาพรวมก็คือแพ้ทุกอย่างเลยครับ จังหวะการเล่นนู่นนี่ You know, thinking that they have a solid understanding about how they like to play this, and okay, the Sova allows us to do X, Y, and Z to really break down their setups, and then it just didn't find any value whatsoever. So whatever the read was here, whatever the game plan was, Global, they completely pivoted away from it. They denied any value for Talon. But now let's hand it back over to the analysts to break down the action from Icebox. Global Esports with a Global very convincing Esports win on Icebox. Those of you at the Global ไม่ Esports แน่ watch party, ผม put บอก your เลยว่า hands ยังไม่ in the แน่ air นะ 'cause Global เอาละครับ won เกมแรก แจกตังค์แจกแต้ม Yeah, I mean, absolutely โอ้โห dominant ทารอน showing as กัน well. I เบิ้ม think กัน that's บั้ the ม convincing part, right? Yes, they've won the Icebox จะได้เป็นของ performance จี in ยิน division, ดี but ด้วย this นะ was จ๊ะ steamrolling เดี๋ยว Talon พิดิชั่น on ของ their เก own ม back. 2 จะมา Absolutely. ต่อ The เลยนะ pacing for Global here was just ให้เวลา 5 ที next นะครับ level right now. They were just, I think, on some kind of new gear that they found in this particular map and just never let go in terms of how well they just, again, been pushing on those sites. They had full control the entire time, and lightning fast especially. Yes. Very impactful on And this map. this is why you maybe go back and look and kind of question, why did this pick come through in the first place? I mean, sure, you get the first kill. first kill ของทารอนเยอะมากเว้ย We saw exactly what we talked about in terms of the compositions, right? GE. แต่ยังแพ้อะ Wait for ไม่เข้าใจ it to เหมือน come กัน out, then they can just คือ swarm
back into the site. And คือจังหวะการเล่นมันควรจะทำได้ดีกว่านี้คือกลายเป็นว่าเกมนี้เลือกเศษมาดีมากเลยนะคือแม้กระทั่งโดนตัดเฟิร์สคิวไปอ่ะแต่ว่าด้วยความที่เป็นเศษอ่ะแล้วเขาเล่นได้อย่างถูกต้องอ่ะแล้วได้ค่าด้วยมันเลยทำให้หลายๆช็อตมันทดแทนจากการโดนเฟิร์สคิวได้เว้ยGE somehow manages to get the better map control, whether it's because Talon are just แล้วมันเป็นฟีลแบบทดแทนแล้วทดแทนได้จริงอ่ะในหลายๆไฟที่มีการชุบขึ้นมาเช่นแบบสมมติเล่นมาสักแบบ10 ราวเงี้ยชุบได้2ก็เป็นเปอร์เซ็นต์ที่สูงนะหรือแบบอาจจะชุบได้3เลยอะไรอย่างเงี้ยคือก็ดีมากแล้วอ่ะเนี่ยดูครับไลนิ่งYeah, and I think the scoreboard shows exactly what we were just talking about. มาแบบลั่นๆเลยอ่ะ Sure, you might get first kills, but are you getting trades afterwards? 0 first kills for Lightning Fast out of 24. That just goes to tell you that he is just there to back up the team and re-clear the site every single time. Only 8 deaths on that stage. I mean, another game where one of the players doesn't really have much to do. I mean, Blaze King can just sit there and turn up his talk screen, pull it back down, and then he's able to win the game. They had them read every step of the way, every single round. They knew what they were going to do, even on when Talon was on the defense. They were the two of them and Blaze King just waiting there, knowing that Poli was going to push out. This is one of those games. Was going to push out. Yeah. This is just one of those games where Global Esports was dictating everything, and I think no one is gonna deny me with this. Lightning Fast's walls also just is the perfect separation tool for whatever Talon wants to do. They keep getting split apart by this, and you kind of see that when they're pushing up into the A side. Some players from Talon, we're willing to push out through rafters, and then the players on screens will have to break down the wall. That's a couple of seconds where they really can't, support their teammate. เนี่ยผมอยากได้เป้าเล็กแบบเนี้ย Falling apart here for Talon. ทำไงวะ Like this as well, where Lightning Fast, he just decides to create ไม่ใช่แบบนี้นะอันนี้ไป One thing I've noticed is Lightning Fast both แล้วก็ไม่ใช่บวกแบบนี้ he's very willing to use verticality to his advantage, which is a huge buff on Icebox. I mean, this map is about นี่ผมอยากได้เป้าขาวเนี่ยเป้าเนี้ยทำไงวะ And with the Sage, obviously you can get those timings with the walls. Povey hitting some good shots as well. But the most important thing to me is the double peaks were so clean from GE on this map. They were actually swinging out in tandem. They were actually hitting their shots. They're covering for each other. That's what you've been wanting to see from this team that seems to come in with good plans, but some weak execution in their past matches. Yes, it's Global exactly what Esports. we wanted to see from Global Esports, and I'm kind of liking every time we see Sage มีลิงก์ไหม Pacific. It's been, it's been awesome every single time. It's battle sages. Exactly, from Dubai on the รู้สึก Sunset เป้าที่ stage, กูทำเมื่อวานมันใหญ่ also ไปเลย on the Icebox stage, and now Lightning Fast twice now on the stage, just looking phenomenal. And we are going to be going into Breeze on our next match. Global hasn't shown anything yet, but Talon, they need to win this, or else it's Jover. Yeah. Yes. What? It's Jover. Jover. It's over. Over. Yeah. Oh man, we gotta catch you up on the memes, Yeah. man. Okay, Like this is an oldie. I'm This is hella an oldie. But absolutely, because the thing is, the last time we saw Talon here, it was their debut match. We were all like, wow, Governor is insane on the Neon, and then that was against Team Secret. The second series where they played Breeze against Team Secret again, it felt like they got figured out. So is this just the one bright burning เป้าเทนก็น่าสนใจนะ on this? Are they going to bring another composition because it might not be working as much anymore? What's going to be the adjustment here for Talon coming into Breeze? You gotta imagine that there's probably a new composition. I'm actually a big fan of the Neon that they brought out. I thought it had a lot of legs to go with it. I thought they had some good ideas. But again, it's very reliant on Governor not only creating space, but also picking up the kills. So Ih, có I lẽ think mấy needing a thằng littleปั่n bit more lên. stability, that's what we're looking for on the talent side. But the real question is GE, did they prepare against the Neon, or do they have a read on the composition that Talon maybe cooked up during that off time at Masters Madrid? That is definitely the question. And you know what else is the question? The question is, what are you เหี้ย going บางอัน to นั้น get ปั่น out ที่ of ไหน the Why will I go game? on the ranks of guessing game? That's the question. Well, All right, what have we got? the question แม is, ป2 the map Pixel two, Round who's gonna be Winner the pistol round First winner for both the อ๋อ Spurs and and second Lightning half Fast. And you do have ก็ an คือใคร option จะเป็น now คนชนะ if it's a 1-1 draw. You know, each they win a pistol round each, and it Wait, doesn't matter. who's attacking first?
Do we know? It's I forgot. But they're gonna play Excuse me. both pistols anyway. Yeah. วิวเวอร์โหวตเนี่ยให้ไปทาง I feel like I GE can answer, like, 1-1 แล้วก็มี if I เสมอ ask- 20% ด้วยนะ Oh, okay. Or wait, okay. does it have to be specific on like which round they No. win? No, Or- no, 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 Ah, no, okay, just okay. the pistol. Yeah, Oh, yeah, okay, first, okay, okay, first and okay. 13th round. All right, Alright, okay, thank you. I know Jess Goat is also doing a talent watch party. Curious about Jess's vote here. เฮ้ยผมว่าดีนะ With ผม us ว่า on the desk here. ผม in, ว่าในมุม Sydney. โฮสต์เขาเอาอย่างนี้มาเล่นเป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆก็ดีอยู่นะ ไม่ต้องเล่นเยอะ I feel มีอะไรให้พูดถึง มีอะไรพิดิชั่นด้วย empty right แล้วมีเหมือนกับมีส่วนร่วมกับเกมด้วย in the pit of my stomach that just will not Just go away. Just for everyone to know, please do not attach your identity to your rank. Don't do that. That doesn't sound very good for your self-esteem. But Valorant. Valorant's very important. That is true. All right. All right. You guys ready? Yes. Yes. Let's show it. Oh, can I do this? เดี๋ยววันนี้ลองเป้าเทนดีกว่า ลองเป้าเทนดีกว่า I mean, 1-1, okay, 20% of our viewers have voted for that. Astra, you're perpetually confused about the game rules. Yes! I'm so How did confused. Astra get all the way up to 7? I just don't understand. Even... I got lucky. So we all have different answers here. Let's Yeah. start with you, Asarai. นี่ออน Go โก down เฟ the น line ซี่ here. อยู่ I just feel like whoever's going to be on the attacking team will just win that pistol because of how open Breeze is. Yeah, there's so many options Fair for you to attack. Yeah. No, that's fair. That's Yeah, fair. I know I talked at length about how Talon's probably going to switch their comp, but then if they do bring out the Neon, I think you gotta give it to the Neon. Just barging into any fight, creating space, and getting kills, maybe even using the Frenzy for some of those close quarter kills. Also very viable. These are very Leon viable. But I think I'm Govency. going to be right here with Global. แสดงว่ามีภาพจำนะ They are the pistol kings. They're True. always winning their pistols. True. Hopefully they, I don't know, they win more than pistols because sometimes it doesn't go on after that. Yeah, this is another one of those where Coach ที่เหมือน goes แบ like, บมี well, ภาพ I จ don't know if pistol wouldn't really matter that much because sometimes it doesn't quite work out for Yeah, us. Global is one of those things that is an outlier in the whole stats board, and I know it just puts all your Excel sheets in a frenzy, just like Neon's going to be Just like using Neon, to yep. get their first pistol round there. So these are our votes. I don't know what you guys think. The majority voted for GE, I think. Oh, yes, But we right. had a bit of a split between us two. Well, me and Wingman, the audience, are correct. Me and the right, 20 guys? percenters This are is also correct. We shall see. This We game shall is see. not meant to Divide have us? any real. No, it means okay. everything. Okay. I was Yeah. just waiting to get on So- the desk for this game specifically. So whoever wins this definitely has the biggest Yes. brain. Oh, the biggest absolutely. brain for Absolutely. sure. So Asarai has the biggest brain. For now. Big For now. brain Asarai. We are gonna go to Asian picks. Let's get on this. Are we เอา gonna วะ see a neon? มาแล้ว เกม Oh, สอง boy. Part of me wants to see them continue to build on it. ไม่น่าจะเล่นหรอกมั้ง Likes the นีออน ideas. เนี่ย Oh, no neon. No. ก็ต้องโนอยู่แล้วป่ะ Still อู sticking แต่ with ว่า the roll for ban, which I น่า thought ส was นใจ pretty ตรงที่ solid. ว่าหยิบ Yeah, โย absolutely. รุ Again, มานะ He does create a lot of attention whenever he plays around a map, which could be good here because that could disrupt the massive map control we have been seeing Two from in Globalนี้ Esports. Yeah, and of course, this also means that with no swap in the players, Cruz will be ทารอน playing เล่น that สอ Silva, ง still eye-jailing that team. Duelist Surf will have to go on to แล้ว that ก็ที่เหลือ second อย่างละ visor, หนึ่ง and โพซิชั่น how นะ much can he anchor or even go for those aggressive lurks? The timings are so crucial on Breeze when you want to dig deep into mid or elbow, things like that as that Cypher. Also, I believe the last time that we saw them, it was Lenny that was playing for Talon here, right? So this is the first time we're seeing Surf on Yes. Breeze. That could be a big, again, a big deal for Talon here. And of course, one of the OG Cyphers, Benkai, returning to his home turf there onto that Cypher for GE as well. Going with the KO. ทารอนบุก Personally, ก่อน I อะ favor the Euro a little bit, but we'll have to wait คื and อ see. Well, I favor Benkai stare ไม่ down น่ากังวล contact. เรื่องการ Alright, เล่น this is กับ gonna แถ be บสักเท่าไหร่ another นะ point for the Alpha ผมคิดว่า Group เขา this มี weekend. วิธีการจัดการ We're gonna go to 0-2 กันทั้งคู่แล้วอะนะ Sports versus Talon. Let's go over to ว่า Eric. เล่นแล้วจะต้องจัดการยังไง Thank you very much. Let us jump into the action here once again. Maybe for the last time tonight. If Global can pull off a 2-0, what a statement it would be. What a bounce back it would be given the rocky start. But last time that we saw Global play this map, it was at Convergence, an off-season tournament. And it did go the distance against Furia, 14-12 in a loss. That was, of course, without Benkai there อย่างแรกเลยต้องยิงสู้ให้ได้ก่อนล่ะ for the first time here เอา in ยิง BCT. คือขอแค่ยิงสู้ให้ได้ก่อนอะ I'm sure that Talon, after the way that first map went, it's going to be pretty mentally defeating, right? You got to really try to bounce back, take that break time in between the maps to just try to reset yourself, just try to say, okay, well, that one didn't count. I mean, it does, but try to convince yourself that, okay, we're starting from scratch. Let's just try to take it from here. And they're going to start off
in a pretty good spot already. They're just going to plant this one down at the pyramids. And โอ้ย right เชื่อ now, แล้ว trying มุด to round the มุด corner, มาได้ but ขนาดนี้เลยเหรอ right โอ้ here. โห He's only going to get the one. เข้าหลัง3 ตัว Blaze King does trade that one back as let's see how this one does go. Ban gets the อุ้ย rotation, picks up เชี่ย two quick shots. ให้ตึงๆเลย That one. Now it's just Russ and Blaze โอ้ King. ย And now Russ is gone. เอาละ So เปิดประเดิมได้ maybe สวย once งามครับ later, first round here to the side of Talon. And Blaze King, I mean, he's going to pick up one. เท But สวยครับ this one is certainly in Talon's favor. ไม่ได้ปล่อยให้หลุด Absolutely. I mean, that's the kind of แต่ start จะ that ยิ you ง want ได้ to ตัว see. ไป And some teams have some pretty huge bounce backs after getting relatively slaughtered on a map prior. Talon is going to be able to pull that off, but this is a good start. I mean, Ban just getting all the way around here. Basically, zero สวยจริง thoughts. Hate to where จัง he หวะ can มุด be. มาตัดทาง Finishes the Remember, job. Defender สปาวนะ minigame, เยดโด right? เป็นไง Already, the 65% fan vote plus Victoria knocked out because Talon did pick up the first pistol round. So still a chance for Aserai to go 1-1, and also, of course, a chance for the Talon voters to pick up both. But we'll have to wait and see how that does go once we do get to our second pistol round in the second half. เหยื่อเล่น Winning มิด the 3 minigame ตัว is like winning a minor jackpot on a slot machine. Just some people get lucky, and then others just, you know, you just keep putting quarters into that thing. Showing my age. Quarter Yeah. slot machines. Quarters. They still exist somewhere. They do, I'm sure. Most of them are digital, though. We did have a pretty interesting stack here. In mid near the pillar, just trying to catch someone off guard who was lurking in mid, but เหมือนหลอกจะเข้าเลย went off with that cheeky little โอ้โห stick. เฮีย Everybody's got a classic from the side of GE anyway, so ตอนรูดคงจะสนุกน่าดู เวลาเจอแก๊งนี้ with 4 classics. You can tell that Talon, they are โอ้ expecting แล้วหลอกสำเร็จครับ some form of a stack, some form of aggression to come through. Ban now pushing up onto the B site, will get darted. And the majority of the squad is here as okay, swings over the wall. Will get taken down. Now they know that Zek is getting ready to come through on the A site. There's no time to go and try to recover that sheriff, so will just be left on the floor. Surf with a quick shot. So with the kill, that's going to be Ben Kai taken down. As Lightning Fast will be able to find a second elimination with Governor now dropped. It's a Vandal แล้วปัญหาคือช่วยกันยิงไกลๆแล้วโดนด้วยแล้วตายด้วยนะ โอ้โห แต่ว่าไล่ยากครับ ด้วยปืน จริงๆตัดเมื่อกี้นี่ก็เก่งแล้วครับ Going to be taken down here in the round, but not too concerning here for Talon, as they will be able to carry those weapons forward. Yeah, still a pretty fun and interesting round, I guess, from the side of GE, you know, trying to get whatever they can. Get some extra money. ชอบการเฟกหนึ่งนะ มันเอา1 คนมาแบบให้การันตีไปเลยว่าอะไรเงี้ยแล้วก็มาเข้าไซส์ให้ได้ชัวร์ๆนะ Surf gone to, and just able to close this one out. So 2-0 now to the side of Talon. And Global Esports น่าสนใจมาก going with the half การเล่นแบบ armor here and the rifles. หลอก Van going for a Bucky, but yeah, he's just going to be โอ้นี่ leaving ครับ that ได้ one ปืน down มา the floor แก very ไม่ปล่อย quickly. เล่นง่ายๆเลยครับ Hounds him down here in shop. Pick up on the orb. Crew's going to be trying to get that Hunter's Fury online as quickly as he can. And we'll just take the Bucky for himself. Now he's a true hunter. I suppose. Governor, very nice peek here on a Polvi. Gonna win the Jet versus Jet battle. Always very important, of course. Gotta assert that Who's the better dominance. Jet? Only we had. Why can't Barracks track that? จำแพทเทิร์นบอลนี้ไว้กัน That's all ใน I อนา care คตอาจจะได้ about. ใช้วอลแบบนี้ We do have a bit of a rotation over here from เพราะ Talon. ผมจะไป towards จริง B. จังตำแหน่งคอนโทรลเลอร์แล้วไง Getting a decent sense of this. I mean, the push out of double doors ส here ลับ in ไป mid. สลับมาแล้วแม่งเล่น The ปิด sights ทามมิ่ง trying ไป to หมด up towards Elbow quite just yet as Ben Kai gonna come dropping down and spotted. Oh. They were hearing the Man. footsteps from Russo. Attention was paid. They're deeper into mid. ต่อจะยากหน่อยปืนเสียเปรียบครับราวนี้ Now เขา Crew's ฟูล trying to บาย get มา the โอ้ plan โห pop up here onto the half wall. There's the one tap. Lightning Lightning Law. Fast able to put him down as Governor looking for that headshot, but can't quite find it now. Very โอ้โห บังคับออกมาเจอพิกอีก 2 the open by the snake bite. เย้ยทีมเวิร์คเขาดียังวะ Their first round win. Yeah, gonna hold on to 4 guns as well. เสียแค่1เลยนะ Clean one there to deny the bonus, and they ก็ are ไม่ใช่ปัญหาอะไร finally นะ off the board ราว here. ต่อมาก็น่าจะซื้อได้ Feeling pretty เกาะ good ไม่เต็ม about the way that round did go, especially the เดี๋ยวให้ของกันไปเยอะอยู่ครับ crossfire. I suppose it's a single crossfire because you know it's only 2 dudes. Either way, they do get the 2 kills there in the elbow, and that essentially just take a bunch of firepower out of the push. And you can hear that they were pretty happy
but we just get a little giggle from Benkai as his teammates were cackling. Well, now out. They don't have that Hunter Sphere to go alongside it. So for now, it's just going to be Ban opening things up. Jitboy's watching for this push out. He's able to find it. Anticipates that it's not going to be unescorted. Just thinks better about sending out that snake bite. Holds it now for the post plant. ลาวนี้ก็เป็นลาวสำคัญนะ See how ถ้าเรา necessary ก็ it's ควร going to be, though. ชนะให้ได้นะ Going out. Oh, what a Sorry, readjustment. ตัดตัวหลัง Blaze King taking ได้ down 2 like เลย that. Spotting ที่ one. เหลือน่าจะเซฟแล้วครับ Isn't ready for the follow-up. And takes his head off, and that's going to be Benkai and Russ สวยงาม having สวย to งาม hightail it back over to the B side and get ready อัน to นึงนะ save. เดี๋ยวผมขอปิดไมค์ผม Just แป๊บ get นึง out นะครับ there. And very nicely done by Jip Boys. He was the guy who, you know, it was 13-4 on the last map, but Jip Boys towards the end, obviously alongside of Governor, were the two guys that actually were getting some nice performances. Jip Boys was pretty clutch, whereas Governor was kind of the first kill kind of player. So nice to see that Jip Boy's still on his aim, still on his game here, moving into the second map. And this is already almost as many rounds as they got in the first map. Very true. One more to go to break that. But, I mean, yeah, just really good readjustment to be able to find those kills, stop that value from coming in. Operator now going to be online, though. For Polby, courtesy of Blaze King. See what kind of use he can get out of it. As I see Cruz 0, 1, and 2. What kind of killless IGL are you going to be here, Cruz? Right side flick would be a hell of an adjustment. And tries for it, but cannot make it happen. Governor takes him down. And in the meantime, going to be caught over by B. But now they need to try to reinforce A. Blaze King alone here on the site. That was pretty aggressive on that one. And เข้า now we ได้ got Blaze King in a really rough ไม่น่า spot. มีปัญหานะ Attack from 3 different angles. Talon will make their way onto the site. ถือว่าเกมนี้มาสวยอยู่ครับทารอน Sneak his way in. You have this Viper wall set up though, and that He is going last- to make things much more difficult for โอ้ him. จะยิงข้างหน้ายังระแวงหลังอยู่เลยครับ Of Talon's just going to back away and hold on to this angle. ถอยกลับมาเล่นเมนหมดนะ The aggro push in, but there's plenty แน่นอน of ว่า fire here. ระดับนี้แล้วเขามีไลน์อัพอะไรเรียบร้อย His life intact as he continues to swing out. Going to be alive there. So he committed in with that 0 point. Jit Boys now. And the fight's อุ้ย going. Lightning Fast is taking pot ไล shots. นิ่งแฟจะมาตุ๋ยจิตบอยที่พยายามจะไลน์อัพด้วยแต่ว่ายิงขันก็ไปยิงได้นี่สวยจัด Still alive with 28 HP. Now one off that pit. มี That's ภาพ why เกม 3 อยู่นะ Russ once again know it as they try to rotate out, but this time there are hunters making their way in. Governor swinging around looking for them. And just outside a bridge here. Looks like they will go unnoticed for now. So 4 rounds for ขอแบบนี้ Talon. ไปเรื่อยๆครับ สบาย Double their round score today, and they're looking much better. You know, jokes aside, I think that this is certainly the talent that we kind of expected to show up today. And it's not just Governor, it's not just Jip Boys, although those ๆ two ทำเอาเลยโกโบ still doing a great job so far. And that's going to be a timeout already called here by Global Esports. Yeah, needing to pump the brakes here. Don't want to allow this to stretch away any more than it already is. Granted, I mean, the majority of the time we're going to be seeing teams picking up most of their rounds on that attack half, which is why it's all the more important to just slow things down and try to get as many defender side wins as you possibly can. I think 5, pretty much what you're going to be looking for at a minimum here for Global. Yeah, absolutely. They're going to have to turn things around right now if they want to have a chance to do that. And no Benkai Cam this time around. This, I suppose, probably some more in-depth and serious ก็ discussions พูดไป going ก็พูดไป on the Global พู Esports ดไปเว้ย side. Maybe we'll have พูด another เกินไปเว้ย opportunity to get another Benkai Cam ก็ไม่ rather ปฏิเสธหรอก later on. As the wonderful map of Breeze being shown off here. We do have Governor with his ult ready to go. Let's see if he does utilize that here. Let's see the high tripwire last time around set up on the B site, but this time around it is going to be Benkai over on A. So mixing it up. A little bit of a change up, but Standing ahead. does put some more pressure here on Polby. Granted, no one really playing towards that side of the map quite just yet. Just Surf tucked away over near window. It's glass cannon, so heavy risk here for Global.
absolutely need this to try to pay off after the timeout commitment as well. He's just on the back of B, waiting for the push. Relatively passive setup, although there is Russ, who is pushing down pretty far here to see what he can see. That has not necessarily gone well for Global Esports when they've been in this position, but you Right. note that he's not peeking out. He's just waiting to see if anyone is going to enter that area of the map. He's just sat back for the time being, as we'll be able to destroy that camera. Channel This is going to be Talon getting fanned out across mid and being Oh, made, wow. getting ready to move up into theเข้า site. channel. Wall now going to be placed. Polvi dash at the ready. Here's the เรา push อัด in เข้า through ทันแนล tunnel. 4 คนเมนหนึ่ง No, and เฟิร์ส there's ช็อ the ต pop แรก flash มา second แฟด by the มา Yard. แล้ว Tries to อู go to โดน peek ไถ for the ยาว plant. เลย No scope มีโอเปอเร shot. เตอร์ไม่ช่วยครับบอกเลยจังหวะนี้ Kill there. Lightning แล้ว fast เข้ามา enough. ไลนิ่งเอาไป Taken 2 down by Jit Boys, อุ้ย waiting at the same time, finding กลายเป็น Bang. ว่าเบรกได้ Advance ดี here นะ for ทำ the เป็น side เล่น forward. นะ Spike planted. As the pit though looks to turn the เอาละ tides. เจ็ดบอลอันติมา Runner's hands ด้าน get โกเว blocked เนอ here ร์ by that Sova drone. So has the knife to try to play around โดน with สปอต sweep for his opportunity. แล้วเฟิร์สช็อตมา Finding Benkai. เจ็ดบอยสวยงาม Now into a 2v2. กระโดด Jump พลิก peek there. แม่ Russ ดึงครับ spotted. พยายามดึง Goes in for แล้ the วเฟิร์สช็อต operator. ขึ้นสโคปมาพลาดมาเจ็ดบอยเทรดคืนให้ เอาเว้ย Continues to keep it หนึ่ง equalized. หนึ่ง Yeah, Jit Boys Wait, has no. an immense amount of control over this Ah. one. He's going to pop out, picks up his 4th kill on the Jit round Boy atว่ะ the same time. And it's all about Jit Boys now. Picks up a 5th round win here for Talon. Absolutely fantastic footwork there เอา for Jit เรื่อง Boys. เอาเรื่อง Constantly เล่นเหมือนคนเดจาวูเลย repositioning. เนี่ยเล่นคล้าย Hit. Just fearlessly planting that one in. Knew that it was going to be winnable. And ends up playing this out beautifully. The bite to just further delay time. And it just wins out on the fight. 5-1. ๆเอาว่ะ Talon. ถ้ายังเป็นอู้แต่ว่า I mean, เอาจริงๆแล้วคือประมาทไม่ได้นะ every single คือต้องบอกว่า way. ช็อตนี้คือทำกัน Loss. Knives ความ out รู้สึก for คือ Jit ตอนเล่น Boys. ยังแอบเหนื่อยๆกันอยู่นะ Anticipating หมายถึงว่ากว่าจะได้แต่ละราวเนี่ย Dark here. ฝั่งจีก็คือแบบว่า We'll confirm that there's เหมือน no หย่อนลง one ไป on จ the ริง shot ๆอะนะ clock just yet. แต่ก็ถือว่ายังพอได้อยู่ครับ Yeah, Governor. And down the hallway here, seeing what he can see. Seems like he saw something, pings it. But yeah, nobody going to be there. And now Polvi pushing out. He's got the setup. Mentioned Russ just waiting for it. Let's see when Polvi they just finally around do the send corner. this. And there's the first headshot up over the top. Turns. Oh, A couple shots there. The shorty looking for the elimination as things are getting crazy. Governor gets the headshot and he almost manages to get out. Russ eventually will find the punishment. อ่า Damn, that took a lot ยัง longer ได้ than คื it นครับ should have. อย่างน้อย yeah, เข้า that บี was, ได้ไปรีเทคกันต่อ chaos incarnate right there. There was so Spike much planted. smoke. And ของ just รีเทค both ก็ไม่ใช่ว่าจะ teams ดีเท่าไหร่ jumping นะ over to the air, แอบ going เล่น for ยาก it. อยู่นะ Eventually they both ถ้า do เรา fall, จริง ๆ but ก็ไม่ควรพลาดครับ while Talon was Nowนี้ pushing in onto the B site, and now it's going to have to be a 3v3 retake here. It's not going to be too easy. แบ็คไซด์มีแน่ๆแล้วล่ะ Don't have too พลิก much หลังกล่องไม่เจอนะ utility either. Just kind of the Sova. They're trying to clear out that back of the site. Boys just playing loosely, dodging out on that dart. Dan sat back in main, will be found. Shot come through and a chance here for the side of GE as Jit Boys is trying to get it done once again. Sees the shoulder to try to interrupt it. Oh. Russell, 6 HP. Will just Wow. barely manage to นี่ stay ครับไปเสีย alive แบบนี้ in ครับ that round. โอ้ And เสีย it ง่ายไปหน่อย appears that is a big sigh of relief Oh as my Global Esports God. pull off the Thrifty with 0.24 seconds to spare. Yeah, not even close, they'll say, but that was incredibly close. Even from the beginning of the round two, this fight over here, we had very back and forth, made it 3v3, long range kill from Ross, and then he barely clutches it out. And he says, let's go, guys. Second round picked up here by the side of GE, but it does feel like the first map, just the opposite, right? Where it just feels like, okay, they're getting like one round here and there, but nothing consistent. So Global Esports really have to try to string at least one more together to get some kind of momentum. Oh, for sure. I mean, Talon right now is exactly where Global need to be. As Pitt will dissuade, push up out of elbow. Polvi able to find Ban. Good opening kill here for Global. Russ just holding, thinking about sending that 0 point. Had he placed it in tunnel, might have gotten all the information that he was seeking.
Well, the jump peek, that'll tell him even more. Yeah. They do know that somebody's back there, but now he's got to be able to suppress pretty much everybody in there. Getting drawn, but looks like forward here is lightning fast. Yep, turns his sights back over to main. Realizes that this was going to be a bit of a pinch and finds that kill. Russ gets governor. เอาแล้วไง Kept at the plan, but has to be pulled off. เริ่มโดนละ Realizing that he's going to have to either fight into this or just แปลก tuck ๆละ away as they go for a save. เริ่มโดนละ All 4 on the enemy Oh team my now. God. Surf just managed to take down 1. Yeah, this is pretty difficult for him to actually clear out as he's slowly decaying as well. And now they're going to know he's still here. And it's just rough for Cruz. Not looking very likely. He's going to tap the spike and nearly get his head taken off from multiple different angles. Now he's seen Benkai, he's seen Polvi as well. Takes the first one. I mean, there's 4 seconds left. The problem is he's going to try to camp this operator, but never mind. Benkai just swings in and does manage to take him down. If he just stayed put and been able to win the fight, Benkai might not be able to carry that one forward. Cash-wise, they could have had a purchase coming in, but all right, global. It will be them winning 2 rounds in a row. Yeah, first time so far. Trying to make things interesting. Polvi, a very nice first peek here into elbow, and then lightning fast holding down the pit. Some long-range shots here. And then eventually they just take out Cruz, who was left alone. See if they can make it happen again here. 3 in a row, or if Talon can get themselves up to 6. I was going to say, dimensional drift available. Cruz does have the Hunter's Fury to go in alongside it. Looks like for now he's just pushing forward. As it's going to be Hunter's Fury out here from Blaze, and he manages to find Governor of all people. He's hounding down that Jet. Jit Boys, though, on this lurk. This could be devastating for Global. Spots 1. It's going to be lightning fast to get down, but Ben now fallen, but Russ does get cleaned up. Yeah, they had already pushed in, but able to really take some power out of this push regardless. Is now ก็ถือว่าสวยอยู่นะ to be able to spot where they are, and แต่แพน Talon ไม่ได้ just have ต้อง to run rotate out of this one and just rotate away. They still have a lot of time. Was a ต้อง pretty rotate quick push onto that A site. And they are committing to this rotation. I thought maybe เจ็ดทันหรือเปล่า the double pump to come through on that neural step. ทำไปเล่นทันด้วยไอ้สัตว์แล้วช็อตแรก Just gamble ดี whether มี or ส not โมุก run into fewer players, but Colby already here. จิตบอยเหมือนต้องโดนต้องเช็คนะเอ้าแต่ว่า Out. Ooh, โอ้โห nasty ส shot แกน through the ส wall. วยโอ้โห Boys has ส the แกนสวย pressure. ยิง Off now, gone. Benkai, however, finds Cruz. Surf taken down by โอ้ Blaze โห King. แต่ว่ายิงแพ้ครับ Now it is all on Jit Boys to try to find the clutch once more. จิตบอยบอกกูอีกแล้ว Well, if there's one guy on the side of Talon that you can rely on right now, it is the 14-4 Jit Boys, who has kind of taken the throne on top, even ahead of Governor, his teammates. And Around, turn, he girl gets spotted. and that will be him going down to Blaze King. Blaze King just barely able to โอ้ stop โห that. เหลืองานไว้ Jit Boys จิต had บอย really เยอะ nice เกินไป angle, ว่ะ and it was close. Well, ตัดสินใจดีนะ Fuse has enough time to rotate over to grab the ผมว่า operator as เป็นการ well ตัดสินใจ behind ที่ the ไม่ half แย่ wall. แล้วกัน We'll be able to carry that forward. เขา into เดิ the น next เล่นแบบ round, but ทูเกเตอ Global ร์ not จริง bringing ว่ะ this deficit down in Lên just lên a cành. single round after getting 3 in a row. And I mean, this pick, it was basically everything for them to get things started. Governor getting taken out somehow, some way by that Hunter's Fury. The first domino to fall. ทำเอาเลยว่ะ A เพราะว่าตอนแรก very ยังลั่น interesting อยู่ไปประมาณนี่ laugh there. โด And น now แล้ว timeout from the side of Talon. 3 rounds in a row. Kind of get some of those bad memories from map 1, where you lost a bunch, and they want to stem the tide early on with this timeout and not allow them to gain any more momentum. Still, obviously a better situation for Talon, not having to use both of them in the first half. So 1 apiece remaining for both of these squads. Timeouts haven't been the most impactful here today. See how they fare, whether or not they're going to be able to pick up some more rounds. Because if this does start going the other way, a 6-6, a 7-5 in Global's favor, that's when you start becoming a bit more concerned here for Talon. Need to be very creative with the plays that they go for, given that they have that double duelist. Yeah, let's see what the plan is here after that timeout.
As it does look like they're setting up towards potentially a mid push, some pings coming down as well. Yes, this should. But let's just wait and see. We do have Benkai back here on the B site, so they have gone back to that. As โอ้ meanwhile, แล้วขึ้นอ๋ออย่างนี้ได้ด้วย verticality โอ้ once โห again, แต่ but พลาด Volvi's gonna have his head taken off สวยงามครับ by the opposing jet. That is อย่าง Governor. น้อยก็ตัด Distracted by one. Governor pushes Operator up ไปก่อน towards shoot. Is able to find the headshot. And that's เดินไป gonna be เก็บยัง Operator ลำบากเลยนะ not getting that initial burst of value that we โอ้ had แล้ว seen เซิร์ฟแฟงครับ previously. And everybody เซิร์ฟแฟงครับ side from Surf, who's on a เอา very ว deep อ alert. ขึ้น It's making their way here in towards B. Pressure does come down. That's a fake out. Through flash. Russ able to stabilize. Does แต่ find ว่า one. รัดก็คมใช้ได้ครับ เอาไปสอง Second หัว before getting taken down by Governor. โอ้โห It's a decent recovery here, แม่ keeping ง things even at ขนาด 3-3. โพซิชั่นแบบว่านี่ยังได้ Very นะ nice re-swing Ui, out there, and now Benkai เป็นใคร still ได้ in the อีก back of the site. They have not โอ้ been โห able to ยิง play แพ้ this ดู out, ดิ and he picks up นี่คือ another ช็อต one. ยิงแพ้ส่วนใหญ่แล้วเซิร์ฟเดินอ้อมหลังมาแต่ว่า How patiently can you play this? Benkai, he was just looking in this direction. He's got the read. จังหวะคือเล่น So ได้ it ไม่ seems so. ไม่ได้เยอะพอ Depending ที่ on จะ the ทำให้ timing, เซิร์ฟมา Benkai แฟงหลังแล้ว services no longer needed ได้ in ยิง that ไง round. Blaze King will just be able to โอ้ take เคลียร์ down ไว Surf as he swings the corner. And suddenly, we are all tied up. 5 to 5. Global นี่แหละ Esports คือภาพที่ไม่ 4 อยากให้ rounds เกิดเว้ย consecutively. Now in a position to take the lead. Yeah, so he gets his Ew. first guy. I really like how he swings back out. ดูความ So ค he's ม just นี้ kind of in a position that was unexpected. He's able to just barely pick up a second kill, gives time to Benkai as well. And then Blaze King, of course, in 3v1. They read where Surf was, and they take him out pretty easily. Was that 4 rounds as well Oh. after the GE timeout? ดูความคมนี้ They lost the follow-up off the timeout and then won 4. Get out of my So way. not going to contribute to the stats, Both but teams not having a, not getting a win after their timeout so far on this map. yeah. Still going to be feeling pretty happy about the way things have gone in the last 5 or so rounds, 4, I guess. And Talon certainly going to have to get something going, but this might not be the round to do it with a bunch of sheriffs. And unless Governor can really pop off in a big way. As he has been the other guy outside of Jit Boys to really carry this team, as I've mentioned many a time already. Governor looking, he knows Russ was right there. He's just begging someone to peek him. โอ้โหเฮียเอาไปเลยแต่เขาเปิดได้แล้วว่ะ Be peeking down, able to find one. อันตราย อันตราย Dashes back here behind orange boxes. Governor makes his way forward as he Oh. pushes through the wall. เจอจิ้มพุงแตกเลยเฮีย Not fast enough Oh. ban though. Very quick. ปืนจิ้มพุง Catching lightning fast Tadon there, hua. top stairs. Will be going to be swapping over as Jit อ้าว Boys จิตบอย gets yet another sheriff shot. Ban, Ui. you have to drag across. Polvi eventually able to Oh, hey. find that bullet. 30 seconds left. It's a connect. Forced Oh, back yeah, nowครับ as the flash, the 0 point 2 everything ต่อ 3 sent ปื their นก็ way. สู้ไม่ได้อีก with just ต้อง 2 เฟ players กดี remaining. ๆนะ Global Esports know exactly where Surf and Jit Boys are at. Yeah, absolutely. It was looking pretty hopeful. You know, Ban getting the 1 pick off. He got the headshot from Jit Boys. But that's about it. And now they're taking a bunch of damage as they enter the site. อืม Even อย่าง gonna น้อย commit ก็ a ลักเอา 8 ปืน seconds มาแล้ว remaining. They have to get this Yeah. one แทน planted. ทันนะ Jit ยังไง Boys ก็ทัน will ครับ be ส able to บาย get this one on the ground, but this is a bold commitment. With 1 more round left in this half, they decide to send it to try to win this one out. แฟด Just a full send. Ui. He's going to get his head ให้ taken คม off, and now they're ให้ gonna คม surf and Jit โอ้ Boys สวยงาม And the Tip thrift D comes ว่ะ through. It absolutely pays off for Talon. Last round before Unbelievable. the switch. I mean, เล่น the ดับเบิล goal พิก to just send that in with 8 seconds remaining. โอ้พอเปิดได้ก่อนงามเลยอ่ะโอ้เอาเรื่อง Comes away with 2 kills before dying, making it all the easier โอ้ดู for this final shot. โอ้โห coming from เซิร์ฟ Jit. สวยครับ And that has got to be a good feeling. แม่ดูสะใจดูสะใจ See it that. Could absolutely tell from that reaction. ไปมาจากเกมนี้ตอนแรกดูภาพเป็นทารอนนะ ที่มาแบบดู Getting ดี pretty เลย worrisome, but they stopped เจอ Global GE Esports in their tracks. ตีเสมอขึ้นมาทีกลายเป็นรูปแบบเกมตึงเลยครับ Coming through, Blaze โอ้โห King. แล้วไม่ได้ เราเทรดสวยครับ Everything down his cruise แล้วครู finds เปิด him สวย with แต่ that ว่าเขาเทรดคืนเหมือนกัน Benkai ไลนิ่ง so ได้ open. มาเฮ้ย Able to find เซิร์ฟ the punish. เอาแล้วตรง Nice กลาง blind Colby เอา takes him down to เซิร์ฟ 24 HP, and โอ้ suddenly โหเอาไม่ลง everything in the round แต่ขึ้นมา is ครูเอาให้ แล้วไลนิ่งต้องระวังไลนิ่ง Fast, โอ้ excellent. กูถามจริง Just moves over to the left. มึงจะแม่นไปไหนนี่ Headshot there to end it all with the 1v2. So now we really are all tied up once again, 6 to 6. โอ้ 6 and 6. ถามจริง I think this has been a fantastic
recovery. โอ้โหโคตรชัวร์ Compared to how things began. I mean, you think 6-6 back to it. It was 5-1. จริง6-6ก็คือบุกโอเคแล้วล่ะ One additional round, and it took Jit Boys and ผมว่า Servers having กลางๆแล้วกัน a big paracle on it. พอใจได้ทั้งคู่ You know, throwing that neural theft into that 11th round. โอ้โห with แล้วฝั่งนี้ดู 8 seconds ยิ้ม remaining แย้ on ม the นะ clock and then being able to clutch it out. That is unexpected. That is just clutch factor right there from those players. But Talon not able to capitalize on that early lead. They've allowed a way for Global to get back into this game, and that could very well be their undoing. Van Carey did have a nice shot in that one round that they won in the last. Oh yeah, I mean the shot onto I think it was lightning fast up on stairs. Yeah, It's really snappy. Guardian headshot. Kept it interesting, kept it close enough for his teammates to close it out. And now we move on to the second pistol round. So minigame back in the focus for just one round. รู้สึกว่าเราแรกเป็นทารอนปะที่บุกชนะ Be correct. ตอนแรกเลยปืนพกอ่ะ Well, มีใครจำได้ไหม we shall see. Ah. Both teams going for some pretty hefty investments. อ่ะ as ใช่ far ใช่ as เป็น firepower ทารอน is ครับชนะ concerned. Half armor for Jit, but เขามี two prediction กันอยู่ ghosts, ไง two sheriffs here for Talon. ก็คือต้อง Three ดูว่าใครชนะ sheriffs for the side of Global. Yeah, it's you know, there's a lot of long angles as our analysts were talking about on this kind of map. You know, you want to be able to try to tap on some heads from range, and it's going to allow you to do that as long as you are crispy, which Ban is. Wow. Polvi able to trade that one back. เฟดกันไป Surf getting shot there through the wall, loses his armor in 25 of แบบ his นี้ health. กันหรือ Will บุ be กอ่ะ down to 50 is worse for wear. โดยส่วนตัวผมคิดว่า For now, โดย Global ส่วนตัวผมคิดว่ากัน gonna start inching their way forward here in towards mid. โดยส่วนตัวผมคิดว่ากัน A very deep lurk around the back. See if he spots anything making its way towards shop. ด้วยความเป็นแรงค์เพย์สำหรับผมนะ Gonna be a drift ผมคิดว่ากัน across cannons now over towards B, where Cruz, or rather Surf, is going to be waiting. Polvi's got a very long angle here, but playing quite defensively on the back of the B site, as you oftentimes see them doing. Not going to be able to see anyone just yet, as the camera going to spot Russ. That was just pushing on เอา it. ละจบที่เซต B Well, we're not able to spot anything there. Cruz just ชนกัน now แน่ making ครับ his way over towards ชนกันแน่แล้วพลิกออกมาเองก่อน โอ้โหเซิร์ฟใจร้อนไปนิดนึงครับ Able to find Surf. Oh. Russ comes up โอ้ with โหแล้วรัด three. เอาไป3 A monstrous breakthrough here on this B site as Cruz now last โอ้ man วิ่ง stand. ตีนแตกเลย Suss out this rotator ตัด on ได้ the หนึ่ง back. Well, they don't need to anymore as Cruz just sprang into that cyber cage. Will be able to finish off the KO, but now he's got his ต่อ work cut out 2 for him. Holby down to 50 HP does make this winnable. Needs to be Johnny on the spot, and there you go. โอ้ Darted it right in the leg. เดี๋ยวอุตส่าห์ไปโดนกล้องสปอร์ตจิ้มอีก It's not that much Ui, ui, time. ui. Maybe he Oh, lands the โอ้ one แล้วเขาดึง shot. แล้ว Polvi's getting ต้องได้ pretty ชิดบอม low. ให้ไวที่สุดอ่ะ Dart goes a little bit deeper, though. Oh, so close. โอ้โหพยายามเน้นดึงครับ Let's charge up, but now he's running out of time. Yeah, there's just not enough time here, I don't think. And He's he knows gonna... exactly where they are. Sees the head for Ui. removal. Does get the finishing shot there on the Polvi. ได้ครึ่งนะ Holding it to เฮ้ย half. เราเอาเสร็จเลย Second's gonna เอา take เสร็จ it. เลย Second. ใจเย็น Oh my God. โอ้โหเยี่ยสุดยอด Cruz. โอ้บอลเนอร์เฟลก They're able to hold on to the round, just like that. Well, โอ้ถามลึกถามจริง Global. Such a nice setup. Die. And Cruz just comes in and he just holds on to the โอ้ remote. ครูเอาให้ว่ะ What a replay. just hold. It's fine. It's easy. Cruz, he's unimpressed. He's like, yeah, you know. ครูเอาให้ครูเอา Also ให้ clutch, but now forced by here from Global. Here. Talon tried this on the previous map. Holvey outlaw in hand once again. Here. It's only Governor as an outlaw himself that's got that half armor. โหรอกันไปอ่ะ มีไปปามีดเช็คเอนะ It's definitely not going to be easy for him, but maybe he can เก็บ get ส some ไป chips ร์ on มาก่อนแล้ว shots มา in รวม and เอ give เมน his งั้นเหรอ team an easier time of trying to win on a bit of a force buy. And we'll have to hope it works out for them for their sake, because mentally, to lose in that clutch moment and then also to buy and then lose again would be rough, but it would give us potentially
some more competitive action here, some more Valorant. Oh, start coming through. อุ้ย Oh, เชี่ย man, เอ้ย Ken. ยังทะลุมาโดนอีก The wall bang. Not the headshot with the op like we saw versus Stacks, but จิต still. บอยได้เวลาฉายแล้ว แล้วเข้ามาได้หนึ่งเปเปเขาสวนออกมาคืนมาเลย Returning spray. โอ้จังหวะซ้อนของแบนช่วยอะไรมากไม่ได้ แล้วยังไงเอาตัวปลอมไปป่วนแต่เขารู้ตำแหน่งมันใกล้ With a headshot will displace โอ้ Ban. จะเสียทิปตี้เหรอเนี่ย Serve to try to turn this one around. Otherwise, GE อ๋อเขาฟอร์สมาสู้ force buy going to be bearing fruit for them. หนึ่งก็พอด้วยเหรอวะ Just such a rough angle. There's so เขา many ฟอร์สมาสู้นี่หว่า angles to try to take out. He's going to try to use the camera to see what he can see, but that doesn't really tell you much. And this is getting later. ไว้ว่าได้แผ่นไง This plant. Surf trying to wrap all the way around here behind the container. See if he can pick someone off, but instead he's just going to go down, and it's only Governor to maybe get some pickoffs as they run out. But this round on the force buy will go towards GE. Yep. We'll be able to find another elimination. Oh, The second one there as Polvi just comes wide swinging through. Reloaded, looking for Oh, more. yeah. I mean, Governor, he's popping off. But in เขาก็ the ตัด end, ถือว่าตัดได้ดีครับ it is still มาหา still ปืน just ดู going to be global, not allowing them to get an anti-eco round across. They force up, they get that round victory, and we are โอ้แต่ once โกโบ again ก็ tied สู้ at ชีวิต seven. ว่ะ Yeah, this map โกโบ is ก็สู้ชีวิต much ว่ะ closer. Kind of what I was expecting between these two teams. I บอก thought ใคร this จะ was ยังไง a ไม่รู้ great นะกู match. ก็เอาเหมือนกันนะ It's an excellent start off here from Polvi, and then อ๋อ eventually คือตัว just ปลอมมันเห็นต่อหน้าเลย pushing ไง a lot of utility ก็ to เลย get แบบว่า onto the E site. เฮ้ย You can see อันนี้มีเชียร์ที่ต่างมีเชียร์บ้านเขาด้วยว่ะ about that one. Knows it's a very important อุ้ย round. Oh เฮีย my เฮียเกือบ God. ตาย Made vulnerable and เจอ he คอมโบ shot ไล่ hard. ของ And Polvi down to 36. Solid start there for Talon. Also, I think that กูลุ้น Talon losing after the force buy, I think that nullifies the pistol round win. So, I think we just canceled the game. I'm not even participating, but มัน that's ก็ต้องดูอ่ะ ทุกที่มันก็มีคอมมูของมันปะ let's just move everybody down a peg, actually. เขาเป็นทีมประเทศอะไรโอ้โหหลายประเทศจัด Yeah, regardless of what they selected. Except อินเดีย สิงคโปร์ um, USA อินโด yeah, I มีทุกประเทศเลย โอ้โห เอาเรื่องจัด มีหลาย มีคนละประเทศอ่ะ currently sitting at Diamond ก็ไม่แปลกถ้าแบบว่าจะมี Lucky you. behind SRI. กองเชียร์ของคนอินโดอ่ะ มันก็มีคอมมูนิตี้ไง So far, but it was only William to win in this pistol mini อ๋อ game. แล้วสังกัดก็เป็นทีมอินเดียด้วย Push in onto the A site and get the plant down. It's widely unoccupied. Governor just seeing if there's going to be any kind of lurk up halls. Everybody else widely playing together here from Talon will get clustered up, but it's just him with the outlaw that was carried over from the previous ฟอร์มไทย round. แลนด์เมื่อกี้ป่ะ See what kind of value he can get out of this one, but Russ ต้อง forward ค่อย on ๆ the แง้ม site, ครับ double เก็บ doors ดีเทล occupied by Benkai with that Spectre. It is a Vandal in the hands of Russ. Lightning fast though. Able to find the opener as he himself starts working his way down hall. Gets rid of Cruz to start things ทำไม off. รู้สึกเหมือนทำอะไรไม่ได้ Another เนี่ย little alt charge. คิดว่าเล่น A little bit ดัก more, swings out ยิงจาก far. เดียวแล้วหรือเปล่า Exit back orange. ไลนิ่ง Goes for the reload. โดนลุมเทรดอยู่ดีครับ Those classic bullets long enough to survive. Surf will be able to find that kill. But now needs to run forward. เออไม่ตายไม่ตายเฮีย It jumped into the black void. Yeah. That Well, would Suck have good. been catastrophic. Yeah. Oof. Well, he gets it done. Well, it was a little wonky, but regardless, gets it done. Ooh, yeah. Lightning fast had an opportunity actually for an ace. The splash timing was excellent, but then just caught with a reload. Yeah. Doesn't have much to say about that going into. โอ้ mostly กลายเป็นโดน fast. นำแล้วว่ะ You know, a bit of a soft start for ทิป Lightning หายแล้ว Fast ทารอน coming to Breeze compared to what we saw from him on the stage, but he's been rallying back and now. โอ้เหมือนจะมาดีจะมาดีเสียอีกแล้วอ่ะ I should say. As see if he's going to be able to intercept some of this pressure. Does get pinged out. It's back away. คือมันก็ไม่เชิงนะ Coming through. Governor too far forward and Polvi. ถ้าถามผมเนี่ยมันยากขนาดนั้นไว้ผมก็คิดว่าไม่ขนาดนั้นหรอกนะ Peeked onto the Speak site. Yeah. Just dash back out. Shin Boys will be able to take that Blaze King. A little bit of damage there on the Polvi, but now suppression coming through. That null command โอ้ KO กับ across the site. Wall goes down. Russ able to get Jit Boys. Governor, however, on that lurk in. แต่ถ้าถามว่าตัวไหนแม่งเบรกดีกว่ากันก็ต้องยอมรับว่า KO มันเบรกง่ายกว่า For now.
ว่าถ้าเกิดว่าเขามันเปลี่ยนกันตรง KO ถูกไหม Still a lot of time to get in ก็คือถ้าเทียบความสามารถกัน onto อ่ะ the คือ KO มัน site. Even have the drone to มันเก่ง spot อีก out แบบ positioning of Russ. โยรุมันเก่งอีกแบบอะ Trying to take this 1v1. ผมรู้สึกว่า And it's gonna be Russ มันก็อาจจะใช่ที่ Now they're trying to push in. มันก็อาจจะใช่ที่โยรุไอ้ที่บอกว่ามันการยากกว่าเนี่ยแต่ว่ามันไม่ทั้งหมดไง คือ มันอยู่ที่การเล่นด้วยอะผมว่านะคือณเวลาที่ถ้าโยรุยังเล่นกับสกิลหรือว่าเล่นกับอะไรที่ยังได้ประโยชน์เป็นประโยชน์ให้กับตัวเองหรือทีมภาพรวมไม่ได้เนี่ยก็ลำบากครับเล่นให้มันมี impact นั่นแหละจะโนเฟกอีกแล้วรอบนี้ไม่ได้แล้ว Might as well. But yeah, there just wasn't enough time. Very แล้ว nice โกโบอีสปอร์ตเริ่มเข้าฟอร์มแล้วด้วยดูดิ two GE members there in the 2v3. They get that one kill. Russ backing up his teammate lightning fast. And it all kind of started with that pick, but Talon did a great job to fight back on this map and actually hand the man advantage. But Russ handles this so well. He's really the most important player. Bro, I saw you do that before. Well, you heard him. And he's ให้ feeling คม himself จัด now. You could tell that Lightning Fast doing a great job, but Russ stepping up as well is really what is pushing GE over the line and now has given them the lead on this map. ให้คมจริง 9-7 still in with a chance to close this out 2-0 มีใครแบบว่าเป็นแฟนคลับแบบทารอนแบบแฟนแบบจริงจังเลยไหมมีไหม Sat here behind the box. I mean, this is a full commitment position. อยู่ที่คนเล่นแหละถ้าถามผมนะ Unlikely, as there's the quick bump, and he just โอ้โห didn't fire. He might have been checking the mini map. I'm not sure. Either way, ก็เทรดได้จริงครับ what you want to be แล้ว seeing ก็ here. เสียโพซิชั่นในการที่เขาเข้ามาในไซด์ได้นะ Looking to try to get some tags across. Pit dropped in. Surf sending out โอ้ some โอ้ shots. เซิร์ฟ Find something, but เซิร์ฟ Vision เอาสัก being นัดบอ uncommunicated now. เอาสักนัดบอเซิร์ฟ Has to go for the reload. He's tagged down to 48. Hunter's Fury. อุ้ย coming out. แล้วแบนเนี่ย Nearly สวย killing him off. And Cruz will come up with 2. Blazing and Ben อ๋อมันเก่งคนละแบบเนี่ยแหละ สุดท้ายแล้วมันอยู่ที่วิธีเล่น Not planted. He's in a 1v3. ถ้าผมหลักๆเกมที่มันทำให้แบบนี้ได้ผมว่าภาพรวมคือผมว่าเขายิงแพ้ก็อยู่นิดๆเว้ย อุ้ยครู เอาให้ครับกลับมาว่ะ As Talon are back on the board finally 9-8. ไม่ยอมง่ายๆจ้ะ Unbelievable. I can't even imagine the comms in that moment. Cruz sends the Hunter's Fury nearly. Oh wow, what another snappy shot from Ben with that Guardian. But I had to be screaming at Surf to just stop strafing into his ult. อย่างที่ผมบอกอะถ้าในมุมผมคิดว่ามันเก่งคนละแบบ มันอยู่ที่ว่าหยิบมาใช้ประโยชน์แล้วดีแค่ไหน อาจจะแบบว่า แต่ถ้าแต่ที่เห็นก็คือไม่ค่อยดีอะก็คือไม่แปลกที่จะบอกว่ามันไร้ประโยชน์อะก็คือทั้งตัวผู้เล่นเอง หรืออะไรเงี้ยเอามาเล่นได้ยังไม่ได้ถูกทัมมิ่งที่มันควรจะเป็นหรือป่วนเกมมากทำให้มันimpact มากอะไรเงี้ยโอ้โห Nice double stack gonna take down Ban, but Ban gets that crispy first headshot. เอ้า And that's going สวยครับ to be Cruz to get his own. ตัดสวยครับ Just backpedaling there. Doesn't just plant his feet and pull the trigger. Man advantage now for Talon as they look to tie things up once more at 9-9. เอาหน่อยเว้ยทารอนเว้ย Still absolutely anybody's map. Yeah, Russ is going to go back, pick up that operator, gives them a chance. But Governor, he's been so strong on this one. A very nice little jiggle there. He's going to give away his position, though. As he will just have to dash out of this place. As now pulls out the knives, looking for a pick. That's the one. Lightning Fast did trade back one. 2-3 ยังแพนสไปไม่ได้แล้ว Right back over onto the operator, finds it, dash to the side. Russ now left standing in a 1v3. Governor at 11 อย่า HP. ประมาทรัดนะ He's been in this spot before, but this is a much tougher ask. Oh, it absolutely is. Lamp being held. Allow that to come through as Russ swings. อย่าประมาทนะ And suddenly, things start heating up. 0 point nearly online. Another second left for it. Okay, does get the peak, does get the shot. Stops Russ from getting another monstrous clutch here for the team. ได้ลุ้น Yeah, that one felt pretty good. I mean, there was a lot of fighting in Hall early on, and then Governor just holding on to the site essentially by himself, picks up a 3K and is able to get it done
As that will be the call for Time another out timeout เลย here from the side of ไม่ยอม Global จบ Esports. ง่ายๆครับ Certainly a pretty good time for เรีย it. กว่า 9 to 9. Don't Time want to let this out one slip away too ปิด far. เกม as ว่ะ Talon slowly, gets มาอยู่ momentum ดี back. ๆ อยู่ดีๆ ก็มาพลาดเหมือนกันนะ Reassess the game plan, figure out how to break down this momentum. Still a timeout available though for Talon, so could just try to counteract, but let's see what happens. Things have very much been getting slowed down here. The approaches here from Global, where previously they were looking decently clean, they were getting trade ups. Yeah, now they're starting to get broken down very quickly. Let's see how much of a boost this gives to the squad, if any at all, to be honest. Some of the timeouts today have not been leading to round victories. Yeah, maybe they're like trying to ask Benkai a question. He's just staring at the camera, even though the camera isn't staring at him. They're like, it's over. Like, we gotta focus on the เฮ้ game. ย เอาเว้ย เกมนี้ถือว่าเดือด The camera's not even there, Benkai. Yeah. Camera was never there. Whoa. Were we even there? แต่พวกเกมแนวแบบ No. เจ็ตโกวาโลอะไรพวกเนี้ยคือ Well, no command, neural theft available here. ฝั่งบ้านเรานี่ Jit Boys and Ban can go on a scouting ลุ้น mission with this ลุ้นพวก dimension ระดับ grid. global นี่ก็เหนื่อยมากๆนะ ระดับ APAC นี่ถือว่าแบบ On A for now. ได้มันอยู่ Decides เส to มอ put นะ it out. Scanning ahead. แต่การแข่งขันแม่งสูงจริงวงการเกม แนวชูตติ้ง Fight พวก coming down. หัวนัดเดียวเนี่ย Bang, that flash ไม่รู้ต้องอธิบายยังไงวะ him enough. โอ้โห They walk สวย right in over top of ส it. วย With that vulnerability, he's able to find 2 quick kills. Jit Pulling Boy out range, ลั่นๆ somehow will finish off Ban with that headshot. ครูสวย Coming ดี through. มาก Blaze King, Polvy's dead. ดี Stuck in สุ the ด corner, will just get ๆ โอ gunned เคครับ down. เขา It's gonna be Talon เร่ง now จะจบ gaining ราว the นี้เอง lead. ครับ Once again, 10 to 9. But surely the timeout was more so for this round as the rifles get to come back through. Yeah. Again, not helping the stats, but yeah, pretty nice read here from the side of Talon, just spotting them pushing underneath and the double doors. It just says good job. And that was a pretty simple round to shut down. Bit of a rush from the side of Global Esports. And let's see if they can plant their feet once again and try to make this pretty close. Oh. Looked away for a brief moment. I'm not sure if Polvy actually caught a glimpse, but the way that he's backpedaling leads me to believe that he very well may have. They get tucked in here to window, and Polvy has the headshot. Governor taken down. Yeah. Governor looks surprised. Like I looked at the camera, he was like, สวยแบน Okay, but Ban finds both. ได้สอง The jet, that's the KO, now gone. Dimensional drift comes in. Well, that's pinging across as he gets ready. ได้อินฟอร์เมชันครบ ได้อินฟอร์เมชันครบ Pulls his way out. They have an idea. แล้วงี้รอหนึ่งโอ้ครู Winning out on that fight, however. โอ้โหเป็นใครได้อีก Taken ชิป down หายละ so very low. จังหวะที่ควรจะได้ 5 HP there on the Cypher. Jit Boys Oh, sends in hello. the snake bite, gets a little bit of damage there on the Blaze King. Will whittle him down to 65. โอ้ They know exactly เหนื่อย where อยู่ครับ he's ตอน at. นี้หนึ่งสาม And he clutch it up again. This is the guy that you would Oh, want. He's already taken โอ้ fire โห from แล้วดู 3 ครับ different พีคทีเดียว angles. พีคหมด And GE are back on the board, 10 to 10. If he gets And one, man. if he gets one there, that pit very well probably gets invested. That's a pretty interesting one this round, actually, because the angle Polvy seemed to know. You know, he's pinging it and takes him down. I'm very surprised that Cruz did not land that shot. He had like the perfect crosshair angle. Just didn't matter. Wasn't able to hit it. And that's really what opened up the B site to the side of Global Esports. Solid from Lightning Fast once again, and Benkai as well, having his fair share of kills in that round. Attack operator now here in the hands of Polvy. Another op for Governor. Cash gonna start being in short supply as they can't close out this round. Polvy able to cross over with this teammate here. And this is pretty fast as well. They might not expect this, but of course nobody's gonna โอ้โอเลเตอร์เดินจิ้มเลยเว้ย Player above it, Ness. คอนโทรลกลางได้ Oh, pushing out Benkai. เอ้า Drops out off the rope. เป็นใคร End up falling. ใจร้อนนะ Thought maybe he could drop down fast enough to try to win that one out. It's getting picked off, so a solid start here for Talon. Yeah, definitely a big one. Knows that there's not a lot of pressure on A. They have a couple of guys on B at the same time as
Now going to commit to that ult. Polvi is very much behind enemy lines, trying to catch the rotation, but only seeing the arm. Still going to get the shot here on ตัวหลุดมาก่อนเลย Flash was going to be coming through. Yeah. Lightning Fast does get taken down. Surf able to find one. เล่นใจเย็นมากนะ From back sight. Creep Go, forward. Up in hand. Wall goes up though. And Russ is able to displace the Cypher. Now it is all on Governor. โอ้จิตบอย No scope and right as he hits the เป้า floor. มันเร็ว Player standing. Here. Yeah, and he's โอ้ใน just, สายแตกหมด he's just going to get out of there. Yeah, Governor just has Yeah. to get out. Grab the เดือด operator. เลยเซฟออฟเลยโอ้ my god That is just going to be again global punching back. Shutting them down. 2 rounds in a row for them to regain the lead. โอ้ And just เก 2 มนี้ more rounds to go ถือ for them ว่า to take ก็ the ต้องมี series ความกดดันกัน 2-0. บ้างอะนะคือโดนขึ้นก่อนนะเนาะ Man, imagine if this happened on Icebox as well. Could have been ขึ้น so 11 close, ก่อน could have been so แต่ก็ back ยัง and กดดัน forth, ไม่ but มากละ he just came out with a new fervor here. แล้วดูราวหน้าน่าจะจนกันด้วยเอ้ยพอมีอยู่ แต่ก็น่าจะไม่ Pretty ฟูมั้ง strong. This one is not over yet. Talon could definitely still pull this one back. But GE, it feels like started slow on this map. คืออันจริงๆตอนนี้ยังไม่ถึงขนาดโมเมนตัมเปลี่ยนขนาดนั้นนะยังเป็นโมเมนตัมสูสีแหละแต่ต้องยอมรับว่าเมื่อกี้จังหวะเขาเข้าทำเขาทำดีกว่าไงคือมีวอลมีอะไรอย่างเงี้ยในไซส์ไม่ควรแตกหมดไงแล้วอยู่3คนเลยนะโอ้ especially Lightning Fast. He's just so crisp today alongside a Russ. That 1-2 has been so difficult for Talon to handle. Yeah, I mean, right now is. เอาละทำเอาบ้างแล้วครับต้องเน้นแล้วครับ The assignment, understanding what the stakes are of this series. It has been a very dismal look คือต้องเน้นบ้างแล้วครับ here on the year, and being able to start turning things around here against a team that everybody expects would beat you. That's a hell of a way to remotivate the team. One of the things that we've been talking about for a lot of other squads is getting over that first hurdle, that first win of the stage of the season. How much you could struggle up until that point, and then ไม่ดู once แล้ว you นะ are แข่ง able to find it, it just feels like all that weight is lifted off you. It feels like you've finally been unlocked. Yeah, it's also just it really clears you up mentally. You were talking about how you need to kind of get it off your chest, kind of get it off your back, all that pressure, and it just allows you to play your game and really showcase what you truly are capable of. ใช่ถ้าขึ้น12เนี่ยโมเมนตัมแล้วครับถ้าโดยส่วนตัวนะผมคิดว่าการที่เราเนี้ยอย่างน้อยก็สิ่งที่ทารอนทำเองก็พยายามจะเบรกโมเมนตัมนั้นไว้นะไม่ให้ไหลครับฟูลบายทั้งคู่นะแต่ว่าอย่างทารอนเองก็มีเกาะเล็ก2คนครับไม่งั้นของไม่พอนะไม่มีโดนไม่ได้ให้โดนเลยเนี่ย Oftentimes been rattled with nerves. There has been a lot of issues for them as Governor. โอกาสแรกที่ได้ลั่นไม่ได้คิว Ban in the meantime. โอ้แล้วแบนได้มา2 Just เป็นไง from A. Just picks off 2 in shop. โอ้นี่คือสวยครับตัดได้2ก่อนครับ So good on the timeout call, Talon. Oh, Fast looked away right as I think he would have gotten line of sight on Governor. ก็ประมาทไม่ได้นะ Timing, but ที่เหลือ widely has to ไลนิ่ง be ฟาสอย่างเงี้ยโอ้โห called a บท save. พี่เกลั่นก็ Spike is right out ไม่ in เอา the ทรง open. เลยอะไม่เอาใครทั้งนั้นอะ Spikes on the ground. ยาก See if he actually โจท goes ย์ที่ for ยาก it. คือจะต้องไปเอาดีฟิวเนี่ยแหละเอ้ยเอาสไปร์โอ้แม่งติดเลขดีฟิว Doesn't manage to pick it up. ไลนิ่ง Okay, Lightning Fast able to find one. โอ้โห Up แล้ว shot, ยิงพลาด pop shot goes a โอ้ little ย bit แต่ยัง wide. ได้อยู่ And finds himself a third. His Blaze King will เดี๋ยว fall. คนเดียว Lightning Fast taken down. บอสเขาตายแล้ว Grabs Oh, Vandal, okay, says, D. nope, never mind. You need that. What was that? Okay, so here's what I would assume. ไม่รู้จะหลอกหรือจะเอาไปเอาอะไรไปทักอย่างนึงอะ And then they say, no. He's trying to play. เย้ย He's like, no, I don't know. I think I should just save the operator. And they said, no, it's okay. คือแบบว่า Just try to play for it. ไม่รู้ว่ากูจะเอาปืนหรือกูจะหลอกไอ้เหี้ยอะไรทักอย่างซัมติง Yeah. จนได้ An unfortunate end to that as he eventually does peek out once again. Or Governor he's just ends it. messing with มีลูกที่เขาตัดสินใจผิดบ้างแล้วก็โอเคครับ Which it could be anything because it's Benkai. It could be. Fortunately for him and his team, that does mean it is tied up 11-11 this time. Governor, he just can't hit those ดีเราไม่ shots. ตายครับ Setting it up so well, but He Now dashed all anti- the way this time though. yeah, So that อดหน้าบี improvement หน้าเอ has ไป made เล him ย also lose a lot more health.
That's true. He'll be down to 30. Pit invested here from Jit Boys over at AIM. เท่ากับแทบจะโดนบังคับเล่นในส่วนของ B ไซส์เลยครับ เอาละครับ2 คนใน B ไซส์ครับ Information มาแล้วแต่ว่านี่ไงความสามารถของโยรู้คืออันตีหาโพซิชั่นเลยแล้วเห็น1 คนที่เน็ตแค่นี้ก็เพียงพอแล้วครับแค่นี้ก็เพียงพอแล้วเพราะว่าตัวเองจะไม่โดนแฟงแน่ๆเปลี่ยนโพซิชั่นตัวเองมาเล่นตรงกลางแล้วตัดได้เป็นใครสวยแต่ว่าเขาโยกมาเล่น A แบบนี้ยังไงโอ้โหสวยครับแบนได้รัดอีก1นี่ไงล่ะเซิร์ฟได้เป็นโอ้เอาโยรุมาเล่นได้มีประโยชน์สุดๆราวนี้แล้วเฟิร์สช็อตโอ้โหฝั่งนี้ไลนิ่งให้เหมือนกันครับจิตบอยไลนิ่งให้2แล้วกดอันตีสวนมาคดีพลิกกันทีนี้ชิบหายโอ้กูจะร้องกูถามจริงเถอะกูถามจริงเจ๊โอ้ยกรรมการแม่งรอเปลี่ยนสกอร์ให้ทารอนแล้วอยู่ดีๆพี่ไลนิ่งดูดิโอ้พี่ไลนิ่งโอ้ยใจกูแตกสลายเลยครับมุงโอ้โอ้ไลนิ่งแม่งเอาให้จัดIf nothing else, regardless of if this goes to overtime, if Talon end up taking this map in overtime and then the series, what a performance from Lightning Fast. A player that we did not get to see very much of last year. Yeah. Comes over as the lone mainstay on the global esports roster. โอ้เจออย่างนี้เซ็งครับเจอช็อตอย่างนี้เซ็งจีเลยครับผมบอกเลย Phenomenal today. He's having a huge day. Andต้องมีสติแล้วก็รีเซ็ตให้ไวนะไม่งั้นอย่าให้มันมีผลกระทบกับเกมนี้นะความเซ็งความหงุดหงิดนี่แม่งเกิดได้ทุกคนนะ It's been a really nice look from him and the rest of the team. But let's see how this one is going to end up. If GE can actually close it out here, if we actually do go into overtime. โอ้เราดูครับเล่นเน้นหา information ไปก่อนนะครับหาข้อมูลนะโอ้โหแล้วนี่ก็พยายามจะหาเหมือนกันครับแต่ว่าเอาตัวเองมาหาแทนนะแล้วเฟิร์สช็อตมาได้1แต่โดนเทรดมาโอ้โหแล้วพยายามจะอันติเล่นหลังไซด์ไล่เวอร์ชันออกมาอุ้ยแล้วสปอร์ตออกมาสวยสปอร์ตออกมาสวยแต่แฟดอย่างงี้หันกลับมาสวย1คู่สวยเซิร์ฟช่วยกันเป็นใครได้1คืนจะมาแฟงอุ้ยเสียไลนิ่งแล้วเหลือคนเดียวเขาก็หลุดเหมือนกันครับข้อมูลตำแหน่งแล้วอันติไล่เรียบร้อย12เท่าโอเคสวยงาม Overtime comes through. I thought, with Lightning Fast still alive, and it was like a 2v3. โอ้ยได้อยู่ It was possible, but Cruz able to hold it down on the backside as was banned. โอ้โหเอาวะกลายเป็นสูสีวะ So 12-12, and it's anybody's map from here. Who's going to take it, Achilles? No idea. Quite frankly, the fans, because they will win regardless. The thing is that this isn't an overtime where it's just like two teams really overall. ก็ถือว่าไม่ได้มีใครเล่นไม่ดีขนาดนั้นนะภาพรวมของแมตช์เนี้ยเอาจริงผมว่าเขาก็เล่นตามโพซิชั่นตามหน้าที่ของตัวเองแล้วก็ทามมิ่งของตัวเองได้ดีมากๆเลยนะเพราะข้ามาดูว่าตอนนี้คือใครทำได้ดีกว่ากันแค่นั้นเองอะแล้วเอเซตเข้าไวเลยครับเอเซตเข้าไวครับทารอนครับยังไม่เร่งจังหวะมากครับเน้นหาข้อมูลกันก่อนวัดเชิงมาแล้วแพนสไปร์ลงไปทารอนโอ้โดเสียไป2ครับมีตัวแฟงอยู่จิตบอยยังไงเปิดประตูมายิงว้าวหมดทีนี้แต่ได้1แล้วเซิร์ฟได้รัดสวยแล้วดีโพซิชั่นแล้วกดดัน
กดดันเรียบร้อยสวยงามทารอนขึ้นก่อน Glass Cannon with the off. ดี Serve มาก three, มาก puts Talon up to map โอ้ point. โหใช้จังหวะเมาหมัดจากเกมที่แล้ว เล่นเกมไว Crisp stuff on the east side. I thought Benkai had a really เปิดประตูมาทีเกมเปลี่ยนเลยครับ holding it down with some of his teammates, but then eventually once they tried to attack the spike, Talon's defense was too strong. Take a look back at it here from Surf's POV. Finally, ดู crucial kills. Great adjustment there on the lightning fast. โอ้โห Now, at a match point for themselves. Ban going for Glass Cannon off มา as ดูว่าจะ well. กันได้หรือเปล่าครับ Governor, เอ้า uh-oh. แล้วยังไงอะ Flash sent. ลาดบอกว่าไม่ประมาทครับช็อตนี้ แฟดเช็คเลย Advantage found here for Global. Good โอ้ read โห there ไม่ from ประมาท us. จริงครับ ยังไงครูจะรีไวซ์ขึ้นมาไหม ไม่ได้ Pop flash and get on โอ้โห in. แล้วเขาเช็ค Drew's โอ้โห gonna ดูละเอียดเล่นละเอียด find the มาก wall, pretend he's not ช็อตนี้ here. เล่นละเอียดมากแล้วกลับมารีพิกอีกครั้งหนึ่ง He's gonna go for the รี aggressive พิก he's about to peek อย่างนั้นเหรอ the โอ้ ball. โห แล้วดูว่าใจร้อนคู่แบบนี้ คือพยายามจะเล่นเสี่ยงครับ แล้วเขาตัดสินใจเข้าไซส์บีเลย Favor of แล้วดึง the เอ้า opponent's ปลายติดมา อู้แต่สวยเขายังเทคืน one. A little bit of a botch there. แล้วเรารออยู่เจ็ดบอย ไม่ปล่อยให้แพนครับ แล้วปีกออกมาได้อีกหนึ่งสามมาอีกทีหนึ่งโอ้โหแต่ว่าเป็นใครรอบนี้ได้มา แล้วเหลือ1-1 1v1 has been อุ้ย pounds down Ban. เอาวะ He might have just bought them a map win. เอาวะ โอ้โห That's insane. ต้องจิตบอยแล้วครับ เรียบร้อยครับ เข้มสาม Unbelievable. Shit boys. สุดยอดครับทารอน Disrupt the play ไม่ทำให้ผิดหวังครับแฟน off the rip. I'd say it Oh. was a 3v5, but it was a 1v5 face, a 1v4, I should say. Unreal clutch from him. They get across the line, and we are not ๆทารอนเอาชนะได้ในแบบที่2นะครับ yet to be played โอ้ as we will get ready to go to Lotus. I don't even know what to say. Talon จิตบอยเอาเรื่องว่ะ for most of it, and then they finally were able to clutch it there right at the end. But we are done for that second map. Let's go back to the analyst desk to break it down. มาทายผลเกมที่ 3 กันครับ What the heck about Breeze? That was a constant back and forth, especially those final 6-7 rounds. มีเวลา 5 ทีนะครับในการทายผลนะครับไป And they both had really good ideas. คือสลับไปสลับกันมา Taking turns, showing their best performances, back and โอ้ forth. เล่นกันสูสีจริงมันเกมนี้ Yeah. Sorry, go ahead. I Will. mean, it's just one of those things where you could tell that the players on both sides were starting to just say, we just have to fight and just like, win our duels. เล่น right? ดี Both เล่น teams ดี trying to just go push aggressively for contact, and then you have the read, and you see G waiting, and then Talon's trying to bait them into more fights. And listen, sometimes that's ไม่ต้องเล่นเยอะก็ได้ไง you feel พี่ like your endurance is running out, right? Your focus is เค running มา out. มา You have to make sure that you just โอ้โห zone in. ทารอนนี่ขายดีจัดเลยตอนนี้ But man, those heroics on both sides. Ship Boys at the end. I mean, putting up the pit and then wrapping all the way around. เปิด first kill พอๆกันเลยนะ 200 IQ play. คือสูสีเอาไว้ว่าเกมนี้สูสีมากสูสีมากจริง You know, most crucial round at the very end of it, there was a need to go above and beyond, and we saw that, like you mentioned, with Jit Boys. Ban was doing so well on his Yoru here, and it just kind of compounded here for Talon. มันเกมนี้มัน What we saw in Breeze was how much multi-kill impact can you really do? เกมนี้มัน Once both of these teams were trying to push for that overtime. Yeah, absolutely. And also, I do want to say in the later half, sure, Governor, he starts kind of heat up and he starts whiffing a couple shots because he's getting a little antsy. But by him pushing out so aggressively every โอ้ round, เดี๋ยว it ก็ต้อง opens ย up อ a ม lot นะ of space ผม for ว่า his โกโบ teammates as ต่อให้ well. แพ้ One ก็ of ยัง those แพ้ times แบบ Ban is ไม่น่า prepared เกลียด to อ่ะ kinda เอา catch จริ the ง push and pull, สุด get ยอด the ละ multi-kills. Chip Boys dropping 29 as a Viper. Top score here in this server. What an insane performance from this guy. Both Vipers เป็น out. คอนโทรลเลอร์ของทั้งสองฝั่งได้ MVP I นะ just want to give a shout out, right? It's the representatives from each of these teams from their home countries that are really putting up numbers to keep them in the game. Obviously, the Thai representative here. กูว่าเดอร์เล่นเจ็ดได้ aggressive ดีนะ So, you know, the home fans คือ have to be ถ้า happy เทียบกัน about อ่ะใน this, 2 แมป but อ่ะ now they have to go at it one more ด้วย time ลิสของทั้งคู่อ่ะถือว่าด้วยลิสอ่ะของฝั่งทารอนอ่ะยังเล่นได้ในมาตรฐานที่สูงกว่านะ Is gonna
ประคองทีมมาได้ดีมากๆนะ And you know what? Global Esports coming into this, obviously you could tell by our predictions that we thought it wouldn't be this close. No, not at all. This was, we're going to map 3 right now, but we went full into overtime here. There was, I think, a lot of the ทำเพื่ออะไร reasons เนี่ย why พี่ it กิฟ felt like it wasn't going to be so clear cut as to who could get, the string of rounds here on Breeze, was just how dicey that mid control really was from both of these teams. I mentioned Ban was super aggressive in that mid control because of how many great crashes he's done, but when he's not able to do that, you'd see Polvi aggressively pushing through there as well with the help of Blaze King and everything. And it คอนเทน kinda ต์ just ล้วนๆนะ went back and forth when you'd see the Jets พวกนี้มันยังไม่ไฮ aggressively ขนาดนั้นนะเนี่ย operators just trying to get that quick round advantage very, very quickly, and that's when you kind of see so many of these first kills go either way and so high for both of these teams once we พี่ไม่ได้อะไรเลย again the bigger rounds. ผมเสียอย่างเดียวเลย Yeah, and since obviously we've had some opportunities to talk about the Talon players, and even though they've lost, I just want to give a little bit of a shout out to the G side as well, since we're talking about the fact that we actually didn't expect this to get close at all today, most of us at the very least, is the fact that, yes, I mean, Benkai's firing back as well, but Russ has just come in so prepared for stage 1. He's fragging, he's calling, I mean, he's getting reads on Governor's pushes out, going for the trap plays with his own flash drive, sometimes just going for the frag himself. He's got the trades. I mean, this guy is there to lead this team, and he's doing his darndest and brought it very close. But at the end of the day, there's I mean, when he does things like this in the final round, what can you do? Ah, game card Let's หมดเลย go to map 3, and we were talking about timeouts earlier and how critical they can be. There was a very crucial timeout by Coach Frost, and boy, near the end of that did turn things around for Talon. Yeah, if it wasn't for that, this actually would have been quite a quick 2-0 in my opinion. But that's when things really started to get heated. They started to tie things up back and forth. And now, even though it wasn't like the longest 2 maps, I think just given how that Breeze played, this map 3 already feels like it's just a fight about endurance and focus, right? Whoever can reset during this break and come back and say, okay, here's our basic plan. Now we just go round to round. We've got to read the opponents every round and go for that mental stack, because trying to remember like your entire playbook now at this hour, I think it's going to be a little tough. Yeah, especially when we're going to Lotus as our third map. There's so many plays that can really go wrong if you're not careful at the execution on Lotus, and we've seen that multiple times. Again, we were talking about it on that map with DFM, that they weren't really prepared to go for those mid controls because รอดูว่าแมป3จะเป็นยังไง เป็นไง prediction เล่นกันหรือยัง map Lotus is. That could be something that would be a ยังมีเวลาอยู่นะ these teams moving forward into our last map. เล่นกันได้ครับ เล็กๆน้อยๆก็เล่นกันไปเถอะ I know it's been an exciting game and everything, and it's all great, but we did talk about pistol rounds, right, before this game started. I think เฮ้ยผมอยากไปเปลี่ยนเป้าว่ะเพื่อนนะ that talent just clearly the superior pistol round. พิซซันลาวอีกแล้วเหรอ วินเนอร์ No joke. Doesn't even need to frag everyone to get the win. I mean, it's crazy. Who in their right mind allows a full อ๋อ pistol หมายถึงว่าใคร defuse, ที่ท okay? Not checking the half and just hard reading. Oh, he's not gonna defuse me. I have time to re-peek this. He's not gonna go for the full defuse. Listen. Denial is the first step, but soon you'll come around to acceptance, and you will accept William the is And then GE wins the thrifty. He's like the only person I don't want to win anywhere. He's the absolute worst. And they win the หมายถึงยังไงอะพี่ Yes. หมายถึงว่า คือตอนแรกอะมันเคยมี แต่ผมไล่ลบไปหมดแล้ว เพราะว่าผมทำไม่ได้ ผมรู้สึกว่ามันไม่ทำผมก็เข้าใจอยู่นะ Oh yeah. It hurts. I'm gonna draw a mustache on your face. It hurts like my entire Oh, we'll identity. be passing in the night after tomorrow, Azariah. มันคือมันมีแต้มเหรอ But you know what? I คือมัน can มี wing แต้ม that ด้วยเหรอ the audience. We are together. You're my homies. You're a host of the people right here. Yes. You got your little bros. Yes. Thank you. Little like 'em. homies. Oh, man. Y'all my little homies. Thanks for sticking together. I don't like this look. game anymore. We're all like evened out. It was You know, it was for now. fun till Will joined. Then I was like, I don't want to play this มีแรงตก anymore. อย่างนี้ด้วย Yeah, keep me on this test. Let's go all the way to Radiant. Let's go undefeated run. Yeah, We got one my more goal. day tomorrow. Will's definitely on a good streak right now. I'm back to gold. All right, so it's fine. Okay. It's fine. Yes, All right. Okay. yes. Speaking of endurance, because I've been here every day on the desk. True. I เฮ้ยผมขอ wonder ลิงก์ไอ้ if นี่เลยดิ we were talking about the mental stamina for both of these teams. You saw it earlier from Gen G and DFM. One was doing like some physical exercises. yeah. Gen G was doing อันนี้ก็ได้ like, มาอันนี้ a แหละ little meditation. I know Talon does a lot of
they did a lot of that actually Yeah, during the they're break of just like mental recuperation and just trying to stay calm in these high stakes situations. I kind of wonder how much Lenny has, pulled some of his teammates to go to the gym because he's been like bicep flexing. Oh yeah. I mean, Coach Frost ทำไมรู้สึกว่าของเทนก็ไม่ถูกใจวะ attempted and succeeded slightly to get even Jit Boys to the gym. So listen, I think that's a pretty big accomplishment in his own right. Is this the result of going to the gym? You Maybe. play like Jit Boys? Well, Yeah, now he's got the guns to carry the team. well, he does. He's got double guns there. Carrying the forward. We got our agent select for Lotus, our third map of this series. Yeah, and obviously, again, both very meta picks, very common picks. The standard one so far here on Lotus on both teams. So, I mean, the big questions are, obviously, every piece is very important. But the raises, yeah, we talked about it to no end. But I have my eyes on the Vipers as well. Just how much do they have their timings to open up a little bit more space? How are they controlling with the toxic screens just even passively without having to go? This is going to be a big one for global esports too because, again, quick history research right now, they haven't had any wins on Lotus just yet. They've both lost DRX and Zeta Division. So if they're looking for their first win ever in a series, Lotus could be it, and that's going to be a good big one. This is it. ผมก็ไม่รู้จะไปหาที่ไหนเนี่ยพี่กิฟ This win today. They need that point. Let's go over to our casters, bring us straight into the action. They absolutely do. We'll see now if Global are going to be able to bounce back once again. Because this was a bit of a heartbreaking loss, frankly, on Breeze. เขาไม่ซื้อหรอกเขาซื้ออะไรมาอ๋อใช้ไปหมดแล้วซื้อแถบครบแล้วก็ใช้คลาสสิกไม่มีเกาะ Keep a clear mind here collectively coming into this because we've often heard from coaches, from players, saying that the close losses, those are the ones that hurt the most. Those are the ones that linger with you as you continue to play out the series. Yeah, I mean, Talon, they got kind of smashed on the ทาร first อน map, บุก right? ก่อน And นะ then they immediately came back, สโมก started ปิด off ส strong แต on ร์ the second one and eventually won it, even though it was เปิดเข้า pretty ที difficult. อุ้ยหลัง3 คน Now it's, หลัง3 คน 1-1. See who wins here on หลัง Lotus as 3 the คน push is coming in onto the A site, mostly through Tree. ผู้แต่เล็งคอร์สไว้อยู่ครับ Hanging back. ถ้าหลังออก3โอ้โหสวยงาม โอ้เทรดดีครับ หมดแล้วครับหลัง Looking good for Talon to take the opening pistol. Lightning fast, and Benkai have something to say about it. ทามมิ่ง Lightning fast น่าจะแตก Only at 88. Paranoia at the ready here. รอดเฉยเขารอแหละ For the check, double swing in, and Oh, what a wait. clear! Lightning fast, he got both of those. One enemy An unbelievable adjustment. He will be taken down there by Ban, and now it's all on Benkai with just 18 HP. Not looking likely. Not a lot of time, and he is in fact going to fake. And สวยงามครับ eventually have ราว to แร hold ก Ban to take down a ทารอน split kill in that one. After lining เอาไว้ทารอนเอาให้สุดไหม seeing the rotation coming in. 13-12-0 Pick up the first ไป one. Very nice clear in Tree, as you mentioned. So there was a moment of hope, but this one was what really shut down any hope of defense on the side of GE. Nice. Well, spirits getting built up here for Talon. As Governor with a judge. Full investment, 50 creds remaining. Judge purchase here with the full armor. And full armor abound. I think, wary that they might be facing another force up here from Global. They are not. No outlaw on the opposite side. Benkai going to get tagged low, taken down as Governor goes launching in. To hound down the Killjoy and break open this C site. And now realistically, with just classics in hand, not wanting to really burn any utility, so they don't have to rebuy it, could just see Global get stacked up and get ready for the spike to detonate. Yeah. They're already stacked up. Very good at just dying to the spike, I guess. Very practiced at this point is every team, and Talon just going to hold on to this just to see if they go for any kind of crazy play, but it's not going to come through. And Talon, once again, off to a pretty good start in this last map. And the chat messages can commence. Here comes the Iron Chat. Oh, I did a spike, question mark. Chat doesn't know video game. Some people actually just say that to trigger chat. Exactly. Yeah. And that's the thing, is that they don't realize that they're being baited. So. But then some อยาก people เสือก say เรื่องชาวบ้านไหม chat as well, just ironically. ลองไปไล่โพสต์ให้ดูนะ
แม่งเลยกูแม่ง Just want to be part of ว่า something. จะไม่เสือกเรื่องชาวบ้านแล้วดันไปเห็นพอดี It's okay. You could be that guy. We won't blame you. GE gonna go ahead and purchase pretty much everything they can. Half armors across the board. And we go back into it. We'll see if Talon can pick up a bonus. They started off on the second map by picking up 5 rounds out of the first 6. So hoping ฮารอน 2-0 แบบสบาย especially from the attack. ๆโอ้ยชนะอยู่แล้ว 100% One-way setup, mountain control here for Global. And just taking some pot shots through the Viper wall. Only found, still making a decent bit of noise over there though, as Poison Orb will get lobbed in over towards stairs. ประมาทไม่ได้แต่ว่า Yeah, just throwing a bunch of stuff into the stairs, but he is alone as the majority of the team of Talon is actually pushing in towards B at the moment. โอ้ So Talon will go โดน down, ง่ายๆเลยว่ะ but nobody else is ช็อตนี้ there. Prowler going to be sent in on a B. Quick entry from Governor. Still has that one, but they're being cleaned up actually pretty easily as the door does get opened. ฟูบายเขาก็เด็ดดวงเหมือนกันว่ะ So going to be able to pick up จิต one. บอยตัดได้ One fakes just the the one. TP out, but it looks like Polvi not falling for it too much here. Yeah. การวางเป้าคือเขาเชื่อเลยนะว่าตรงนี้นะ Ooh, that Prowler. เฮียเราหาไม่เจอเฉย Real โอ้ damage, โห but it's only gonna be the one kill. โดนตัดไปอีกหนึ่ง Frost ครับ does get taken down to ก็ถือว่าดีนะ As ตัดได้ Global สอง will be ตัด able ปืน to ไปสอง close กระบอก out the anti-bonus. ไม่น่าจะซื้อเต็มได้ครับฝั่งโกลบอล Far from the worst. So overall, gonna be pretty happy with that one, I imagine, of the coaching staff. Nice เรา little ไม่ setup เสีย with อะไร the นะ long โบนัสเรา bot, stopping him from getting the lurk forward. Nice, guys. Not much else to say. Pretty nice round to get back in this one. Leave the dream seer to It was pretty well read, that push that was coming in. The second ban went down. He was just able to clear out the rest of Rebel and say, okay, well, nobody else is here. As now, pretty quickly, here comes Governor over the top. And he is going to be scouted out, but still going to be able to get that one. Zip Boys following up as well. They're fighting back nicely. Lightning fast. Oh, just way too whiffy on that spray. Far too chaotic. It's only Jit Boys taken down. I mean, an immense amount of damage onto Governor and Ban, so could very well bring this back into a 2v2, but for now it's just going to be the entry over here onto the site, and Benkai out of range of that util, so overall they get in relatively for free, and they'll know when he's back in range as the turret, will start firing off. Some spam on through. Not going to be easy, โอ้ย but เฮีย a little bit. มันสามารถยิงได้ต่ำขนาดนั้นเลยเหรอ มันโดนด้วยเหรอวะ Blaze King เดี๋ยว doing ต้องไป the เทสนะ same, but the two of them are not going to กูคิดว่ามันไม่เคยยิงได้มาตลอดเลย So now Talon โอ้ back โดนด้วย on นี่ the หว่า board ทะลุไปเลยเป็นร้อยเลยน่ะ to replicate map 2. Should be 3-1. We do have the save coming in. That's, on Braze, this is where they started that pretty big win streak, got themselves up to 5-1. See if that's what it takes for a timeout to be called, but Global certainly going to be hoping that they can come back into the next round and still be able to find a win. Crew's just making sure there's not going to be any แบบนี้เหรอ very late lurks forward. เอาแบบเร็วๆเลยนะ So ต่ำๆต้อง members 4 alive อ่ะ this time around here. Talon somehow staying ดีๆแบบดีๆแบบไม่ต้องคิดเยอะก็6อ่ะก็โอเคแล้ว Could have been a big moment there for Lightning Fast. Just แบบ6แล้วจะเล่นอะไรก็ได้อ่ะไม่รู้นะแต่จริงๆคือถ้ายิ่งเยอะก็ยิ่งดีอ่ะ แต่4นี่คือเฮี้ย4นี่คือแย่แต่ไม่ถึงขนาดแต่ก็แย่เอาเป็นว่า4คือแย่แต่ก็แย่แบบรับได้อ่ะถ้าต่ำกว่านั้นก็คือไม่รับไม่ได้อ่ะ Get a very quiet nice, but a อันนี้คือ very สำหรับ big ผมนะ smile. เพราะผมไม่ได้แรงสูงนะ อันนี้ไม่รู้เหมือนกันคือคนอื่นอาจจะแรงสูงผมออกความคิดเห็นนะแต่อันนี้คือสำหรับผมนะ ย้ำไว้ก่อน So far with 4 kills alongside a ban. ผมเป็นผู้เล่น Immortal ซีซั่นแรกแล้วที่เหลือก็สัมเปเลเฮระอยู่ Extended นี่แหละ One. Puck comes down. There's the blind out. Jit Boys completely stranded. Ends up getting taken out. Big damage across onto Cruz. Swing onto the corner. Governor trying to get the pick there through that smoke, but doesn't manage to make it happen. Lightning Fast eats a lot of damage as he's just slow creeping off that snake bite, but Ban still here. โอ้โห Position where he might just be able to do some เหี้ย damage, but we're playing Ring Around the Rosie. Who's hunting โอ้ now? โห Lightning Fast. โอ้โหเราได้คู่ด้วยกูถามจริง นี่ประมาทไม่ได้จริงๆเว้ย Very clean here in response from the side of Global. Just Polvi getting taken out in that one, as they will be able to get a second round and keep things neck and neck, just about. Yeah, that's right. I believe was talking on the desk about how really got to see how this rebel control comes in, and Polvi just gets in really quick.
Second the wall goes down, he picks up that first kill. Very nice paranoia as well. And they're just able to โอ้ control แต่ this ช็อตนี้ very ดูครับ crucial part of โค the ตรเนียน map. Lightning fast, low on health, does not Lightning matter. Lightning fast เล่นแบบสไตล์นี้เล่นเป๊ะนะหลายๆช็อตถ้ามีโอกาสต้องระวังกันดีเลยนะเป็นผู้เล่นที่ต้องระวังช็อตแบบนี้มากเลย Keeping it closer early on. จริงเหรอพี่กิฟต์แบบนี้เลยเหรอ With a bit of a misread, expecting to see them kind of ping pong back and forth across to the opposite side of the map in this round. Instead, they'll start scouting out and not be met with much. Granted, they're not going to go just blindly into the side, but if they do so, they would find แต่นี่จากที่อ่านมาดูเหมือนแบบไม่รู้ว่าครบซ้อนหรือเปล่านะ as it's only been Kai. มันก็ไม่ชัวร์ไง They are ก็แค่ว่า pushing into this เขา wall. จะเลิกให้ได้อะ Smokes are getting set up, but they're just kind of bravely and carefully moving forward. ผมก็ยังอ่านดีเทลไม่ครบหรอกอะอ่านได้ถึงกลางๆเกรงใจไงจะให้หนีไปอ่านไม่ยอมมาดูแข่งก็ยังไงอยู่เลยก็เลยส่งให้ดูก่อนอุ้ยหลบทันพอดีเอ้าดูทามมิ่งตัวเนอร์ทามมิ่งแกเนาะโอ้แต่มุมนี้เอาเรื่องว่ะ Just gonna wait on this one. Still waiting around the pit เอาเรื่องอยู่ here นะ is Talon. เดี๋ยวต้องจดไว้หน่อย And eventually they're gonna have to push into this one. You see Lightning Fast thinking about when exactly he's gonna go in. Grenade gonna be thrown in. As now over the top they go, trying to take the left side of this pit. Blaze King and Lightning Fast getting a kill themselves. They're gonna try to hold this one. โอ้ยเฮียนัวจัดไอสัตว์ดูไม่รู้เรื่องเฮียดูจัดคือเมื่อกี้ถ้าจะดูจากจอเนี้ยมึงดูจากจอแมปรู้เรื่องกว่าโอ้โหทำไปเล่นครับรีเทคดีครับ It's just a very clean retake, even with the pit right in their face. Just see how they do eventually go with this. Starting off with a couple of ดูช็อต pickoffs. รีเทคเขาโอ้โหเล่นกันฉลาดจัดเล่นพร้อมกันไหมหลักๆดูวิธีการเล่นเนี่ยเล่นพร้อมกันจัด Very nice. Yeah. You can see the pop-off โอ้โห starting แล้ว to ใจ come มา through จั here. ด Global believing. I just feel like it's impossible to know who's going to win this one. It's so bad. แล้วราวนี้ at this ทารอน point in จน time. ครับ Going into map 3, เขา here เดิน comes เข้ามา Talon now เช็คแล้ว aggressively onto B this time. กระโดดไปเรียบร้อยครับ Taken down Blaze King. Minimized. โอ้โหเซิร์ฟยังอุตส่าห์มาโดนด้วยจังหวะจะเร่งมาตัดใช้จังหวะตัดสั้นๆไงเข้าใจได้อยู่นะยิงยากครับปืนสู้ไม่ได้ Double stack for B. This needs to find value. This shit is down to 54. Two stingers here in their hands. Benkai finishes off the ruse. คอมเดียวกันหมดเลยปะมันจะเป็นคอมเดียวกันเลยนะมิลเลอร์คอมเลยนะ Recovered weapon, but only 15 HP. Russ sends the Prowler into the wall, but overall it does not matter. The fuse comes in. คอมเดียวกันเลย now out to a one-round lead. I was gonna say, if only he had a better gun in that situation, he kind of caught them off guard and sprayed into 3 of them, and maybe I think he took out 1, but just not quite enough. As we take a look at this once again, Blaze King got it started off pretty well, and slowly but surely they were able to close this one out. As that's actually going to be a timeout from the side of ทำเอาเลยครับ Talon. เสียหายอยู่นะ Because หลายช็อตที่ไม่ควรเสียนะ not feeling as ทารอน good now. ปูทางมาดีนะ Certainly พอ sticking เสีย and ที playing สะดุด over เลย this ครับ map themselves. จริงๆผมแอบคิดว่าเบรกเร็วไปนิดนึงผมก็คิดว่าเสียแค่ราวเดียวเนี่ยใช้ทำเอาเนี่ยมันก็ได้แหละ Of course, correct. แต่ผมรู้สึกว่าถ้า Again, it has been back and forth. แสดงว่ามันต้องมีข้อผิดพลาดที่รู้สึกว่ามันเยอะเกินเลยเว้ย Have been seeing the overall trend ก็เลยต้องเบรกเอาไว้ด้วยเบรกไทามมิ่งด้วย towards that attacker side half being the favored one. ก็ต้องก็ณเวลานี้ก็ถือว่ากันได้อะเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าสมมติเชียร์โกโบเนี่ยก็คือหลังจากนี้ก็คือเป็นไปได้พยายามให้บุกไปได้ดีที่สุดแล้วเพราะว่าตัวเองตอนกลับไปบุกมันบุกยากจริงเว้ย Overall, I mean, you see Spin leaning back in his chair. He needs to pull his shirt down a little bit. ด่านนี้บุกยากครับ No. Looking relaxed. It's fine. ด่านนี้นะด่านนี้บุกสำหรับผมแล้วบุกโคตรยากเลยครับ Pretty much for the first time. เขาพยายามจะหลอกกันมากกว่าสังเกตดีๆแบบหลอกนิดหลอกหน่อยคือมัน OB
deep. รีเทคก็ไม่ได้รีเทคยาก They make it sound so epic. อ้าวแล้วก็เหมือนจะมี Well, เทคพอสไปด้วยเลย hopefully nothing too complicated. And we can. Oh, น้ำหกเหรอ Benkai. Oh, อะไรอ่ะ He had not the hot pack. It's a burst explosion. hot pack. ฮอตแพ็กแตกเหรอ Myself a couple times actually. I have never. I don't think. It's really not good when you have a bunch of sheets of paper with information on it, and then you just บีบจนแตกอะนะ all over that, เหี้ย and then you can't really read your papers anymore. It's not a good feel. I love how they're getting the camera like right in there. I hope we get a Benkai reaction. Straight as into well. the action. Yeah, can we get an instant replay of the moment that it occurred? Definitely a good idea to get that cleaned up as soon as possible, and it was cleaned up โอ้ really fast. Like, You can stare again if you want. เหี้ย That's a nice little smile. He got as, fun. player issue. Player issue. I love that because this was, both of our era of the LCK, and now it is suck as an official term across multiple esports. The good old toilet issue. Yeah. Toilet เฮ้ยผมถามมาดิ issue was Yeah. not a good one. Oh man. Shout out มี to you. มันเคยมีกรณีแบบแข่งๆอยู่แล้วแบบ And ต้องไปวิ่งเข้าห้องน้ำมันมีใครมี player ปะ issue มันเคยมีเกิดขึ้นปะ less descriptive. เพราะว่าผมเพิ่งมาดู ผมไม่ได้ดูวาโลเลยผมดูแบบ I'm เล็ก glad ๆ it ดูไม่ได้ดูจริงจังขนาดเนี้ย wasn't คือตอนนี้ดูจริงจังเลยอยากรู้ว่า I'm glad it มัน wasn't เคยมีเหตุการณ์แบบวิ่งเข้าห้องน้ำอะไรเงี้ยหรือแบบใครปวดขี้แล้วแบบแม่ง issue, like an audio, มีปะ it's more of just a Yeah, we just spilled chemicals player on a issue. desk. Yeah. No chemistry during your Valorant. Gotta be ทีม careful. ไทยวะหรือทีมต่างประเทศ Right There. back into it. Already, Ban picking his way up just outside of A door. Ping's coming down, so they're pretty well aware and suspicious that somebody's going to be lurked into that โอ้โห position. รอเน้นๆรอเน้นๆแล้วโอ้โหเว้งจังหวะพลิกพิธีละคนแล้วเขายัดเลยโอ้โหเฮียเอาชัวร์จัดเนี่ยทำไมผมถึงบอกว่ามันบุกยากเว้ย Some flare. เพราะหนึ่งคือดูดิ Untasked collecting เนี่ย 2 kills as Benkai now just around the corner. Ban trying to see if he can find มา anything สอง at เก็บ all. สามอ่ะ Spike is stranded. Oh. I mean, hello. Yeah, this goes ahead. Confirms the presence. Benkai already had a very good โอ้โหมีสมบัตินี่เขาปั่นใช้ได้นะไอ้เหี้ย He's having a good time there in tree. A lot better of a time than his desk was. โอ้โหสไปด์ดรอปตรงนี้ครับสองตัวคือต้องเล่นหาคิวแล้วครับเล่นตัดปืนเล่นหาคิวแล้ว He had a หรือไม่ก็ fantastic breeze, but unfortunately having a ทำอะไร pretty ไม่ได้ slow แล้ว start เซฟแล้ว so hopefully he can get เซฟ back กลาง on ด the งตี horse แล้วอะ and help out the team. For now though, don't think he's going to be Ah. moving. So no horses, เฮียเดินเลย no ไปนู่น anything. Maybe a kill. I mean, if เสียว he lurks for long enough. เซฟแล้วครับเซฟแล้ว Okay, Lightning Fest 10 thing seconds tucked left. back. So, not going to be spotted here by Surf. Seems like overall will just be the clock running down as Global now 5-3. Swiftly dealing with that attempt at mountain control here from Talon. The instant replay. I do really wish we had the Benkai replay. I'd love to see Yeah. his face as it happened. Having some fun. He's like, well, I got all the kills. I didn't need you. I The mean, blind came out immediately. you know, แป๊บนะ it's, ผมไปหยิบโทรศัพท์กัน it's cathartic, honestly. สั่ง See ของ these กิน players with smiles on their faces after some really rough starts because maybe first couple days coming through before the Oh. match losses had started to rack up. Seeing them vibing on stage has been feeling pretty good, but that also probably feels good for Governor. Quick hop around the corner for the off shot. Will be taken down. So 5v4. Talon in a decent position as Benkai set up at stairs does have that Odin in hand, but swinging out on a peak here could be very dangerous for him. He waits for the Viper wall to come back up. Yeah, this is not an easy spot in a long-range position. มันเป็นฝั่งที่เมา Not ใช่ไหม behind a wall if you have the Odin up against an operator. Does feel like Ban and Governor, they're trying to get as much information as possible. They haven't really seen much of anything, which ถ้า is เป็นไวท์ซอสอัน information นั้นมัน in ได้เป็นไว itself. ท์ซอส Benkai doesn't even have a turret set up here. อ่าถ้างั้น There's เอา the push in and okay, well, we'll just get the insta headshot there. Does Ban? That's going to be A site now completely open.
trying to play as quiet as possible. Yeah, actually, พอ they're ไป worried แล้ว about มัน there เจอ being นะ somebody else lurking here on B, อืม or on A rather. Pon- So pon- there'll be a pivot into B. Alarm ก็ลอง bot. เอามาลองก็ได้ Set มา up ลอง their ก็ได้ buys, มา some เอามาลอง pretty catches. Oh, lightning fast. มาลองก็ได้ Trying to be, he was full blind, didn't necessarily know where things were happening, so it does get taken โอเค down. ครับ โอเคครับ Now 2v4. Last player standing. Uh-oh. Tries to throw out the snake bite, dies instead. Bam เป็นไงบ้างวะ shoots him down through the wall. อ้าวทารอนได้แล้วนี่ That was, though, 4 rounds in a row to the side of หลังจาก Global ที่ Esports, so เซฟไปราวนี้เอาได้ว่ะ chunk out of talent. น่าจะมีไฮไลท์อยู่นะ Pretty strong round to receive. อ่า Starts off โอ้โห with a ตัดสวย blast back into snipe, and then just a slow push onto อื A. ม Gets รวม another กลาง kill, gets him enough of a lead to win. ถือว่าโอเปอเรเตอร์มาเล่น Maybe a little มี bit ประโย too ชน์ far นะ forward on the alarm bot there, or too far back, I should say, for Benkai. You know, as Bam swinging the corner, he's already seen the killjoy. He's not เอา going โอ to เปอ be เรเตอร์มาเล่นมีประโยชน์แบบนี้ drawn down to that alarm bot at that point. ทางนี้เอาเหมือนกันครับ แต่รอบนี้มีสโมกวันเวย์ setup. Ovian quite deep here is อุ้ย Blaze ที่ King. เราก็เดินมายิงดื้อๆอย่างนี้เลยกลายเป็น Punish this อ๋อ time ยังเหลือ around. สโมกอีกคนนึง Yeah, he's- Revenge found. Just kind of walks out, has his wall set up, and he walks outside of it, just looks for a pick, gets it pretty easily. Surf really wants this one. So he's going to have to back away. Spray coming his way from multiple players there. มีมัน Does กด get out ค้างกัน unscathed, is อืม able to spot just over top of that Viper wall. Lots to work with at the moment here for the side of Talon. As Governor just on the opposite side here of the ไอ้ door. หยา Starting to get broken down. แล้วเขาดักแล้ว Bot at the โอ้ ready, โห but ช็อตนี้กูบอกเลยขนลุก play this one out a little bit ขนลุก quietly. ขนลุก กูบอกเลยขนลุก เอ้า สวยครับครูยังเช็ค Plus, he was trying to go for trigger discipline. สวยจิตบอยได้อีกหนึ่ง สวยครับเซิร์ฟ Able to find Benkai at upper B. นี่ไงล่ะ One left standing as Polvi เอา really เรื่อง is the ครับ last one alive here for Global Talon. They will be able to tie this up, make it a 5-5 Polvi น่าจะเซฟ scoreline นะครับ once again. Not letting Global get ahead. Yeah, pretty clean entry there, and เดินยังเสี่ยง just แต่ก็ I wouldn't call it greed, as you mentioned, just trigger เขากล้า loop เดินนะเนอะ discipline, just trying to make sure that จะหา he ตัด catches เพิ่มซะ multiple ด้วย people knew they would be rotating in, and just unfortunately gets checked, gets taken out before he can do much of anything, and Polvi's just going to hold on to this operator, of course. They might... No, they're just going to run away from this. Look on the backside of C, just in case Polvi was back here, which he is not. Yep, overall, not going to be spotted. I wouldn't have minded a bit more of an aggressive hunt here for the side of Talon. They have some players that are really close to having these ults come online. Kid boys, but Surf, namely the big one, is, yeah, I mean, a bit of a double take, but Cruz just nails the headshot. Nice. Russ just trying to play that one out quietly and patiently, but does get punished for it. There. But speaking of ultimates, plenty available here for Global. Nightfall and Pit, both up to try to dissuade or, you know, dissuade a plant or get the retake through. You got to be careful. Certainly, Governor most of the time has been pretty crisp on those shots. Actually, it's banned this time with the operator. But yeah, just trying to jiggle Pete, trying to see what he can see, and puts up a hit. So trying to just prevent them from going into C บอก at เลย this ว่า point in time. ใครก็ได้แล้วคู่นี้ Man, แต่มันต้องเป็นทารอนเว้ย does take a pretty nasty bit of เอ damage. อ มาขนาดนี้แล้วเว้ย Door gets open. Blaze King. สวย sees nade coming through. ทำดี ทำดี Entry, they go bouncing forward. See that the site for the moment is widely clear. Alarm bot. เดี๋ยวพี่เป่าคาถาให้ปะ Fast. Triggers that one, but ให้ปลุกได้เยอะแล้วจะบอกว่าปลุกได้เยอะแล้ว does take him down. Talon now. Like they should be able to Ui. regain a lead for themselves. With Russ. พี่เป่าคาถาให้ปะคือพี่จะเป่าคาถาให้หลังจากเนี้ยก็คือ They continue to try to play for เอ this. Boom bot. lightning fast เนี่ยไม่ได้ยิงไม่ได้อะเอา Lockdown ปะ now available, and he's คาถานี้แบบราคาแพงนะ พี่บอกไว้ก่อน พี่ไม่เคยใช้ให้ใครเลยนะ Corner to try to get away from this one, actually, for Talon. Have a little bit of space to work with. คือพี่พูด Right พี่ now, ใช้คาถาเดียวอะก็คือ lightning fast ไม่เอาอีกแล้วอะ wins out Game on nya. the fight. TP well around the back. It's going to be a waterfall approach here from Chit Boys Benkai. A really rough spot, and there's the swing through. จริง Two ults committed
That's a costly one to drop here for Global. Last round At in least, the half. you know, getting close to that half, but a very nice entry. You know, Ban winning the 1v1 in the Sniper War, and then eventually, yeah, we're going to take another look at this พูด here. แล้วก็ Takes เอาซะเลยว่ะ shot probably through the โอ้ย wall อยากให้ทารอนช area, นะเร็วๆไง does survive, and then eventually they take out the Viper Spit, and One that just gives enemy easy remaining. access into the C site. And then the three-way crossfire coming through onto the plant. So pretty easy after those first couple of picks for Talon, even though Global Esports members did try to make it interesting. As out flies Polvi, and then goes back. Bring them down. Sprinting forward, nothing spotted too much there. Now, oh, It's okay, blinded. Oh, Fight hell, away. the Governor. เรียบร้อย Enough to be able to get rid of Benkai. Plays King now. กูบอกเลย Back เละ rolling. There. หลังจากนี้เละ Trying to maintain some bit of control. Be a pivot out as Blaze King. The Boombot goes through and does chunk him out. Yeah. But look at this, an attempt at a fake now is the lockdown going to be committed. They will leave Surf here to linger. หืม Push forward now มี coming ใส่ through, ของ but แล้ว not spotting anybody else, so I think they might now be getting an idea about this, and yep, they're going to start rotating towards A, but Ban in such a prime position. Could absolutely undo all of this. It's a Are they full gonna check it? commitment, not ready for it. First one a little bit wet, and he still manages to come up with เป็นไง three. They just never expected him to be there, and they all stacked in a line. First couple of shots were บอก in, แล้ว then the next couple were เหวอเลย Blaze King, I mean, he looked back towards B for a brief little moment, but Surf encroaching. เป็นไง Jit Boys will just go ahead and nail เห็น that ผล headshot. ทันตา Out the half. Talon are out in เฮ้ย front. มันล้างของ 7-5 กู the ก่อนปะเนี่ย scoreline here at the moment. อ๋อไม่ใช่ So that was a timeout that really worked. I mean, there were เทคพอร์ต 4 เทคพอร์ต round wins in a row to the side of GE, and then all of a sudden, Talon เอา takes ฮาร์ฟไทม์เวรกรรมกูตกใจหมด weลืม just got 4 in a row for Talon. So ถือว่าบุกได้เยอะมากนะ lead here, 7-5 on ถือว่าบุกได้เยอะ Lotus. มากถือว่าบุกได้เยอะมาก Not, you know, กู too ตกใจ out of the ordinary, but still going to feel like they're คิด in แบบว่า control of this เขา one. We'll พอ have ด to ไป wait ล้าง and ของ see how กู their เลยไง defensive side is going to look, because certainly Talon getting some getting some mental wins here, as a lot of buy the Talon capsule signs are out there. Talon having their own sign that says buy their ถือว่าบุกได้เยอะ capsule ถือว่า as บุกได้เยอะ well. You guys missed the beginning of this match. A nice little flag with Cruz's face on it, but crunch time here for both coaching staffs. ดูเหมือนไม่ได้มีอะไรแก้อ๋อมีทั้งคู่ละมีทั้งคู่ละก็น่าจะเมื่อกี้น่าจะเป็นฟิลเหมือนว่า จังหวะที่ฟังอยู่แล้วก็ They come into this one ฟังเรื่องของความคิดเห็นอยู่อะไรก็ว่ากันไป dropping another pistol. It's 3-2 in that regard at the moment, with Talon out in front. That's when things start getting very worrisome here for the team. This needs to be ก็ very strong attack side. ถ้า for them. เปิดเฟิร์สราวด้วยการชนะปืนพกได้ก็น่าจะง่ายขึ้นเยอะครับพิซซ่าลาว First championship point. Saw a lot of work done by Governor on the attacking side for Talon. A lot of first kills for him. Ban doing a decent job as well, just in terms of overall Lightning performance. Fast เป็น So definitely เป็น looking ซี่นะ towards Polvi to try to pull up some of those อ๋ numbers here อ from เฟ the นซี่ attacking แล้วก็ side. Really open up มี space, แฟลตมีอะไรครบโอเค especially around Rubble, which it does look like they might want to fight for here. Door is being อุ้ย opened right now. เขาเข้าแถวไปโรงเรียนกันเลยอะ Who's looking to challenge them? เจอมุมคอร์สของเราเอ้านี่ไงเอาไปวันแถบไลนิ่งเหรอฮะยังไงกูบอกแล้ว Trade one back. ของกูแรงเว้ย Take it down, but my God, the ferocity of that headshot was just something else. I mean, I barely even saw that guy. How did he flip that fast? อุ้ย Really good Crazy. damage out though. Cruz down to 16. They're still holding the site, and Global still holding the ground. Inching forward, but Surf Let's see, in from behind. No break on Baby Door. They know that they're still going to be contained. Oh, never mind. It is broken. เสียเยอะเสียเยอะ Know that now they widely have 2 options. Pivot into B. Go for A. It's going to be Former is bad. Comes up with 3 rapid fire kills. Unbelievable. Drops down. Looks for the fourth. He gets it. เป็นไง They บวก come แล้ว back ของ and แท้เว้ย sit the ไอ้เหี้ย hell down. 4-2 in pistol rounds. Talon. They want to take this one home. Yeah, ไม่มีไลนิ่งก็เท่านั้นแหละ Start up the van. We're going home, boys. No more overtime.
We'll take another pistol. I will carry him personally, and this shot was insane.เอาจริงๆแล้วโคตรแม่นเลยเหี้ยมึงให้เขาแม่นเถอะ In terms of numbers here, just very crispy. อย่างลั่นเลย เอาว่ะมีฮัลโหลว่ะฮัลโหลแล้วว่ะเริ่มกดดันกันแล้วว่ะ That's what they were doing. Now, no presence on A. Again, ก็พยายามบีบพื้นที่เล่นนะครับสังเกตดีๆขึ้นเห็นป่ะต้องบีบ A ดันลึกมาแล้วบีบให้เขาต้องไปเล่น B ครับแล้ว B มันรีเทคง่ายไง Spray across, pulling me down so very low. Paranoid goes wide. They pushing Cruz. Able to find two. Governor. ออกมาจากสโมกดูครับหมดอยู่ดีครับ Blink and you miss it. ก็คือบีบไปเล่น B อ่ะ They're not able to find any kills. มันไม่มีอะไรมากไงมันเกมคือต้องบอกก่อนว่าหลายๆครั้งที่เราเห็นพวกจังหวะการเล่นที่มันมีโอกาสจะเพี้ยนอะไรอย่างเงี้ยก็คือมันคาดเดาไม่ได้มันคาดเดาไม่ได้ว่าจะเจออะไรแต่2ดาวเนี้ยถ้าเกิดว่าจะดูแล้วเหมือนกับดูไม่กดดันดูชิลดูมั่นใจขึ้นก็ไม่แปลกครับเพราะว่ามันเป็นอะไรที่คาดเดาได้ง่ายอยู่แล้วเรื่องการเล่นเมื่อกี้ก็คือ C ไม่เข้า A ดันสูงปุ๊บยังไงก็ B เป้ามันไม่ต้องพะวงอะไรแล้วไงมันแค่ยิงให้ได้อย่างเดียวก็พอแล้วถ้าบอกว่าไม่แปลกอันนี้เป็นเรื่องไม่แปลกAble to barely pull out Breeze, and now here we are, and they're only 4 rounds away. โอ้โหดูครับดันยับครับแต่จังหวะดันออกมาแบบนี้ยังไงไลนิ่งไงถ้าเป็นก่อนหน้านี้นะมีกี่คนก็หมดเจอคาถากูเข้าไปอ่ะได้แค่นั้นแหละ Don't know. I mean, Talon are definitely challenging them, but it also does feel like global esports are kind of.They feel a bit lost at this point in time. They're running เล่นคุมแมปแล้วเนี่ย นี่ คือมั่นใจแล้วจังหวะดันว่าอะไรได้ปืนครบแล้ว was a bit more competitive before, but now this bonus is going to go pretty heavily in the hands of Talon. แอบยากอยู่แต่อย่าประมาทนะ I guess maybe I just sit on this one. เขาเช็คซ้ายสุดโอ้โหแต่ยังสะบัดมาได้ And it's a 1v2. Still a chance for him. 45 seconds. มาขนาดนี้ไว้ใช้แค่ในแข่งเท่านั้นมันเอาไปใช้แบบมันเอาไปใช้ได้ไม่ได้มันเอาไปใช้กับพวกแหลงเพย์อะไรไม่ได้ไอ้พวกนั้นของมันแข็งกว่าคือคาถาเนี้ยมันต้องเห็นหน้าคนไงมันเป็นคาถาที่มีเงื่อนไขถ้ามันไม่เห็นหน้ามันทำอะไรไม่ได้มันต้องเห็นหน้าก่อนมึงเชื่อด้วยนะ That was a good time to cut off that one. I don't think that was very nice words. Maybe we should see. Those guys are just great guys over there, you know. These guys are lovely. They're wonderful, very nice people, and I'm sure they are. But I don't think that's what he was going to say. Anyway, the timeout does come through. Global Esports, I think this is a very opportune moment to take the timeout, especially after the way that last round did go. อันเนี้ยจริงๆเรื่องเนี้ยถ้าเกิดว่าเอาเรื่องกันที่โดนฝั่งกันบุกเข้ามาอย่างเงี้ยคือเรื่องเนี้ยมันต้องคิดมาก่อนเป็นแผนแม่งเป็นแผนที่คิดหน้างานแล้วกูบอกได้คำเดียวว่าเละคือถ้าผู้เล่นมันไม่มีความคิดไปในทางที่เดียวกันในการแบบตั้ง mindset มาไว้ก่อนหน้านี้นะแต่ผมเชื่อว่าระดับโปรเซนขนาดนี้แล้วอ่ะเขาวางแผนมาแล้วเขาแค่อาจจะเตือนหรือย้ำไงอีกทีนึงมากกว่าว่ามันถึงเวลาที่ต้องคิดแบบนี้ทำแบบนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ย It's pretty good. He's had quite a map here for sure, especially towards the tail end, getting those numbers up. Hell of a glow up. Not that the Yoru was really lacking. There's some จะเล่น B นะ was nowhere near.This level of dominance that we're seeing is jump แต่ไม่จบที่ B โอ้แล้วดูครับดูการไล่กดดันเนี่ยไม่ปล่อยเลยครับไม่ปล่อยให้ได้เล่นดีๆขอบคุณซับสไครต์ด้วยนะ Lost My Brain ขอบคุณมากนะครับ thank you มากครับผมนะครับ enjoy นะดูให้สนุกถือว่าเลี้ยงน้ำกันถือว่าไฟนี้ดิ้นออกมาหลุดได้ดีนะเสียหายไม่มากเสียหายไม่มากโอ้แล้วดิโอ้ยอย่างนี้เขาไม่กลัวนะเผื่อเขาชอบด้วยนะครับ
So he just senses says no. ปืนมัน You're not เล่น coming. ไกลได้ไงแต่ก็สุดท้ายก็ต้องระวังอยู่ดีอ่ะ Talon, I mean, feeling very confident that this is going to end up getting wrapped โอ้ around โห back over towards เขา A. แบบเขาเล่นได้ยังไงวะ Gonna have a quick pivot กูเล่น back ไม่ได้ to B, แบบที่ though. เขาเล่นอ่ะคือเขาเล่นแบบจอแบบขนาดนี้แล้วก็ใช้มองสูงเอาอ่ะ Just เชี่ย waiting for them. 30 seconds เรา left. ก็มีทริคไม่เหมือนกันนะ Yeah, could just come down to a little moment on the ความถนัด B ไม่เหมือนกัน side. Might even see G be able to get this plant down. Then a bit of a โอ้ไม่ retake. มี And เวลาแล้ว Talon อาจจะ know ได้ that วางบีครับ if we can just squeeze them in a B, เพราะว่า and it's a pretty easy retake, especially with the health ผม advantage. คิดว่า and ฝั่ง player ทารอน advantage เนี่ย that ไม่ they ได้ have, กลัวเรื่อง then we're gonna win ไม่ได้กลัว regardless. เรื่องเขาแพนได้ละเพราะว่าเขามั่นใจว่าเขารีเทคได้แน่นอน And they're looking to push out of this one, actually. I mean, I think they kind of have to. They need to take some kind of space here. Create more for themselves as flat back around the corner. อุ้ย We'll be able to เฮีย find แล้ว Global แปลกๆแล้ว back แปลกๆแล้ว Two. Governor and Surf both going to be taken down. Boys, อืม however, เจ็ด able บอย to ยังได้ fall อยู่ into his own. Blaze and คนเดียว Benkai both now dropped. It's all on lightning fast. Able to อ่า find one. He just doesn't know which เฮีย side ศักดิ์สิทธิ์จริงว่ะ is gonna be swinging out from คาถา this. กูแม่งมาจริงว่ะเฮ้ย Will come in. ไลนิ่งที่ว่าแน่อะ Will not back down. แบบ Now, ลั่นๆมา2 เกมอะเจอคาถากูวิธีอ่อนแรงเลยอะ I mean, Fear Global เฮ้ยอย่าเอาเรื่องนี้ไปแชร์นะกูกลัวดัง กูขอร้องเลย อย่าเอาเรื่องนี้ไปแชร์นะ so close. ไปแชร์ลงโซเชียลอะไรเงี้ยอย่านะกูขอเลยนะ เดี๋ยวแม่งมาขอคาถาจากกูอีกไม่เอากูไม่อยากดัง Just getting rolled. เราอยู่กันแบบพอเพียงเงี้ย Probably part of the reason why they are getting rolled is due to the unfortunate feels of the way เออ this match เดี๋ยวกูดังขึ้นมาซวยอีกรวยอีก thought they had enough to pull it งาน through, เยอะ but อีก Talon has เหนื่อย really อีก woken up, ไม่เอาแค่นี้พอละ and there's no more timeouts. clear on the Ui. pawn. Blaze King, fantastic shot, finds one. Ui. looks more, Okay. and does find it. Governor going to be taken down. Now needs to มัน get เปลี่ยนตัว himself ว่ะเฮ้ยขนาดนี้ใช้ได้แค่คนเดียวด้วยนะ harm's way, sensing the poison orb. Fake กูบอก the เลย exit. มีข้อจำกัดนะคาถาเนี้ยคือถ้าเลือกไปให้ใครแล้วเนี่ย Still watching over towards the rubble, so มันได้แค่คนเดียวนะแบบปุ๊บใช้คนที่สองอันนี้ไม่ได้นะ suspicious that บอกไว้ก่อน could still be อันนี้ช่วยไม่ได้จริง Old serve. นี่ไงล่ะ Look at just โอ้ absolutely เขาใช้พลังทีมเวิร์ก overwhelmed. แล้ววะ Get some damage across onto Polvi, but otherwise, Global still 5 members strong. It's just managing ต้อง points ยอมรับ alive. ต้องยอมรับว่าเฟิร์สช็อตเมื่อกี้เขาดีกว่าจริง Given their performances today, I'd say that you might as well try to play for it. Oh, Blaze King lucky to get away with his life there. Yeah, Blaze King was the one leftover member, the one that gave them the big advantage, and is quite low. So Ban would love to try to take him out if possible. Should know that he's taken a bunch of damage, but โอ้ not ชิ gonna be มาใกล้ necessarily easy. He's got some help here at Mound from Benkai. Sights back, checking over here at the box. He's โอ้ willing โห to give his life to try to get some of these guns out of their hands. He knows that the cash isn't too great, so dealing some additional economic damage would be nice for the side of Talon, but not getting themselves up to match point yet. Global, they managed to hang on, get themselves a 6th round win, but it was a damn long while to make that happen. Across both halves, 8 พี่ขอ rounds ร้องอย่า consecutively. เอาเรื่องนี้ไปแชร์พี่ขอเลยแค่นี้เลย For Talon. เรื่องเดียว Yeah, I think G kind of let this one get away from them, but Talon could do it. You could do it as well. I mean, you're still on the attacker side, especially if guys that haven't necessarily had the biggest days like Blaze King are able to come in and try to like get the team back on track. Maybe he can try to help his team out in terms of the mental game. But here is Governor now over in Rubble, trying to take control of this, and it looks like G are going to play this round a little bit more slowly, a bit of a spread. Just trying to clear out some of these outer areas of the map. There. Okay. That works. Yep, just fishing through the poison orb lightning fast. แปลก Fine surf. ๆซาแล้วป่ะ Solid start here. Is orb just going to be taken by Benkai, 2 away from having the lockdown online, but ฟุกแล้ว Global still not committing to anything. Waiting to see if there's going to be any more aggressive push-outs coming through. GE definitely mixing up the tempo here a little bit. They went for a lot of fast plays, some rushes to run on in, and not really going to do that here. Trying to group up out towards B.
and look to move in as a 5-man unit. Winner hears this. Angels come through. Whole beat. Bouncing across over towards Baby Door. Haunt cleared. C's going to be sent in. He's going to be decayed down. Crew's able to find ดึง one. มูฟเมนต์ได้ Governor takes out Russ. 3 members standing now for Global Esports. นี่ไงล่ะไลนิ่งเป็นไง Just the two. Spike. บอกแล้ว In the hands here of Blaze King would give him a pit, but they're running out of time. He needs to be able to come in for this one. Pit now available. Sends that first. Plant now going to be coming in, but Jit Boys finds one. Push up in, and Governor will be able to take him down with the classic. เป็นไงไลนิ่งที่ว่าแน่ Get themselves now นิ่งไปเลยมึง เป็นไง So rough. Gee, they were so close to starting something until they สวย had สวย an สวยช็อตนี้สวยมากครับ but just sending a bunch of utility through the smoke, the showstopper especially, and eventually, you know, you're trying to plan on B. If you ever get behind on manpower, พอดอีกครั้งหนึ่งครับ it's going to be pretty rough. They actually do have another timeout. That's my bad. I thought they had run out. ถือว่า alert ทั้งคู่นะ ทั้งโค้ชทั้งสองก็ alert ทั้งคู่ครับสำหรับเหตุการณ์ในราวสุดท้ายนี่ครับราวแมตช์พอยต์ของทางทารอนนะโกโบก็แน่นอนว่าต้องคุยให้เยอะที่สุดแล้วโดนบีบไงครับทำไงได้อะก็คือตอนที่การเราไม่ เขาไม่ aggressive ไงมันทำให้มันเลยทำให้แบบว่าเป็นภาพนี้พอฝั่งทารอนเริ่มมีความมั่นใจปุ๊บมีความ aggressive ในการเล่นปุ๊บโดนบีบพื้นที่เล่นหมดเลยครับคือไม่ใช่ว่ามันบุกบีไม่เข้าครับบุกได้แหละปัญหาคือโดนรีเทคง่ายครับมันถูกบีบพื้นที่ไปเล่นด้วยเวลาที่เสียไปอ่ะเลยถูกบีบพื้นที่ให้เล่นประมาณนั้นด้วยครับมันเหมือนกับว่าถ้าเลือกเล่นเองเงี้ยมันมีโอกาสที่ผู้เล่นมันจะเสียน้อยเกินมันมีโอกาสที่จะเสียผู้เล่นเยอะเกินไปทำให้แบบมีโอกาสเข้าไม่ได้เลยไปเล่น C ก็มีโอกาสที่จะเสียผู้เล่นมากเกินไปจนเข้าไม่ได้เลยหรืออะไรเงี้ยแต่ B เนี่ยเข้าไปได้ชัวร์ปัญหาคือโดนดีเทคง่ายประมาณนี้นี่ครับแล้วพอจะงัดสู้ก็ไม่ได้สู้ง่ายอีกนี่ครับ Two more now to deal with for the spike. He's got to use a lockdown just to try to clear the way. Yeah. And they're just going to push forward. บังคับเล่นแล้วครับ 2-1 He might be relying on this swing in. He's only going to be able to จ find ริงๆครับ one. สุดยอดครับทารอน Cruz will get it done in the end. 13 to อย่าแชร์เรื่องนี้เหยียบไว้มิดรู้กันแค่นี้ swapping sides and they only concede a รู้กันแค่นี้59คนว่าผมมีคาถานี้อยู่โอเคป่ะว่าผมมีคาถานี้อยู่รู้กันแค่นี้พอแล้วนะครับรู้กันแค่นี้เลยนะอย่าไปแชร์เด็ดขาดอย่าไปแชร์เด็ดขาดขอร้องเลยผมขอร้องเลยนะครับผมไม่อยากไปมีชื่อเสียงในด้านนี้นะครับบ้าบอของพวกBut overall, looking significantly better today than what we have been seeing. There was a lot more cohesion. And I think just overall, crisper aim. I mean, a hell of a performance from the team. So very close to being able to have that as a 2-0, but just couldn't quite close it out. That overtime. คนมั่วซั่วอะไรเหี้ย Very critical mistakes. Oh, yeah. แต่ว่าทารอนก็กลับมาอยู่ในฟอร์มของตัวเองนะเอาจริงก่อนอันนี้ก็เป๋ไปเยอะใช้คำว่าเป๋ไปเยอะ Stopped them from being able to get over the line there on Breeze. But still, you know, lightning fast. Another fantastic day from him. Team overall. But we'll go ahead and pass this back over to the analyst desk to close out the day. Ayo, Talon take this match point. They take their next championship point, bringing them up to 2 and 1 step closer to playoffs. Yeah, not quite as the fashion show they would have hoped for coming into the day, but at the end of it, you know, they go through a grueling breeze, and then they're able to regain their confidence, and they just start firing. I mean, the aim is crisper here on Lotus across the board, but also the reads as well, just being always one step ahead of Global. Yeah, in terms of stock, a player stock, it just feels like Ban shot up
so much. We saw, again, on that Breeze map, how much map control he was able to create on his Yoru coming in to Lotus here. He still had that same impact, which was really, really big. He was just, I think, everywhere pushing out with the Guardian, getting the multi-kills. He had a stellar pistol round in the second half. It just really fell, it just kind of fell into place here for Ban, and he just was all over the place in a good way. Do you guys believe in the girlfriend buff? Ban's girlfriend is here visiting. Yeah. She's here in the audience. I mean, some players seem to get a buff. Some players maybe not so much. It seems to differ from person to person, but I'm glad it's working out for Ban because I agree, right? He might not have had the flashiest Breeze, but he was kind of always ready to pick up some of those kills whenever Government was putting pressure on the other side of the map. And then here, like, he's the one that's carrying through it. Maybe it's the Viper power as well here for Talon. I mean, both the players, Chip Boys and Ban, putting up huge numbers on the Viper. But overall, it seemed like they kind of needed that nudge in Breeze to really get back in the zone. Oh, absolutely. But Global did start off looking incredibly strong on that icebox, and to have this completely flip around the other way, it's just very curious how both of these coaches handled their map ban picks, and we can see why it's so important in determining what the outcome could be. Yeah, and you saw how big the loss of proactiveness was from Global. Like in Icebox, they were just everywhere around the map, pushing, prodding, poking. On Lotus, there were some rounds where I think you were mentioning it. Oh, what? You know, they already got the one-man pick-off, and then they were still passively trying to get control around the map. That was so awkward because they needed to press that advantage. They needed to get more active map control, get a lot more idea of where Talon was playing, and start pressing in. But that never really came into full swing on that Lotus map. Yeah, it just still seems like perhaps Global Esports, some of the players are kind of going into that mindset, but at different times, right? In the past, we've seen Povey trying to dash in and create space, but the support's not quite there. Russ trying to get the picks, the frags, but there's not the trades, things like that. And then, I mean, today on this Lotus, I mean, Blaze King had a couple of good moments of lightning fast. Continuing to try to be proactive, right? He's trying to get the pickoffs through the smokes. He's trying to make sure he's pressuring things like that. กูขึ้นมาแล้วเดี๋ยวกูก็ขึ้นไปอีก Not โถ่เอ้ย quite all together to really push in just like they did on Icebox. And again, it still eludes us. Is it a confidence issue? Is it a comms issue? Who knows? But while we saw glimmers of it today, not quite in the full form for the entire team of 5. แต่โป๊ะแตบลืมกดเพลย์ทำให้จอค้าง ขอกินข้าวแป๊บนึงครับหิวเฮียแสดงว่าเวลาเวฟ2 นาทียังไม่พออีกเหรอวะว่ะยังไม่ได้แจกแต้มมาเลยใช่ปะเจอับดุลถามอะไรตอบเจเดี๋ยวต้องเวฟอีกรอบนึงข้าวไม่สุกไอ้เหี้ยโป๊กเลยสัตว์กสิกรติ้ง 3,000ไม่ได้อยู่จอแต่ได้บิดรัว200 IQ จริงๆพี่ชายอันนี้คือคอนเทนต์มึงก็รู้อันนี้คอนเทนต์ยังไม่ได้กดเลยเหรอแจกแต้มไม่ตาย 3-0 ไม่ต้องเรียกว่าพี่กิฟต์โอเคปะคนละไม้คนละมือค่อยๆจิ้วใจเย็นค่อยๆฝากยูโน่ฮ่าพี่กิฟไม่อยู่แต่คนดู 1.4K
กสิกรติ้ง 3,000 อาจจะเป็นการโฆษณาของเกม Ready or Not โดนตำรวจขึ้นห้องคิดในแง่ดีสิ กสิกรติ้ง 3,000 ตอนนี้ใครไม่เห็นพี่กิฟต้องซับนะครับ คนซับตอนนี้เห็นพี่กิฟนั่งอยู่นะ พี่คิมหายไปไหนอะเมลอนอีเมลอนเมลอนเลยบ๊ายบาย ไม่ต้องฟัง น็อตติดนี่เล่นโดต้าไงก็มีคนดูนะ sorry wait แชร์เลยดิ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 ไอแชร์เลยดิ Your middle tower is under attack. Dire structures are fortified. ข้าวขาหมูเซเว่นก็ไม่ได้แย่นะเนี่ยเซเว่นนี่มันก็เข้าใจทำนะ คือก็หาวิธีทำสูตรอะไรจริงจังจนแบบว่ามันขายของมันได้เนาะกลายเป็นว่าแบบโดยส่วนตัวคิดว่าบางทีแม่งคิดอะไรไม่ออกก็แดกข้าวเซเว่นนี่แม่งก็คือแม่งเป็นช้อยที่ไม่ได้แย่เลยนะ อันนี้ว่าเซนตี้อันใด is what it on me ที่อะไรตัดวัวซ้ำแม่งรวยแปลกๆว่า Vessel coming guys it's what it reset Cut coy Vessel I got vessel come here anytime second โอ้โหแล้วมึงไม่กลับอะไรสัตว์คือชุดรีบ Radiant structures are fortified. so much space ไปคิว yes I have vessel now Your middle tower is under attack. แม่งเกือบแตกโอ้โหเย็ดแม่ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยช่วยพี่ด้วย Go there's load Go in peace tanking for you guys I'm coming. Is under attack. That's it ต่อคลิปไปครับผมเอาดิเรียบร้อยเย็ดแม่โอ้มีพ่อมึงอะไอ้ให้ใจโลแม่งจนเป็นที่ Go
ทำมิงก่อนไอฮัตก้าไม่ค่อยรวยมากเลยเพิ่งจะเวล10เลยตามหลังกูพี่จะแตกด้วยนะครับนะเจ็ดแม่มันเมินไอ้นี่กูฟักจัดไปไม่ทันแน่เลย Your top tower is under attack. I know it. The enemy's bottom tower has fallen. Strange. เหี้ยร้อน Your top tower is under attack. Your top tower has fallen. นั่นแหละโรเบกตัว อุ้ยเกมเดียวดิ No need bro, you will die. Don't. เกมแม่งดูเดือดๆนะไม่ใช่เกมนะคนเนี่ยไหนเฮีย กูกำลังคิดอยู่ว่ากูจะซื้อซีโนเอ็กดีไหมทำซีโนเอ็กมีดาเมจมากกว่าเอโซอีก What the fuck? ชาติ ตีเป็นปีเฮ้ยตีปีตีเป็น bro ไอ้ไทนี่กูทำไอโคเซเบอร์ก่อนวิงด้วยไอ้สัตว์ที่เด็ดว่า จริง guys hit man hit why you Your bottom tower is under attack. you can TP you can TP ร้อนเลยเฮีย นี่ไม่เป็นสติ๊กอะ My purpose is clear. ต้องรีบปาล์มอะไม่ต้องเล่นก่อนอะ I'm under attack. โอ้ยเฮียนี่มึงมาทำอะไรตรงนี้วะเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวจะเชื่อเย็นแม่ไอ้มันมาเห็นกูได้ยังไงวะดูฟักจัด cannot contest anymore ไม่มีมึงดูดิมันเดินมาเจอกูเฉยเลยอะแบบงงๆอะแม่แทนที่โรชานด้วย แล้วพี่ดีของจริงจัดเลยนะ ดูไม่ได้ เปิดแมปให้ดูเลยเหรอเขาเปิดแมปให้ดูเลยว่าเขาใช้เฟกวะแต่มันเห็นหมดเลยนี่ว่า ไอ้พวกเล่นฮาร์ดการ์ดเนี่ยกูบอกมันมึงถอดสมองได้เลยนะเว้ยกลัวแบบมึงไม่ต้องเก่งแค่กดมากูโคตรแพ้ทางฮาร์ดการ์ดเลยแล้วกูมักจะเจอกับฮีโร่ที่กูใช้ไม่ได้ทุกเกมอะแบบกูอยากให้มันกดตอนกูเล่นกับพวกไวเปอร์อะ Has fallen to the radiant. กูฆ่ามันไปกินเลยดีกว่าวะแล้วไม่ได้ไม่ฆ่าแล้วก็วนกลับมาทำเดโซแล้วก็เป็นไว้ต้องทำแบ็คกิ้งละมันแบ็คมันได้อีกทีกับแอสเซลเลยที่นั่น
นี่ไงนี่ถ้ามันทำดิ้งก่อนก็อีกแบบทีนี้แม่งกากละ ไปเราเล่นของเราเดียวเมื่อวันนี้ดูแข่งถือว่าสนุกนะภาพรวมถือว่าสนุกเลยนะที่เราได้ดูวันนี้นะสนุกแบบสนุกเลยอ่ะกินข้าวเสร็จแล้วกินข้าวเสร็จแล้วเฮ้ยยังไม่ได้ทำเป้าเลยปิดไปก่อนเมื่อกี้ก็คือเป้าไม่มีไอ้เหี้ยอันนี้คือทำเอาปั่นอะไอ้สัสเหี้ยแต่ละคนเป่ายังปั่นรอของเทนแล้วกันไปเหี้ยไม่ถนัดว่ะไม่ถนัดว่ะอืม
กี้เหมือนกูก๊อปมันไม่ติดเลยเหรอหรือว่ากูก๊อปติดแล้ว ลองดูลองดู ไม่มีใครอยู่เลยไม่มีใครอยู่ก็โซโล่แค่นั้นเองยากอะไรถูกป่ะ รวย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 เหลืออะไรวะเนี่ยสโมกโอเคเหลือตำแหน่งกูพอดี เ
วัสดีทุกคนด้วยนะครับ enjoy นะฮะ I know your tricks, ดูให้หน Windmill. กดูให้หน You're ก not faster than me. จะไม่ยากอะไรท้าทายอำนาจว่ะเดี๋ยวทางเมย์ร้อยเพื่อนเล่นเลยก็ได้ Enemy spotted A. Toxins going up. Adios. Reloading. There. One enemy remaining. Toxin screen down. โอ้ยไม่ได้เล่นเลยกูเชอรี่ป่ะ Some women are born to นั่น die แหละปล่อยให้เพื่อนเล่นไป like rats in a lab. A wall Here. Here. There. one two amen one amen Reloading. Enemy spotted A. Toxins going up. Toxin screen down. Spike planted. Toxins going up. One city. Last โว้ย player เอ้ย standing. แล้วไปโดนกันหมดเลย แล้วมึงดูบีภาษาเฮียอะไรวะ ปล่อยให้บีมันเข้าได้แบบนั้นโดยที่ไม่รู้อ่ะ โอ้ยจัดทีม ทีมไม่จริง ไอ้เหี้ยปล่อยให้บีเข้าโดยที่ไม่รู้ขนาดนั้นได้ยังไงวะ We get a pick. We move in. Got it? ตีสามเหมือนเดิมไหมวันนี้อะไม่ตีสองก็ตีสามอะวันนี้ก็เพลียๆอยู่เหมือนกันนะแต่คิดว่าน่าจะตีสามนะกูเซ็งเลยว่ะกูเซ็งเลยว่ะไอ้เหี้ยฉัดเมื่อกี้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรหนังสือด้วยงวดชัดเอคามิ Toxins going up. Spike planted. One mid. Nice. Mid down. I can flank. Last player standing. Cage triggered.
NT I'll choke their sight. Full step A. Joke's over! You're dead! Toxins going up. What the fuck? Whatever. Why you pick with me วะมึงมายุ่งอะไรกับทางกูเนี่ยก็ดูของมึงไปสิวะเพื่อน Last player standing. มึงจะดูไหมถ้ามึงไม่ดูกูจะได้ไปดูทางอื่นนะไปดูให้มึงไง Eagle eyed กูงงพี่เขาจริงๆเลยอยู่ดีก็วิ่งมาหากูเฉย Cage triggered Yo, Viper, you really safe breathing that in? I low-key have asthma. Not Bible. What is it? Dizzy's up! Careful here. Toxins going up. Toxin screen down. Hey. I know exactly where you are. Toxins going up. Last player standing. Spike planted. ยันนี่มันแทบจะพิมพ์บอกว่ามันจะเล่น A แล้วนะ ก็ยังเสือกไปดัน B ตายด้วยนะไอ้เหี้ยโคตรแปลกนะไอ้เหี้ยโดนตี A แตกไอ้สัตว์สุดท้ายวิ่งไป B หมดแปลกปะทีมเป็นไง ดีไหมเอเซต Right there. One A, one A man. Poison orb emitting. Phoenix down. Poison's off. Poison orb emitting. Poison's off. Careful, Tanner. Cypher killed. 30 seconds left. Spike planted. Viper go. One enemy remaining. 3 down.
เป็นไงwe can up operator we can tách vào đó. They will die. Gun here. Anyone have funds to spare? Thank you. ตรงนี้แหละมันไม่กล้าเดิน Em B. Toxins going up. Welcome to my world. Spike planted. Screen down. มันเม็ด One enemy remaining. Lắp mid. เฮียพันไอ้ Enemy ดิฟิว spotted mid. Last player standing. Clutch. โอเค NT bro let's go Sorry, only brought enough for me. Đây nè, I need heal. I'm anti. Amen. แม่งไม่ได้ฟังเฮียอะไรกูเลย Joke's over. You're dead. Poison ore emitting. Toxins going up. Toxin screen down. I know exactly where you are. แม่งเล่นไม่ฟังเฮีย Right there. ไม่ด่าไม่ได้นะเฮียหลอนจัดไอ้สัสเล่นเรือลิสโคตรโง่ Right there. เฮียแทนที่จะมาช่วยกันไอ้สัตว์ไม่งั้นกูกันติแล้วแม่งกูเห็นไม่ช่วยกูเลยไม่อันติไหม One enemy remaining. Look them in the eyes when you kill them. Nó ปล่อยให้มันรีเทคจริงเหรอวะสู้ได้เนอะไอ้เหี้ยเนี่ยกูก็ยิงได้ไอ้เหี้ย Let's fly. จัดไอ้เหี้ยมาเจอเสือพี่เหรอ Spike planted. Delete it. Give me a. Gun here. เอแฟนติกเอ Up and away. Still in sight. Get him, wingman. Right there. My wingman's down. Sana. One enemy remaining. I got you. Don't rush me. เกือบไม่ทันมึงเนี่ย Thank you. Make them big. Need a drop. Thanks. Can someone buy me, please? Reloading.
Kill them. ลองแชทติดเลยก็ได้นะ Get out of my way. Don't Maybe. get in my way. Toxins going up. One enemy remaining. Toxin screen down. Here, Viper. เชี่ยหายอีกจะเดินมา I hate to say it, but probably best to play as a team. So, what's the plan? I need this. My thanks. Need some help. Right there. Still in sight. Cutting their vision. Multiple enemies A. Need some help. Poison orb emitting. Step from hole. Toxins going up. Got him. Toxin screen down. Got him. Thrash is ready. One enemy remaining. Spike down mid. Last round before the switch. Don't be cheap. Can someone buy me? I'll be please? first. Can someone buy me, please? sorry Appreciate it. Need some help. Watch this. 'Tripwire destroyed. Joke's over! You're dead! Got one. Thrash got แม่งเข้าบีมันยังไม่บอกกูสักคำเลยเฮียกูจะรู้ไหมเนี่ยไอ้เฮียแทนที่จะได้วิ่งไวๆไอ้เฮีย My camera is destroyed. Toxin screen down. Welcome to my world. What a way to die. Spike planted. Last player standing. Switching sides. We do what we do. Get back to chilling. Reloading. คาดหวังไม่ยากให้มันเล่นเป็นทีมเนี่ยถ้ามันไม่ได้เป็นทีม Guys, come on. The spike. เล่นๆไป Here. Embarrass them. Someone is mid. Toxins going up. 3B. Got the spike, Wings.
What else? Toxin screen down. Right there. Spike's digging. Thanks, little man. Multiple enemies mid. No hard feelings. One enemy remaining. One more. Toxins Inside. going up. Toxin screen What down. up? Nice. Holy him. We got this. Right there. Toxins going up. Up we go. Mosh pit. Wingman's gonna plant spike. What else? Toxin screen down. Thanks, Wing. Yeah, it's like that. Sit down. One enemy remaining. Toxins going up. Toxin screen down. Back where you belong. In the dirt. ใช่ If any of you die, I lose a bet with brimstone, so don't embarrass me like that, please. Can someone buy me, please? Appreciate it. Rash is ready. ทำไมอ่ะอ๋อมึงเอาไปเคมอ่ะนะ Toxins going up. Up the way. Right there. Blow him up, Mosh. Right there. One back side so what Wingman's right there. Toxin screen down. One mid. One city. Phonic mid. One enemy remaining. Toxins going up. City on mid. Toxin screen down. Someone's in defender spawn. Ding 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 ding. ดิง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 โดนมันไอ้เหี้ย If you lose focus, you die. Breathe when it's over. Y'all need a gun? I'll spot you. Rash is ready. Where to set up shop? Reloading. Right there. Toxins going up. Half a B. Enemy Over. You're dead. What else Got the spike, Wings. Toxin screen down. Reloading. Blocking sight. Spike planted. Thanks. Going again. Rash is ready. Last player standing. one flagโอ้ยหนาวอ่ะ If they try something, I'll see it. Spike's here. Right there. I need this.
ก็ซื้อเองได้นี่ไม่ซื้อ บันมี Right there. Right there. Right there. กูงงว่ามันจะรออะไรกันวะ Right there. มันก็รู้ว่ามันมาดิทำไมมันไม่เล่นนะ Right there. I'm watching here. สวย Wingman's gonna plant spike. Careful here. Saw you, Mosh. There's my buddy. Dizzy's up top. One enemy remaining. I can. Go get him, buddy. My wingman's down. No one competitive. Look your enemy in the eye. It helps with. Anyone have funds to spare? Thank you. Right there. Right there. Toxins going up. Cutting their vision. Tag. Right there. Dizzy's up. Dizzy has target. Reload. Toxin screen down. What now? For the east side. Going B. Toxins going up. Toxin screen down. I know exactly. Spike down. Attacker spawn. Cutting their vision. No need to. I have the spike. Toxins going up. Copy kill. Toxin screen down. Not recharged yet. 30 seconds left. Two mid. One enemy remaining. Your life won't go to waste. Okay, we know the drill. Stick to your roles and we'll crush it. Right there. Right there. Toxins going up. Wingman's planting. Enemy spotted me. Confirm. Enemy spotted me. No. Toxins Sorry, mid. My eyes are bent. 2 mid.
player โอ้แม่น standing. ด้วยไอ้สัตว์ Thrifty. Race it to the spike sites. ตอนนี้กลายเป็นกูเล่นไม่ดีเลยเพราะกูดันไปแบบเล่นช้าคิดว่ามันจะเล่นช้าไง For you, hermanita. My camera is destroyed. Gun here. Toxins going up. Up the way. Careful here. Last player standing. เฮ้ยชิบหายละ Not the spike, Wings. แกแบ็กซ้าย Cypher for mid Spike planted. Thanks, Wings. เราวันต้า One enemy remaining. Yeah you got ult What? Nice. Your first mistake Well was played, bro. assuming I couldn't. I'm the last thing they'll see before they die. Lucky them. Y'all need a gun? I'll spot you. Right there. Get out of my way. Enemy spotted. low low Still inside. Poison's gone. It's all you, little homie. Inside. Who's there? Toxin screen down. วอดาวอดา two yellow Joke's over! Nice You're stick. dead! Thanks, little man. Don't get in my way. Right there. Dizzy's up. โอ้มันวิ่งโง่ๆยัดกูเลยไอ้สัตว์ One enemy remaining. Guate. มาซ้าย yellow Last player standing. Match point. Keep doing what we're doing, and we got it. Anyone have funds to spare? อ๋อมันอันติไงมันเลยวิ่งยัด Thank you. We win. We survive. Welcome to my world. Reloading. Right there. go mid guys Careful here. Reloading. Up you go. cypher pick Right Poison there. orb emitting. go B last Enemy mid.
Poison's off. Right there. Not recharged yet. Not recharged yet. Poison orb emitting. ตู้เยอะตู้เยอะตู้เยอะ Spike carrier killed. Poison's off. Spike down B. I have the spike. Spike planted. Last player standing. Remember, nobody's a hero when they're crying for air. Viper careful Spike down mid. ทามมิ่งตั้งนานไอสัตว์เอ้ย Last player standing. You're not. They will go. Out of charges. Three souls. I have the spike.เป้านี้น่าสนใจอยู่นะว่าแบบคนเนี้ยรู้สึกมันไม่ใหญ่ไปของกูมันใหญ่ไปหน่อย 30 seconds left. โอ้ยมือเย็นมากเลยว่ะ Planted. One enemy remaining. 4 dead. เฮียเลน่าเอาให้ไอ้สัตว์ Is the breathing? Excellent. Then we're done.โอเคถือว่าคือด้วยความที่เราเล่นเป็นคอนโทรลเลอร์ใช่ไหมแต่ว่าความเป็นทีมอ่ะมันไม่สื่อสารอ่ะมันก็เลยก็เลยเล่นแบบด้วยความแบบไม่รู้เฮียอะไรอ่ะแล้วก็ไม่ได้โฟกัสเป้าไม่ได้โฟกัสเดี๋ยวลองดูอันนี้เหรอ
ทำไมอันนั้นมันดูขาวเข้มๆอย่างวะทำไมของเรามันดูแบบแล้วมันมีกำหนดวันมาให้มึงหรือยังอ่ะว่ามึงจะได้ตอนไหนอ่ะแบบเขามีกำหนดวันมาให้มึงป่ะโอ้ยแชทกูเนาะ50 กว่าคนดูเงียบคลิปคุยกับกูซะคำเนาะ20 วันทำการอันนี้เคลียร์อะไรไปบ้างนะเมนบอร์ดอ่ะ Match found. ด่านเดิมอีกไอ้สัตว์มาแก้ตัวหน่อยดิก็เปลี่ยนเป้ามาแล้วคิดว่าเมื่อกี้วอร์มแล้วกันเต็มยังมันก็ไม่ได้เต็มหรอกแต่ปัญหาคือกดมาแล้วเล่นคนเดียวเล่นโซโล่อยู่วันนี้ไม่มีใครมาเองคือคำปันเหรออ๋อ2 สโมกไว้เนี่ย
a game plan. What y'all feeling? I'm down for whatever. You play A, Viper? Yep. Okay, okay. Hey. One hole. Leave us. Poison orb emitting. One more mid. Poison's off. Spike down B. Viper B. Spike down. Hunting. Last player standing. Spike planted. What the fuck กูเคาะแทบตายมันให้หัวกูนัดหนึ่ง Their jet has nothing อ๋อ on. I got ไป it. เล่นน้ำก็ไปเล่นน้ำเถอะเฮียเมื่อกี้ไปอุดแม่งเลยไปอ๋อแต่ไม่หรอกกูว่ามันโฟกัสไปบีอะทุกNeon. 2 mid. I think Neon low. Hit him once. เราเล่น2สโมกไม่มีตัวเบรกของเบรกเฮีย Gotcha. Last player standing. มันจะลบ Spike planted. Foolish. It is. Team 8. He says their bullets tickle. Toxins going up. ไอ้พวกเม็ด They're dead. ทุบ Toxin screen down. No fuel. Not enough fuel. One enemy remaining. Toxins going up. Toxin screen down. Not recharged yet. Flawless. We're still breathing. Cool. Very cool. They had their fun. Now it's my turn.
Smoking. Toxins going up. Wall up. Picking up. Near mid. Near mid. Toxin screen down. One main. Two main. One HP ครบ one HP ครบ Last player standing. Oh my god ไม่เจอโคบสึกเจอไอ้เหี้ยนี่ก่อนอีกมันอ้อมไปวางหลังอีก This place is nice, but not nice enough to die in. Let's win and get out of here. I'll find their cipher. Toxins going up. Someone there. Sorry. My ult is ready. Where is everyone hiding? You had your fun. My turn. Last player standing. Like I never left. One enemy remaining. Have one of these. เหี้ยังแม่งหนีแล้วเนี่ยหายไปแล้ว Last player standing. ไอ้เหี้ยนี่เขาไม่น่าไปรีบยิงเลยบี Careful now. Got you. Wow, my eyes are 30 down. seconds left. Spike planted.เอาหายไปไหนวะ This is no problem. Sorry, you punk. How'd you pull that off? Get out of my way. Toxins going up. Neon mid. Yep. I know exactly where you are. One enemy remaining. Refreshing. Here. nice There you are. You know, I could just outlive them. Anyone have funds to spare? someone help me I'm anti amen
Two hole. Oh shit. 3. Last 3 hole. I hit clove 100. 1 amen 2 amen Smoking double. Toxins going up. Thirty seconds What up? left. Toxin screen down. Killed. To be 10 seconds left. Okay, go ahead. Spike planted. Just play together. One enemy remaining. Thank you. Spike diffused. Remember, wipe the prints from your guns. รู้สึกเริ่มแบบพอไปดูแข่งแล้วรู้สึกว่าแพนทอมมันไม่ได้ยากอย่างคิดนะมันแค่ต้องใช้การวางเป้าดีๆอ่ะจริงๆมันก็ต้องวางเป้าดีๆนั่นแหละพอไปดูก็จะเห็นพวกจังหวะการวางเป้าต่างๆน่าสนใจอยู่นะ Enemy. Toxins Yeah, going mid. up. I'm pissed. Spike down mid. Careful main, bro. Yeah. Toxin What up? screen down. One enemy remaining. ลงให้เพียง There you are, you shit. ไม่โดดได้ไงวะ Let's reset. Deep breaths and all that. Toxins going up. Dead. Toxin screen down. What out? Toxins going up. Toxins screen Cypher, down. 70. One man. Taken out. One inside. Careful. Sova. Last Sova player man. standing. Cage triggered. Smoking mid. They have a One enemy remaining. Slam it. pushing. Ultimate's ready. This is no Good. Clutch. เออ You copies are ไม่ได้เอา nothing. กลับเลยไม่มีใครเตือนกูก็ลืมอยู่อย่างเงี้ยแหละ
They're usually distracted once I ไม่มีใครเตือนกูก็ลืม take advantage. แต่รู้สึกเป้านี้ดูดีนะเล่นไปให้ชินน่าจะเข้ามือกว่านี้ Breathe deep. Toxins going up. Get out of my way! Toxin screen Spike down. planted. I know exactly where you are. Last player standing. Will they try the same old tricks? ที่สองว่านี่ถ้าเราเล่นตำแหน่งคือเมื่อกี้แม่งสแกนตำแหน่งเราได้ไงเฮียเว้ยแม่งมีตัวฉีกเป้า2ตัวไอสัตว์Toxins, poison orb emitting. You had your fun. Toxin screen My down. turn. Reloading. That's 3. โอ้โหไอเมีย Never left. Oh shit. You need smoke? Smoke. No peeking. Last player standing. One enemy remaining. Spike down A. Side up, bro. You can hold. Drop in a smoke. What the fuck ไม่ให้กูนัด Last เดียวเลยไอ้สัต round ว์ in the half. This is it. Get those guns. ทำไมลูกมันลอยจังวะไม่ดีเลย Poison orb emitting. Enemy spotted A. เพื่อนไม่ปล่อยกูเล่นคนเดียวไอ้เหี้ย Dropping. Stop. ปล่อยให้มันเล่นเองอะไอ้เหี้ยมันไม่มีพื้น Spike ไม่มี planted. เหี้ยเลยไอ้เหี้ย Last player standing. Switching sides. Who to smother first? Reloading. นี่มันก็ไม่มีอะไรเลยแล้วตอนแรกก็ยังเล่นกันได้อยู่เฮียปล่อยมันพอไปคือจริงๆอะแม่งแค่แท็บเอาไว้แล้วมันก็ไม่ต้องสนใจก็ได้เว้ยไอ้เฮียมันเล่นไม่หลุดหรอกไอ้สัตว์แค่มาช่วยกันยิงเว้ยไอ้เฮียงงแม่ง This is gonna be fun. Reloading. Toxins What? going up. Dropping smokes.
planting. Reloading. Spike planted. Thanks, Wings. Toxin screen down. Dizzy's reloading. One back. One enemy remaining. Last player standing. Clutch. Pero like, why can't we just มัน hug แก้ it จริง out? จังนะไอ้เหี้ย Make shit really nice. อะไรวะมันแพ้ได้ยังไงวะ Reloading. Let's crack them open. Tao biết cái mấy. Toxins going up. Glove low. Plant the spike, Wings. Cái vụ thép. Toxin screen Qua đâu, qua down. đâu. Spike sticking. Thanks, little man. Smoking double door again. Reloading. Last player standing. Find the weakest link. Come in the shed. Let's go. Sniper here. Min. See ya. Toxins going up. My Don't fight, don't fight. Spike carrier killed. Spike down B. Toxin screen down. แม่งปีนขึ้นแล้วแม่งเสือกแม่นด้วยนะเฮ้ยทำไมกูยิงไม่โดนเลยวะกูถึงไม่โดนอีกอะ No peeking. อะไรวะคือมันความรู้สึกกูคือมันโดนนะเว้ย One enemy remaining. Last spawn. Reloading. Cage triggered. Cage triggered. Planted the spike. จริงๆก็ยังไม่ต้องซีเรียสหรอกมันก็ยังไม่ได้แพ้หรอก One of my cameras is broken. Oh, wait. Okay. It's fine.
Come back. No peeking. Toxins going up. Wow. Go. Dizzy's up. Wingman's gonna plant spike. Mosh pit. What up? Screen down. One enemy remaining. Satay. Don't peek. Never got it. Someone's there. Shot my wingman. That's right, you tell him. Just let them try to catch me. DejavuShot. Thank you. Thanks. Dream big, make it happen. Poison orb emitting. Poison's off. Toxins going up. Cypher. Wow. Reloading. No. Got up. Toxin screen down. Mid half. My eyes are dumb. Poison orb emitting. Poison's off. 2. Come back. I know exactly where you are. Be faster. Toxins going up. Poison orb emitting. Toxin screen down. Poison's off. Wingman's planting. Poison orb emitting. Spike sticking. Thanks, old man. Is everyone hiding? Poison's off. One enemy remaining. เพื่อนมาเล่นมาเล่นกับใครบ้างกดโซโล่ครับ I got your backs. Just, from the front. I have extra money if anyone needs. ไม่ได้ไปเที่ยวสงกรานต์กัน Poison orb emitting. Dropping smokes. Plant the spike, Wings. Somebody's there. Poison's off. Toxins going up. โอ้วอดาว Here. Toxin screen down. Saw you, little homie. Neon skin, careful. Neon tunnel. I'll take it. One enemy Toxins remaining. going up. ว้าว Here. Toxin screen down. Crash is ready. Crash is going again. Is ready. Show me where to go. เคนไปครบเก็บ Reload extra money if anyone needs. ดิเพชรนี่ Thank you. Where are you? Poison orb emitting. Poison's off. Enemy spotted A. Toxins going up. ว้าว Yep. Toxin screen down. what the Not recharged yet. sorry I I don't know told you have flash. Kick go. Mid.
down A. Toxin screen down. I have the spike. Last player standing. Oh, this reminds me of this. Come down, come down. MT, bro. Need a drop. วันนี้ไม่ลั่นเลยปกติไม่ประมาณนี้แหละไม่ได้เล่นดันด้วยแหละคือทีมมันไม่รู้กันเว้ยมันสื่อสารกันไม่ชัดเจนมันไม่เหมือนตอนที่เราเล่นกับเพื่อนเรามันเลยไม่มีจังหวะได้เดินเข้าไปเล่นจริงๆจังๆหรอก Toxins going up. อ๋อ Blow him up, Mosh. I don't have that. Toxin screen down. Wingman's gonna plant spike. Blocking Not sight. recharged yet. Hi! I'm pissed! Smoke. The wingman's down. Back like I never left! Toxins going up. You had your fun. My turn. Toxin screen down. One enemy Get out remaining. of my way. Last player standing. 30 seconds left. My ultimate is Don't ready. spending too many brain cells figuring them out. Overthinking is เป็นไงสักทีไม่หาว่าเบบี้โชว์ไปสักช็อตหนึ่งอย่าหมิ่นอย่าหมิ่น Will reveal their secret. Get out of my way! Here, Toxins going up. here. Camera taken out. Cypher B, Cypher B. Toxin screen What down. up? Thrash is ready. Here. Someone is mid. Sorted. One more. Right here. Toxins What? going up. Nowhere to run! Last player โอ้โห standing. เยี่ยมงดู Spike กูยิงซ้าย down. ขวา B. อย่างนี้ได้กูอีก Need danger. Drop in a smoke. Hope don't smoke. 30 like that, seconds bro. left. I got the spike. No peeking. 10 seconds left. Spike planted. Here. ไปโน้มน้าวให้มันเลี้ยวไปทางซ้ายแล้วก็เลือกเล็งขวาด้วยนะ What the fuck Drop in a smoke. I find them. I kill them. Simple as that. Could I have a drop? Wiper it up. Thank you.
Thanks. No peeking. Enemy spotted. Reloading. Poison orb emitting. Cyber on ni. Poison's off. Camera taken out. Enemy mid. Enemy spotted mid. Cypher A Toxins going up. Wingman's planting. Shot my wingman. No peeking. Toxin screen down. Gotcha. Not recharged yet. 30 seconds left. Gotcha. Attack, attack. Last โอ้ player เยี่ย standing. มีแท็บอีก Spike down A. สวัสดีครับ Match point. I'm amped. Let's go. I got things to do. Tên coi coi. See you on the other side. คือ Drop in a smoke. Toxins going up. Dizzy's up. Double dot. Toxin screen down. Not recharged yet. Toxins going up. One enemy remaining. Toxin screen down. One peek. Enemy spotted A. Aw, thought to try harder. Yous don't get a reset button. So stay alive, please. I can. yeah repeat Could I have a drop? Thank you. Thank you. Cái coi can you quit? Lá lao. yeah good good Someone buy me, please. Face low, don't peek, don't peek. Poison orb emitting. Drop in a smoke. Poison's off. I shocks him. Yeah. Toxins going up. Reloading. wall out Found you. Wingman's gonna plant spike. เอกดิ Nice digging. Thanks, little man. three two mid and one flank Like I Wait, never wait, wait, wait. left. One enemy nice remaining. that's in flank Flank, flank. No peeking. Here. เป็นช่วงที่เรา Last จู in น flank, อยู่ last in flank. Up you go. Squash the last bug. Switching sides. Overtime. Just let them try and catch me. careful they last For mid. Here. Okay. I'm smoking pillar, bro. Right here.
B. mid careful mid Toxins going up. Toxin screen what out? down. B. Toxins going up. แคมิดครบ Toxin screen what down. up one mid foot step พี่ครบคำดาว Toxins going up. Here. Toxin screen down. B ครับ Enemy down. elbow B ตรงนี้ 30 seconds left. One enemy remaining. Spike down B. on side nice Switching sides. Match point. No one will remember them. let's go แล้วนี่น้องมากี่โมงอ่ะเดี๋ยวจบนี่ผมพักขอพักประมาณ15 นาทีนะขอพักเบรกหน่อย Let's go. เมื่อยเก่งไปหมดเลย careful they're pushing Multiple enemies A. Sova and Jet A one double door อุ้ยต่อฟักแม่งบูทมาได้ยังไงวะมุมตัวมันบูทได้ยังไงวะ2 mid ครบ and jet แฝงกันทั้งทีมก็อย่างเงี้ยแหละเฮียสภาพ Last player standing. Oh bro you know side not clear why you Switching sides. Overtime. Poison ore. Toxins going up. Amen. Toxin screen down. พ่อมึงตายเฮีย One enemy remaining. เสือกแม่นกับกูอีกหน้าหมา hold I'm lagging bro You want more? Sorry, ไอ้ buddy. สัต It's ว์ over. Switching sides. Match point. We know more than we did before. Isolate and exterminate. Toxins going up. Reloading. mid hand don't follow me don't follow what out Toxin screen down.
Down A. Last player standing. I'm lagging, bro. โอ้โหมันแหละเครียดตอนนี้ก็ไม่รู้เย็ดแม่มีต้องกี่ราวไม่แหละอุ้ย Bye. Switching sides. กูเลยอยากกดเสมอจริง Overtime. A. Spike planted. Last player standing. Flawless. จีสตูปิดไวเปอร์ Switching sides. Match point. I got your backs. Just, you know, from the front. โนเฮลอ่ะไอ้เฮียกูจะช่วยยังไงวะ ก็มึงก็ถอยมาดิมึงก็รู้อยู่มันลัชไอ้เหี้ย ไอ้เฮียมึงก็ช่วยยิงแค่สแกนปะวะ ช่วยสแกนเหี้ยอะไรกูก็โดนทั้งเหี้ยอะไรหลายอย่างฮิปหาย Toxins going up. Fat first bro fat Saw you, Mosh. Toxins. flat you have fat bro Spike, Wings. No fuel. Toxins going up. Toxin screen down. Last player standing. ได้อยู่แล้วไอ้เฮีย One dead. Defenders win. เก็กโก้มันเก็บแฟตมาทำเฮียอะไรวะคือมึงออกกันช้าเกินกลัววอขึ้นแล้วมึงยังไม่ออกไอ้เฮียแล้วไทามมิ่งพอศัตรูมันจะรีเทคมันก็แค่รอวอกูหมดมันก็เข้าไอ้เฮียห่วยสักแต่ว่าจะยิงกันเองไอ้เฮียโคบมันรีบแฟงจังวะโหเฮียเขาทิ้งเอเลยเห็นปะเนี่ยของเบรกไม่พอด้วยแหละไอ้เฮีย
นั่นแหละภาระมันไปอยู่ที่ดูเอลิสเกินไปอ่ะคือสรุปคือแม่งกลายเป็นว่ากูอะหวังดีเพราะว่าอยากจะให้มันเข้าวอลแล้วมันไม่โดนคอร์สไฟถูกปะกลายเป็นว่ากูขึ้นวอลไปเฮียแม่งจะเล่นหรือไม่เล่นก็ไม่รู้ แล้วพอไม่มีวอลซัพพอร์ตมันก็โดนลุมยิงตาย แถมตอนเล่นครั้งแรกอะมันไม่ยอม คือกูไม่เข้าใจเว้ยว่าเวลามันเล่นอะทำไมมันไม่เทคพื้นที่ตรงนี้ไอ้เหี้ยกูไม่เข้าใจจริงๆนะเว้ยคือมึงดูทีมเราไม่มีแฟงอะไอ้เหี้ยแฟงมันเยอะมากอะคือมึงเล่นแฟงกัน2 ตัวแล้วแฟงมันควรตัดเกมได้ถ้าเล่นแฟงกันจริงๆมันควรตัดเกมได้มากกว่านี้เว้ยไอ้เหี้ยแล้วเอา3 คนไปเหี้ยมึงดูมันเล่นเนี่ยมันเล่นเวลามันเล่นด้วยกัน เวลามันเล่นมึงเห็นว่ามันเล่นด้วยกันอ่ะไอ้เหี้ยแหกตูดดมกันเล่นแล้วไอ้เหี้ยตอนมันเล่นอ่ะคือมันไม่ต้องฆ่าเยอะเลยด้วยซ้ำอ่ะไอ้เหี้ยนีออนอ่ะดูอย่างกรณีของนีออนก็ได้คือนีออนเนี่ยไม่ได้ฆ่าเยอะเลยเว้ยแต่สิ่งที่มันทำคืออะไรมันเปิดมันจ่ายของสตาร์ทให้เพื่อนโดนมันเองไม่ได้ฆ่าเยอะแต่มันเปิดเฟิร์สคิวได้บ้างซึ่งมันก็เล่นได้ดีทำให้แบบอย่างตัวโค้ชที่เป็นตัวหลังหรือเหี้ยอะไรเงี้ยมันก็มีจังหวะในการเล่นของมันหลายช็อตเลยไอ้เหี้ยเราไม่ต้องไม่ต้องแฟงนะเขาก็เล่นตรงๆดื้อๆเนี่ยโอเคเดี๋ยวขอพักแป๊บนึงครับเดี๋ยวมาเปิดเพลงฟังไว้ก่อนส่วนสตรีมใน YouTube วันนี้เดี๋ยวปิดเลยแล้วกันเดี๋ยวปิดสตรีมใน YouTube ก่อนแล้วเดี๋ยวขอพักแป๊บนึง